Федот Федотович Захаров «Быыйа» сэһэн Киирик уолунаан Мандайдыын куолуларынан сарсыарда эрдэ турдулар, үүт кыынньарын иһэн бараннар сүгэлэрин ыланнар, алаастарын соҕуруу тыатыгар таҕыстылар. Бэс ыйыгар мас суллар кэмэ. Кыһын сиир астарын тиит үрүҥ субатын, оодулу хаһаанар кэм. Охтортообут тииттэрин кэрчиктээн, хатырыгын суллаан, үрүҥ субатын араараллар, арыый сэниэлээх эрдэхтэринэ сарсыардааҥҥы сөрүүҥҥэ тутта түһээри тохтоон олоро түспэккэ ибири-һибири үлэлииллэр. Бэс мас эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ, ол хантан кэлиэй, бэс ыраах, өрүс эҥэр үүнэр, ол иһин тиити субалыыллар. Аһыыр астара буолан тиит диэхтэрин тыллара тахсыбат, бэс дииллэр. Аһын эмиэ бэс үөрэ диэн ааттыыллар. Тиит эрэ барыта ас буолбат, көнө умнастаах, чараас сырдык хатырыктаах эдэр уолах тиит ас буолар. Оннук тиит субата сымнаҕас, дабархайа кыра буолар. Күн үөһэ тахсан салгын итийэн барда, таҥастарын устуо эбиттэр да бырдаҕа бэрт, кып-кыыгынас. Киирик түүтэ кыһыахтаммыт сайыҥҥы чараас кылгас торбос сонноох, оннук таҥаһы аны билигин нууччалыы ырбаахы диэн ааттыыллар. Эмиэ сайыҥҥы чараас торбос сыалдьатыгар иҥиннэриллибит икки буутугар кэтэр торбос сутуруолаах, атаҕар ынах этэрбэстээх. Оттон эдэр киһи мандай эргэрэн килэриэ хараарбыт үлэҕэ кэтэр сарыы ырбаахылаах. Онтон аллараа өртүнээҕи таҥаһа эмиэ аҕатын киэнин курдук. Күн уота тииттэр быыстарынан тыгаан, сырдык сыламынан сыдьаайар, итиннэ-манна тыа чыычааҕа саҥарар, кэҕэ этэн чоргуйар, мутукча дабархай сыта дыргыйар. Тиит мутугун хаалларбакка биир сиргэ чөмөхтүүллэр, умнаһын сыарҕаҕа тиэйэр гына бысталаан баран төҥүргэс үрдүгэр биллэҕи ууран чөмөхтүүллэр. Куурдаҕына оттук мас буолуо. Хатырыгы туспа мунньаллар, кыһын күөс охсуутугар наада буолар. Тыаҕа мас салаата да быраҕыллыа суохтаах. Маһы сиргэ хаалларары сатаабакка, эҥин мээнэ алдьатары хара мас ытыыр диэн айыыргыыллар. Куруҥ тыа иччитэ Куралай Бэргэн хомойуоҕа, хоргутуоҕа. Хаппыт амынньыыры чөмөхтөөн уот отуннулар. Бэлэмнэммит оодулларын ылаттааннар быһаҕынан сэрэнэн хайыта анньанньа кэтит кырыылаах үтэһэҕэ үөлэн кутаа уотун тула эргиччи туруору анньаллар, өҥ өртө уот суоһугар саһара куурдаҕына эргитэн хатырык өртүн куурдаллар. Сөп буоллаҕына ылан сиргэ тэлгэммит сиэрдийэ үрдүгэр үрүт үөһэ умса дьаптайан ууран иһэллэр. Биирдии чөмөҕү таҥыы диэн ааттыыллар. Күһүн хаар түһүөр диэри сытар, кыһын сиир хаһаас астара. Күн ортото буолуута уурайаннар дьиэлэригэр аһыы таҕыстылар. Дьиэлээх дьахтар муруҥнуур Маарыйа күнүскүн аҕаттан киирэн дьонугар дагда оҥордо, күнүскү аһылыктарыгар киирбит дьон үөлбүт мундуну дагдаҕа былаан сиэтилэр, ымдаан истилэр. Ити муруҥнуур диэн дьиҥнээх сахалыы аата. Сүүрбэччэ сыллааҕыта Кэриим аҕабыта кэлэн сахалары сүрэхтээбитэ, онно киниэхэ Маарыйа диэн нуучча аатын биэрбитэ. Ити аатын сөбүлүүр, Билигин кинини ким даҕаны урукку сахалыы аатынан ааттаабат, бары Маарыйа диэн ааттыыллар. Билигин дьон үксэ иккилии ааттаахтар. Маҥнай сүрэхтэниилэрин саҕана саҥа ааттарын сатаан ааттаабакка эрэйдэммиттэрэ. Умнан кэбиһэн суруксуттан бары ыйыталлара. Сорохтор нууччалыы ааттарын сөбүлээбэттэр. Киирик нууччалыы сурукка киирэр аата Барылаан диэн. Дьоннор саҥа аатын ыйыттахтарына ээ умнан кэбиспиппин Барылаан дуу, Харылаан дуу диэн этэ, бадаҕа диэччи. Нууччатын аата киниэхэ иҥмэтэҕэ. Арай сурукка эрэ оннук суруллан эрдэҕэ. Аан маҥнайгы сүрэхтэнии өрдөөҕүтэ Киирик уончалаах уол эрдэҕинэ буолбута. Дьон маҥнай сөбүлээбэтэхтэрэ. Сүрэхтэннэхпитинэ куппут көтүөҕэ, айыы таҥарабыт киэр хайыһыа дэһэллэрэ. Сорохтор сүрэхтэннэхпитинэ нуучча таҥаратын таҥара оҥостор үһүбүт, нуучча буолан хаалыахпыт дииллэрэ. Онтон маҥнай сүрэхтэммит киһи үс сыл устата дьаһаах төлөөбөт үһү диэн сурах тарҕаммыта. Ол да буоллар сүрэхтэниэхтэрин дьулайаллара. Үгүстэр тоҕо сүрэхтэниэхтэрин, хайдах сүрэхтэниэхтээхтэрин ис дьиҥин билбэт, өйдөөбөт этилэр. Ордук кырдьаҕастар сөбүлээбэттэрэ. Аан бастаан нэһилиэк бастыҥ баайа Баҕарык уола Тотой өссө эдэригэр куоракка киирэн сүрэхтэммит этэ. Киниттэн атын бу нэһилиэккэ сүрэхтэммит киһи суоҕа. Кэриим аҕабыта кэлбитигэр нэһилиэктэн биэс-алта киһи дьон харса суохтара сүрэхтэммиттэрэ. Хаччы аҕатын ууһуттан Чооруос диэн киһи сүрэхтэммитэ. Оҕолор сүрэхтэммит киһи хайдах эбитий диэн Чооруостаахха баран көрөн кэлэллэрэ. Чооруос дьоҥҥо Буоп диэн нуучча үрдүбэр уу кутан сүрэхтээтэ, алтан кириэс биэрдэ, Бүөтүр диэн саҥа нуучча аатын биэрдэ диэн кэпсиирэ. Онтон ыла кинини сүрэхтээх Чооруос диэн ааттаабыттара. Бүөтүр диэн аата иҥмэтэҕэ. Кэлин куорат суутуттан кытаанах ыйаах кэлэн нэһилиэк ородобуойугар улаханнык мунньах буолан бары сүрэхтэммиттэрэ. Сүрэхтэммит дьоҥҥо саҥа ааты биэртэлээбиттэрэ, уһун өрүүлээх баттахтаах оҕонньоттор баттахтарын кырыйталаабыттара, 50 харчыга алтан кэриэс атыылаабыттара, сорохторун күүстэринэн сүрэхтээбиттэрэ. Арай ойууннар, удаҕаннар уонна биир эмэ киһи аахсыбат бүдүк кырдьаҕастар сүрэхтэммэтэхтэрэ. Киириктээх аһаат чар тымтайдарын сүгэн тууларын көрө бардылар. Маарыйа дьоно барбыттарын кэннэ улахан ыаҕаһын ылан былаат баанын үөрэ отун хомуйа барда. Арҕаа чараас тыаны ааһан ортотугар кыра күөллээх алааска киирдэ. Бу Бүөр Көлүйэ диэн ааттаах Киириктээххэ өлбүгэ сирэ буолбут алаастара. Сыл аайы бу алаастарын оттооннор аҕыйах сүөһүлэрин иитэллэр, хата быйыл ардахтаах дьыл буолан үөрэ ото бэркэ үүммүт эбит, абыраннылар. Уҥуоҕура илигинэ өрүсүһэн элбэхтик үргүөххэ наада. Кыыс оҕо доҕордооҕо эбитэ буоллар, таҥара биэрбэтэҕэ. Аны кэлэн оҕолонуо дуо, 40-уттан таҕыста. Оҕото төгүрүк баара эбитэ буоллар билигин 14-тээх кыыс баар буолуо этэ. Биэһин туолан иһэн өлбүтэ. Өлүөх-өлүөх курдук олус өйдөөх, үчүгэй оҕо этэ. Өлүөн икки хонук иннинэ «Ийээ, сэрэнэн көтөх, дэлби түһэрээйэккиний» диир буоллаҕа. Маарыйа ону санаатаҕына билиҥҥэ диэри хараҕын уута тахсар. Уончата оҕоломмута. Өллөхтөрүнэ ытаан иэйэрэ куойара, абааһы сиэтэҕэ дии саныыра, абааһыны муннараары сорох оҕолоругар көтөр-сүүрэр аатын биэрэллэрэ, биһиктэригэр хаххан төбөтүн ыйыыллара көмөлөспөтөҕө. Бары кыраларыгар өлбүттэрэ. Мандай алталааҕар эмиэ улаханнык ыалдьан куттаабыта. Маарыйа онно күн сиригэр көрбүт көмүс сымыыппын көмүскээ хараһый диэн үөһээ үрдүк айыылартан аллараа билэр-билбэт иччилэриттэн барыларыттан көрдөспүтэ, ааттаспыта. Киирик ойууну ыҥыраары гыммытын оҕом куттаныа диэн буолумматаҕа. Отоһуту ыҥырбыттара, отоһут оҕо атаҕар сылаас күлү баайтарбыта, дөлүһүөн угун Ууга оргуттаран уутун иһэрдибитэ уонна хатыҥ уутун иһэрдиҥ диэбитэ. Оо, онно оҕото үтүөрбүтүгэр Маарыйа үөрдэ да этэ, оҕобут миннэнэн диэн сыл тахсыбыт борооскуну өлөрбүттэрэ. Мииннэннин. Билигин улаатан аҕатыгар көмө киһитэ буолла, хайы-үйэҕэ уона аҕыһын туолла. Кини эрэ этэҥҥэ сырыттар. Киэһэ киириктээх тымтайдарыгар мунду сүгэн кэллилэр, бөдөҥүн талан үтэһэҕэ үөллүлэр уонна аатын барытын улахан буор баҕарахха кутан буһардылар. Буспутун кэннэ сүрэҕэ ылыллыбыт таҥнары ыйааммыт тууга кутан уутун сүүртүлэр. Киэһээҥҥи аһылыктарыга арыылаах суорат, үөлүллүбүт балык, Кымыс суох, дьадаҥы, биэтэ суох ыалга хантан кэлиэй, сарсыарда эр дьон эмиэ тыаларыгар таҕыстылар. Маарыйа дьиэ таһыгар томторго хаһыллыбыт хатырык эркиннээх оҥкучах сабыытын аста, оҥкучахтан бэҕэһээ уутун сүүрдэн баран укпут балыгын таһааран, урут кутуллубут балык үрдүгэр эбии кутта, өссө суорат таһааран балыгын үрдүгэр тарҕата кутан баран сабыытын сапта. Туолара чугаһаабыт, аны биирдэ куттахха сөп буолсу. Бу астарын сыма диэн ааттыыллар. Кыһын сиир саамай бастыҥ астара. Туоллаҕына туоһунан хатырыгынан сабан баран үрдүнэн сир кырсынан сабыахтара. Балыгы аргыта хатаран аргыга хатаран буруонан ыһааран хохту диэн аһы эмиэ оҥорон хаһааналлар. Күһүн муус тоҥуута аҕыраан диэн аһы оҥорон хаһааныахтара. Маарыйа бэҕэһээ аҕалан хатырык үрдүгэр тарҕата уурбут үөрэтин отун эргитэн баран ыаҕаһын ылан аны кииһилэ хомуйа барда. Ити курдук кыһыҥҥы астарын хаһаанан күн аайы үлэлииллэр. Сотору от үлэтэ буолуо, онуоха диэри үлүмнэһэн үлэлээтэххэ табыллар. Киириктээх иккиэйэх эрэ ыанар ынахтаахтар, онон быстар дьадаҥы ыал ахсааныгар киирэллэр. Тыһы тыһаҕастарын сиэбэккэ сыл таһааран эһиил тиҥэһэтигэр тиэрдибит киһи диэн баҕалаахтар. Урут сут дьыллар уорааннарыгар оҕустараннар биир эрэ ынахтаах буолар кэмнэрэ баара. Оо, араас кыһалҕалаах дьыллар ааспыттара. Хата бу кэнники өҥ дьыллар кэлэннэр кыра ыаллар өрүттэн эрэллэр. Билигин биир көлүнэр оҕустаахтар, өссө биир аттаахтар. Ол аттара сыл аайы Лаамыга таһаҕаска сылдьар. Дэлби ыран тыыннаах эрэ эргиллэн кэлээхтиир. Куһаҕан ат кыайан эргиллибэт сирэ. Сылгы барахсан дойдумсах, утуктаабыт курдук төбөтүн хоҥкутан иһэн алааһыгар киирээт сэргэхсийэн төбөтүн көтөҕөн кистээн дырылатар буоллаҕа. Лаамы ындыытын көтөҕөргө сыл аайы дьадаҥы ыалларга ат аҥара түһэр. Арыычча сэниэ ыалларга биирдии, оттон баайдарга хастыы эмэ ат түһээнэ түһэр. Кириктээх аттарын аҥарын ата суох ыал эттэһэн ылан толуналлар. Аттара тыыннаах эргиллэн кэллэҕинэ улахан үөрүү буолар. Аҕалан сэргэҕэ баайан бараннар малааһынныыллар. Аан дойду иччитигэр, суол иччитигэр Дьөһөгөй Айыыга махтанан уокка ас биэрэллэр. Киирик бэйэтэ күөс охсор идэлээх. Өбүгэ саҕаттан удьуор күөсчүт. Тууну, сыарҕаны, чэпчэки туос тыыны, ыҥыыры, кытыйаны, чороону идэлээх дьон оҥороллор. Идэтийбит тимир, көмүс, алтан уустара бааллар. Хачча аҕатын ууһугар Атамай уус диэн тимир ууһа баар. Киириктээх аймахтара. Тэйиччи да олордоллор, хардарыта сылдьыһаллар. Хасса да тураат Мандай кинилэргэ баран сүгэлэрин бурууска сытыылаата. Атамайдаах уоллара Нуһалы уол суох эбит, ол иһин бүтээт аһаан баран дьиэтигэр төнүннэ. Мааныга кэтэр этэрбэһин харыстаан устан ылан санныгар ууран баран сүгэ, сүгэлэринэн баттатан сүгэн иһэр, атах сыгынньаҕын хаамарга да чэпчэки. Аҕыйах сыллаахха диэри сайыны быһа атах сыгынньаҕын сылдьыбыт киһи буоллаҕа дии. Бэҕэһээ босхо былытынан ардаабыта бүгүн күн чаҕылыччы тыган олус үчүгэй күн буолбут. Күөх халлааҥҥа аллараа өртүлэрэ күлүгүрэ харааран тэнийэ тэҥнэспит, үөһээ өртүлэрэ маҥхайа сырдаан боллорутта үллүбүт кубалаҥ, маҥан лоскуй тоҥ былыттар онно-манна тамнааттаан, тамнааттана ыһыллыбыт курдуктар. Салгын ичигэс, чэбдик, сиэдэрэй бэйэлээх сир симэҕэ, күөх унаар сыһыыны эгэлгэ өҥүнэн киэргэппит араҥас өҥнөөх Алтан от быыһыгар бастыҥтан бастыҥ таҥара киһитэ үүнэн дьэрэлийбит. Ыраахтан маҥхайа тунааран көстөр сайыҥҥы үрүҥ ньургуһун онон-манан үөмэхтэһэн үүммүт, кырдьаҕас хатыҥнар эмиэ киэргэнэн силигилии тыллыбыт сэбирдэхтээх лабааларын намылыппыттар. Көҕөрөн уоҕайбыт кэрискэ тыа саҕатыгар кэҕэ этэн чоргуйар, күөх хонуу үрдүнэн күөрэгэй ыллаан дьырылатар. Кыһыл түөстээх талах чыычааҕа иирэ талахха олорон хас саҥардаҕын аайы моонньун уһатан ыла-ыла дьири-дьири Дьоо-дьоо дьии-дьии диэмэхтиир. Мандай уруккута эбитэ буоллар ити чыычааҕы маһынан дуу, буорунан дуу быраҕан баран ааһыа этэ. Оттон билигин оннук оҕо мэник санаата ааспыт эбит. Хата ити чыычааҕы аһыныах, таптыах санаата кэлэр. Сир ийэ киэргэммитэ, тупсубута, көрөр харахтааҕы, тэбэр сүрэхтээҕи барытын кэрэхсэтиэх, сэргэхситиэх курдук. Баран истэххэ бииртэн биир бэрт кэлэн иһэр. Арай ити Моойторук онно кыһаммат быһыылаах, иннигэр-кэннигэр түһэр, сүүрэн ньаларыйан иһэн тохтоон талах төрдүн сытырҕалыыр, хаалан баран эккирэтэн тылын салыбыратан кэлэр. Ньалбыгыр кулгааҕын илгистэн, тэбэнэн баран иннин диэки сүүрэн дыдыйар. Үрүйэ бүтүүтэ алаас өҥөлдьүйэн көстүбүтүгэр иннигэр тэйиччи икки дьахтара дьахтар иһэрэ көстөн ааста. Маанылар быһыылаах, уһун ырбаахылаахтар, Мандай суол кытыытыгар тахсан көлүччэ уутугар атаҕын сайҕаан баран олоро биэрэн этэрбэһин кэтэ оҕуста. Тумул эргиирэ утары көрсө түспүтэ, быыйа кыыс эбит. Дьүөгэтинээн Саттайа кыыстыын иһэллэр, Мандай сирэйэ итийбитин биллэ, сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээтэ, кыргыттар бу тиийэн кэллилэр, иккиэн тобуктарыгар диэри түспүт нууччалыы уһун ырбаахылаахтар, үрүҥ былааттаахтар. Мандай долгуйан симиттэн кэлбитин тас симиттэн кэлбитин таспар биллэриэм диэн туора хайыһан ылла. Ити ыккардыгар Моойторук кэннигэр сылдьан кыргыттары саҥа көрөн, үрэн баргыйа-баргыйа аттыларыгар сүүрэн кэллэ. Кыргыттар куттаммыт курдук тохтуу түстүлэр. Мандай ытын буойда. «Хайа бу хантан иһэҕин?» Быыйа хап-хара хараҕынан тэрбэччи көрөр. Атамайдаахтан Атамайдаахтан быыйа күлэн ыраас үрүҥ тиистэрэ кэчигириир. Мандай туох диэн билбэт, кини быйыл быыйаны көрө илик. Арай былырыыҥҥыттан ыла кинини көрдөҕүнэ долгуйар, симиттэр буолбутун билэр. Билигин эмиэ оннук буолла. Кыргыттар иккиэн даҕаны имнэрин хаана кэйэн олус тупсубуттар. Чараас сиидэ сырбаахын өҥүө биллэр буолбут тэрэгэр түөстэрин көрөн аһарда. Мандай биһиги диэки көстүбэт буолла, хана үтэ быйа төбөтүн кыҥначчы туттар. Сүппэтим, дьиэбэр баарбын. Дьиэҕэр бааргыан, Саттай эмиэ быыйаны үтүктүбүт кудуй дьиибэлээхтик хат ыйытар күлэн хараҕа чаҕылыйар. Күөрэ, күөрэлээйигэ киэһэ оҕолор мунньустан оонньуубут, эн биирдэ даҕаны кэлбэккин, дьиэҕэр бааргын, быыйа тоҕо эрэ умса көрөн, саарай тэрбэһэн тумсунан сири тарыйар. Уолаттартан кимнээх кэлэллэрий Мандай өй булан ыйытар. Хооһой, Нуһалы, Кэттэй Романа, Хоос Баһылай уонна Куонааскы уол эн эрэ суоххун, өйүүн киэһэ эмиэ мустабыт, эн кэлээр, сөп дуо? Быйа хоруй күүтэн утары көрөр. Ким билэр, баҕар кэлиэм, үлэлиибит, Мантай хараҕын куоттаран туора хайыһар. Бииргэ үлэ-үлэ, кэлээр хайаан даҕаны. Оннооҕор Кэттэй Романа кэлэрдии биир да оонньууну көтүппэт, эйигиннээр ыраах олорор. Кырдьык кэлээр, кэлбэтэххинэ кэлэн сиэтэн илдьиэхпит. Оннук буолбат дуо, Быйаа? Оннук-оннук, Быйа дьиэтин диэки хааман иһэн саҥарар. Кыргыттар дьиэлэрин диэки баран иһэннэр эргиллэн көрөллөр. Мандай Хоос Баһылай кэлэн оонньуурун истэн баран хайдах эрэ сүөм түстэ. Сүүрбэтиттэн быдан тахсыбыт киһи. Мааны, быыпсай кинээс уола. Билиҥҥэ диэри ойох ыла илик, оонньууну бука кини тэрийэн эрдэҕэ, сытыы киһи. Үс сыллааҕыта биир ыалга ынахсыт тардыытыгар Мандай битииһит уол буолбута. Онно битииһит кыргыттарга быыйа эмиэ баара. Тоҥолоҕор кыракый ыаҕайаны иилинэн баран намык имик хамсанара көрөргө хайда эрэ олус ис киирбэх нарын кэрэ баҕайыта. Онтон ыла Мандай мааны таҥастаах быыйаны көрдөҕүнэ бэйэтин кэтэ сылдьар таҥаһа таҥаһа мөкүтүттэн, эргэтиттэн кыбыстар буолбута. Дьиэтигэр чугаһаан алааһыгар үҥкүргэ киирдэ, балаҕаннарын сарт түннүктэрэ кылбаһан көһүннүлэр. Өйүүнүгэр Мандай күөрэлээйигэ барбата, барыан баҕарар, ол эрээри туох эрэ моһол баар курдук. Хоос Баһылай кинини хайдах көрүөҕүн, тугу саныаҕын сөбүн санаатаҕына, барыан баҕата кэхтэн хаалар. Сатаан бардаҕына мааныга кэтэр сарыы ыстааны киртийэн хараарбытын ийэтигэр этэн солоххо сууйтарбыта. Онтуката иһитэ куурбатах этэ, ол саарыыр киһиэхэ сөптөөх төрүөт буолбута. Үҥкүртэн соҕуруу үрүйэни икки алааһы аастахха Тыымпы күөллээх, көнө хонуулаах Сатаҕай диэн ааттаах сайылык алаас кэлэр. Ол алааска быыйа дьоно аах олороллор. Сылгылыын, ынахтыын отучча сүөһүлээх сэниэ ыал. Быыйа эһэтэ Дэгээнчэ оҕонньор сааһын тухары олорбут сирэ. Сүлүүдэ тааһа түннүктээх, туруорбах балаҕаннаахтар. Балаҕан иннигэр хабарҕа муннуктаах ампаар турар. Ону таһынан хоспох эргэ ходьол ону таһынан хоспох эргэ ходьол ураһа үүт астыыр кыра дьиэ эҥин баар. Тэйиччи тыа диэки иҥнэйбит улахан титиик көстөр. Дэгээнчэ улахан уола Быһыйа Байбал туһунан туһунан олорор. Сайын аайы Лаамыга ындыы көтөҕүүтүгэр сылдьар. Манна кыра уола Сергей олорор. 40-уттан тахсыбыт киһи. Оҕонньор оҕуруот баҕанатыгар тэниппит эргэ илимин абырахтаан, тоҥ күөс быстыҥа нэһиилэ олордо. Быйыл сааскыттан ыла ыарытыйар буолла. Түөһүн иһэн үөлүйэн ыалдьар, сүһүөхтэрэ дьаралыйар, сытан баран турдаҕына мэйиитэ эргийэр, өбүгэлэрэ ыҥыраара гыннахтара дуу, салгын кута көттө дуу. Быйыл 75-ис хаара. Онно уһуннук олорбут курдук санаммат. Эмээхсинниин оччотооҕуга 18 саастаах Огдоо Кыыһы сүгүннэрэн аҕалбыт сэргэтэ оол турар. Бэлиэр биэс сыл бэлиэр биэһун сыл аастаҕа, үйэ аҥара. Дьыл хонук дииллэрэ кырдьык ээ, огдоото өлбүтэ уонча сыл буолла. Күн киэһэрэн тиит баһыгар түһэн эрэр быыйа саҥата ынахтарын хомуйан аҕалла, кинитэ дьэбдьиэ ыаҕастарын тутан титиигэр таҕыста. Оҕонньор аргыый хааман иҥнэҥнээн оҕуруот таһыгар таҕыста, сиэнэ кыыс ынахтарын аҕалан титииккэ киллэртээн эрэр. Оҕонньор утары барда. Һиччиэ, кэл күлүкпүтүн баран көрүөх эрэ диэн оҕонньор кыыс ыйыппыттыы көрбүтүгэр этэр. Чэ көрүөх даҕаны кыыс эһэтин аттыгар кэлэр. Оҕонньор сиэнин кэнниттэн хааман лэппэрдиир быыйа уруккуттан күлүктэрин көрө сирдэригэр чуо тиийэр. Тыа күлүгэр кэлэн күн уота кытыы тииттэр үөһээ синньигэс умнастарын быыһынан тыгар сиригэр кэккэлэһэ турдулар. Ыл көр эрэ Хас күлүктээхпиний? Хараҕым көһүм көрбөт буолбут, оҕонньор көрө сатыы-сатыы ыйытар. Икки күлүк баар, ыл хамсаа эрэ кыратык, бу курдук хи-хи, үсүһүҥ оол көстөр, баар. Быыйа эһэтин санныгар илиитин ууран оҕонньору хамсатар. Көстөр дуо? Көстөр-көстөр, чахчы көстөр. Мин эһэм хаһан баҕарар үс күлүктээх. Хайа бэйэҥ күлүккүн эппитиҥ буолаарай? Үчүгэйдик көрдүҥ дуо? Оҕонньор оонньоон эппитин биллэрэн күлэн ымайар. Үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии, эһэм киэнин ээ куһаҕаннык көрүөм дуо? Ии, оҕом бииргэм үөрдэ сылдьар киһигин, эн эргэ бараргар тиийдэрибин чэ иһиччэ дьиэҕэр бар, ийэҕэр көмөлөс, мин хаһан бэдьэйэн тиийэрим ыраах. Оҕонньор сиэнин төбөтүн сыллыыр. Кыыс дьиэтин диэки чэпчэкитик дыгайан дьиэрэҥкэйдии турда. Киһи үс куттаах буоллаҕына киһи буолар дииллэр. Ийэ кута, буор кута, салгын кута. Салгын кута көттөҕүнэ киһи ыарыһах буолар. Ол көппүтүн көппөтөҕүн күн тиит баһыгар түһүүтэ күлүгү көрөн билиэххэ сөп. Улахан хара күлүгэ ол ийэ кута, оттон ойуччу көстөр өлбөөркөй күлүк буор кута, оттон биллэ-биллибэт сырдык күлүгэ салгын кута. Оҕонньор салгын кутун көрөн астыммыт киһи быһыытынан сис туттан тыа саҕатынан дьиэтигэр бара барда. Былыр Дэгээнчи иккилээх-үстээх эрдэҕинэ бу дойдуга Мөрүөн хамыыһыйа диэн ааттаах сир түҥэтигэ буолбут, сири киис өлбүгэ, саһыл өлбүгэ диэн ааттаан үллэстибиттэр. Оттонуу хайалаах сир барыта ааттанан күөх биэдэмэскэ суруллубут, ол айдааннаах үллэһиги хойуккааҥҥа диэри кэпсииллэрэ. Дэгээнчи аҕата Быргый саһыл өлбүгэлэммит. Дьаһаах хомуйуутугар сылга биирдэ саһылы биэрэрэ. Ол саһылын кыайан бултаамына эрэйдэммитэ. Бу дойдуга киис, саһыл быста баранан аҕа ууһун бастыҥ булчуттара ыраах Алдан уҥуор, Дьааҥыга, Учурга барыталыыллара, кыайан бултуйбатахтарына тоҥ уустартан элбэх сыанаҕа атыылаһан ылаллара. Онтон кэлин ыраахтааҕы суолун харчынан хомуйар буолбуттара. Сыл аайы Лаамыга тиэрдэргэ таһаҕас ындыытын түһээнэ түһэн, ол борогуонун харчытынан толуналлара. Дэгээнчэ ындыыһыт буолан эдэригэр хасса да сылдьыбыта. Аҕата Быргый төһө да саһыл өбүгэлэннэр дьадаҥы киһи этэ, дьэ арыы сүөһүлэнэн көнүөх курдук буолан эрдэхтэринэ, сут дьыллар кэлэннэр эһэн ааһаллара. Оо, Дэгээнчэ бэйэтин үйэтигэр араас быстарыылаах сут дьыллары да, өҥ үтүө дьыллары да көрөттөөбүтэ. Ордук 12 сыллаах хааннаах сут дьону быспыта. Ол 12 сыллаах сукка сүөһүнэн иитиллэн олорор дьон имири эстиэхтэрин, хата баччаҕа тиийиэххэ иккилии-үстүү сыл буола-буола өҥ сайыннар кэлэн ааһаллара. Үрүҥ тыыннарын өллөйдөөбүт оннук үтүө дьыллары сут ойбоно диэн ааттаабыттара. Оннук дьыл кэллэҕинэ үөһэ үрдүк таҥарабыт үҥэр тылбытын истэр эбит диэн үөрсэллэрэ. Ол ыар дьыллартан ордук биир аһары кураан сайын сүрэхтэрин хаарыйбыта, аһыҥа ханнык эмит от үүммүтүн сир кырсыгар диэри сиэн баран тыаҕа тахсыбыта. Дьон аһыҥа туоларын иһин этэрбэстэрин айаҕын баана сылдьаллара. Түөртүүр ынах саҕана аһыҥа алаастан алааска былыт курдук көтөрө. Ханнык эмит уу кытыытыгар биир эмэ бугулу чөмчөппүттэрин үөр аһыҥа кэлэн түһэн сиэн аастаҕына бугул оннугар аһыҥа сааҕынан туолбут көҥдөй от төрдүн бысталаммыт тырыҥкайын чөмөҕөр ордон хаалара. Оо, ынырык сайын этэ, тыа умайан күн кытары өспүтэ. Дьон кыанар өртүлэрэ өрүскэ, Алдан уҥуор, үрэх бастарынан баран оттообуттара. Дэгээнчи онно отуччалаах күөгэйэр күнүгэр сылдьар киһи этэ. Аҕатыныын, Быргыйдыын ыраах барбатахтара. Чабыыда үрэххэ тахсан ханнык эмэ уу оннун оттоон, лабыкта хомуйан, былаҕы, талаҕы быһан кыстаабыттара. Дьон кыаммат өртүлэрэ дойдуларыгар хааланнар биир эмэ ынахтарын былаҕынан талаҕы хомуйан, дулҕа сиэлин быһан, дөбүн дүөрэнэн аһата сатаабыттара. Нэһиилэ инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан сыл таһаарбыттарын кэннэ эһиилги сайыныгар эмиэ куһаҕан дьыл буолбута. Биирдээх сүөһүтэ бииринэн эстибитэ. Ытаһыы, соҥоһуу, кумалаан барыы элбээбитэ. Дьон кыаммат өртүлэрэ хоргуйан өлбүттэрэ, ыал ыалынан эстибиттэрэ. Арай улуу баай Тотой Киргиэлэй аҕата Баҕарык оҕонньор сукка оччо хотторботоҕо. Кини да сүөһүтэ аҕыйаабыта эрээри суон тостуо баай бараныа дуо, уончалыы сыл курулаабыт отуттан бэркэ кэмчилээн аттаран сиэбит сурахтааҕа. Үс атыырын үөрүн ыраах Өлүөнэ өрүс уҥуор Сииттэҕэ үүрдэрбитэ, иэс-күүс салҕаабыт түһүүнү-тардыыны толуйбут аатыран дьон бөҕөнү хабалаҕа киллэрбитэ. Онтукатын бүтүн нэһилиэги мин өрүһүйдүм диэн өҥө ааҕынара. Кэлин өҥ дьыллар эргийбиттэригэр ол хабалатыттан куйуурдаан эбии байбыта, топпута. Хата бу кэлин уонча сылга өҥ дьыллар буоланнар киһи-сүөһү мээнэ үөскээтэ. Бэл, дэгээнчэлээх төрүөх тахсан уолаттара кыайыылаах үлэһит дьон буоланнар отучча сүөһүлэннилэр, быйыл даҕаны үчүгэй дьыл буолар чинчилээх. Сэргэй хоммут ыалыттан эрдэ туран айан суолугар киирдэ, ата дойдутугар дьиэтигэр барарын билэн сыыдамнык хааман хотолдьуйар. Кини дьаарбаҥҥа киирэн баран эргиллэн иһэр. Биир кур оҕуһу куоракка киллэрэн атыылаан харчыга туруорбута, ол үбүнэн киирэн сээкэйэ атыыласта. Дьон да ылларыыта баар, дьаарбаҥ. Дьон-сэргэ түмсэн тоҕуоруйан ааһар сирэ. Сайын аайы бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн от ыйын бүтэһигэр бүтэһик күнүгэр диэри аһыллар. Дьокуускайга бэйэтигэр гостиный двор уонна Маалай рынок диэн ааттыыр сирдэригэр буолар. Оттон илиҥҥи улуустартан кэлбит дьон өрүс илин өртүгэр Дьаарбаҥ диэн сиргэ мунньусталлар. Олохтоохтортон иккис гильдиялаах улахан атыыһыттар Иван Шилов, Николай Чепалов курдуктар ордук элбэх табаары атыылыыллар, элбэх табаар Иркутскайтан кэлэр. От ыйын саҥатыгар өрүһүнэн Атыыһыттар ааллара кэлэр, ол дойдуттан пиэрибэй гильдиялаах Медведников, Трапезников диэн улуу атыыһыттар сыл аайы өрүһүнэн уһааран аҕалбыт табаардарын атыылыыллар. Бэл, Кяхта диэн ыраах сиртэн аҕалбыт Китай омук табаарын атыылыыллар. Онтон мантан кэлбит нууччалар, сахалар, тоҥ уустар бэйэлэрин малларын оҥоһуктарын эмиэ атыылыыллар, киһи-сүөһү мунньустан тоҕуоруйан ааһар. Тыаҕа бүгэн үөскээбит киһи мунан өй-мэй барыах курдук. Киһи хараҕа халтарыйар, элбэх араас табаар атыыланар. Нуучча таҥаһын эгэлгэтэ, кытай солкото хампата, араас иһит-хомуос, туттар сэп арааһа атыыланар. Дьадаҥы киһи тутан да көрүөн кыбыстар араас таас, үрүҥ көмүс иһиттэр атыыланаллар. Туох барыта курдаттыы көстөр түннүк тааһын атыылыыллар. Араас астан курупчаакы бурдуга, арыгы, саахар, табах эҥин атыыланар. Хоту дойдуттан үрүҥ эһэ тириитин уу оҕуһун муоһун, Бүлүүттэн тууһу аҕалаллар, сахалар сүрүн атыылара сүөһү буолар. Ону таһынан тириини болгуо тимири, сүлүүдэ тааһын, бүүчээн ыытын, хатыыс чарааһын, тимир, көмүс, алтан оҥоһуктартан ыҥыыры эҥини аҕалаллар. Дьадаҥы сахалар ордук хамаҕатык сарыы таҥаһы атыылаһаллар. Тоҥ уус, Имиппит сарыыта диэн мааныга кэтиллэр бастыҥ таҥас буолар, кыанар өттүлэрэ билиис, даба, сиидэс, холуста, суккун диэн нуучча таҥаһын атыылаһаллар. Бытархай өртүттэн былаат, иннэ, сап, кыптыы эҥин хамаҕатык атыылаһаллар. Сэргэй кыыһын Үлэҕин барытын ылла. Быыйа хас да чулку, былаат, сиэркилэ, мыыла эҥин үлэспитэ, дьэбдьиэ үлэҕин эмиэ толордо, дьону тиийэрин кытта бэрэмэдэйин үрдүгэр түһэн кэһиитин хостуохтара, түргэнник тиийэ охсон кыыһын Быыйаны үөрдээри атын кымньыылаан айаннатан дьигиһиттэ. Саха киһитигэр саамай кэтэһиилээх, күргүөмнээх кэм окко киирэр кэм кэллэ. Быйыл от үүнүүтэ үчүгэй буолан санаалара көтөҕүллэн сылдьар. Ол эрээри саха киһитэ ону хаһан даҕаны мэ таһыгар мээнэ биллэриэ, саҥарыа суоҕа. Окко киириэхтэрин иннинэ ходуһаларын көрөн кэлэн бараннар олох үүммэтэх диэччилэр. Тугу даҕаны быһа эппэт, улаханнык саҥарбат баҕайыта, кэтэһэ көрө сылдьаннар от сиппитин кэннэ биирдэ оттууллар. Кэрийэ сылдьаннар оту тардыалаан көрөллөр, ситэ илик өссө үүнүөх буоллаҕына от сүһүөҕүнэн уһуллан кэлэр, оттон сиппит от тартахха тис гына быһа ыстанар, оччоҕо оттуурга сөп буолбут дииллэр. Сиппит от аллараа өттө хойдор уонна от сибэккилэннэҕинэ киистэтэ куоппаһырар, оччоҕо тыал хамсаттаҕына, эбэтэр оҕустахха куоппаһа сиргэ түһэн сиэмэлэнэн эһиилгитигэр өҥ дьыл буоллаҕына от өссө хойдон үүнэр. Оттон Ситэ илик от оҕустахха эһиилгитигэр от хойдубат, төрдүттэн эрэ үүнэн тахсар. Отчуттар маҥнайгы икки күн эттэрин үөрэтэ диэн ааттаан аргыый сөбүлээн охсоллор, үһүс күннэригэр дьэ холлоругар киирэн үчүгэйдик охсоллор. Онтон ыла от сүмэһинэ сүтэ, уҥуоҕура, кытаата илигинэ өрүсүһэн элбэхтик оттоору сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри тэтимнээхтик үлэлииллэр. От саамай иҥэмтэлээҕэ сүмэһинэ буолар. Кыһын сүмэһиннээх оту сиэбит сылгы дьабадьыта көҕөрөр, оттон сүмэһинэ сүппүт от төһө да күөх буоллар сылгы дьабадьытын көҕөрдүбэт. Сүмэһиннээх оту сиэбит идэһэ, этэ минньигэс, эккэ-хааҥҥа иҥэмтиэлээх буолар дииллэр. Сүмэһиннээх отунан аһаабыт ньирэй үчүгэйдик төлөһүйэр, оттон ыанньык үүтэ хойдор, минньийэр, охсуллубут от ардахха сытыйдаҕына эбэтэр күн уотугар уһуннук хаттаҕына сүмэһинэ эмиэ сүтэр. Ол иһин күн уотугар хатарбакка, кэмин аһарбакка мунньаллар. Ситэ куура илик оту куурдаары тыалы утары сахсаҥнатан мунньаллар, эгэ ардахха ытытыахтара дуо? Сири сүөһүгэ тэбистэрбэттэр, ходуһа эргиччи күрүөлээх буолар. Талах үүннэҕинэ ылҕаан, маһын отун ыраастаан кыра да сири кэҥэтэ оҥоро сылдьаллар. Киирик уолунаан хотуурдарын сүгэн ходуһаларыгар киирдилэр. Ходуһалара бүөр көлүйэ үүммүт дьылыгар аҕыйах сүөһүгэ айах буолар этэ. Киирик аҕата чабычах саһыл аҥара диэн бэрт кыра өлбүгэлээх этэ. Былыр Мөрүөн хамыыһыйа кэнниттэн саһыл өлбүгэлэнэ сылдьыбыт, онтон 12 сыллаах уһун сукка эстэн хаалан саһыл аҥарыгар түспүт. Онтон өрүттүбэтэҕэ, байан-тайан кэлбэтэҕэ. Бу кэлин сир хамыыһыйата үлэлээн сири иккис кылааска таһаарбыттара да сирдэрэ эбиллибэтэҕэ. Аатар иккис кылаас. Сорох иккис кылаастаах ыаллар сирдэрэ киириктээх ходуһаларыгар холооно суох элбэх оту биэрэр. Үһүс кылаастаах ыаллар өлбүгэ сирдэрэ суох. Ону кэлин кинилэри өлбүгэлииллэр үһү диэн сурах баар. Өлбүгэ сирэ суох ыаллар бары эми эмэ биир эмэ ынахтаах буоллахтарына онно-манна быраҕыллыбыт сири оттоон эбэтэр сир түүлэһэн ииттинэллэр. Сорохтор. Түһүүнү-тардыыны тугунан төлүөхпүтүй диэн өлбүгэ сири бэйэлэрэ ылбаттар. Оннук ыаллар нэһилиэк баайа Тотой Киргиэлэйгэ үлэһит буолаллар. Олох сүөһүтэ суох хара балыксыттар диэн ыаллар эмиэ бааллар. Олор эрэйдээхтэр ханна эмэ кытыы сиргэ үрэх баһын диэки соболоох күөл таһыгар олохсуйан балыктаан, бултаан айахтарын ииттинэллэр. Мандай от үлэтигэр кыра эрдэҕиттэн үлэлэспит киһи ааспыт кыһын Киирик уолугар анаан Атамай ууска хотуур оҕустарбыта. Атамай уус аймахтара буолан хаан тамайан бэркэ кичэйэн оҥорон биэрбитэ. Алаастарын хоту халдьаайатыгар уот оттоннулар, Киирик уотун иннигэр сөһүргэстээн олорон алаас иччитэ айгыр намыһын хотунтан аһыыр-таҥнар иннигэр ача күөҕэ алдьата кэлбиттэрин айыырҕаама, атыҥыраама диэн ааттаста көрдөстө. Алгыы-алгыы уотугар ас бэристэ, онтон аллараа күөл атаҕар киирэннэр суол тэллилэр, хотуурдарын төбөлөрүн үрдүнэн эргитэ аҕалан киэҥник далайан охсон куус гыннараллар. Үүнүүлээх от төрдүнэн быһа охсуллар. Аҕыйахта дайбаан бараннар сөп буолан уурайдылар, ол аата хотуур суолун түһэрдилэр. Сарсыҥҥата ыла үс күн устата абааһылар мунньахтара буолуохтаах дьааһык киэһэлэргэ от оттоноро сатаммат, айыы, абааһылар дьааһык киэһэлэрин кэнниттэн оттууллар, Айыы киһитин хотуура түспүт сиригэр оттооботтор, ол иһин кинилэр мунньахтыыр дьааһык киэһэлэрин иннинэ кэлэн суол таһаарыллыахтаах. Быйыл алаастарын Мандай бэйэтэ оттуоҕа, оттон Киирик Тотой баайга баран бэдэрээтигэр кэпсэттэҕинэ сатанар, араас иэс-күүс ылбыттара төлөнүөхтээх. Киирик сайынын бэдэрээккэ оттооччу, киэҥ-куоҥ, үчүгэй үүнүүлээх ходуһа сирдээхтэрэ эбитэ буоллар өссө кыһынын сүөһү уостаһыа этилэр. Тотой кырдьаҕас быйыл туох тыллаах-өстөөх көрсөрө буолла, санаата кэлбэтэҕинэ өһөөтөҕүнэ ханна эмэ ыраах сиргэ ыйан оттотооччу, чугас дьиэҕиттэн сылдьан оттуур сиригэр Маралаайыга оттоторо буоллар абырыа этэ. Киэһэлик Маарыйа Дэгээнчэ оҕонньордоохтон кэлэн сонунун кэпсиир. Сэргэй дьаарбаҥтан кэлбитэ икки хоммут, кэлбитэ буолуо диэн сэрэйэн барбытым. Дьэ түргэн сырыы буолбут төһө бэркэ ыалдьыбыт үһүнүй Киирик сэргээн ыйытар. Бэрт үһү, аҕалыы бөҕөнү аҕалбыт быһыылаах, быыйа кыыс чулку диэтилэр этэ дуу, атаҕар кыпчыччы тута сылдьар кыараҕас баҕайы таҥаһы кэтэ сылдьар. Биһиги үлэхпитин аҕалбыт, бэ, Бу, бэрт буолбат дуо? Маарыйа таҥастарын ылан, тэнитэн дьонугар көрдөрөр. Бу да бата уолбутугар ырбаахы буолаар, оттон бу холуста, ыстаан буолуом. Киһи үлэҕэ кэтиэ суох таҥаһа ээ. Сыаната ыарахан буолан баран бэрт кэбирэх таҥас дииллэр, киирик таҥаһы туппаҕалаан көрөр. Оҕонньордоро хайдах үһүнүй? Оҕонньор ыарытыйабын диир, дьиэтин эрэ иһигэр тура сылдьар эбит. Үлэҕэ кэтиэ дуо? Мааныга эрэ кэтиэ буоллаҕа дии. Таҥастарын тутан-хабан көрдүлэр туох эрэ сыттаах дэстилэр. Тотой Киргиэлэй нэһилиэгэр эрэ буолбакка, бүтүн улууска биллэр ытыктанар ытык кырдьаҕас. Улууска улахан мунньах буоллаҕына хорохоот ыытаннар оҕонньору хайаан даҕаны ыҥыртараллар. Эдэригэр нэһилиэгэр хас да быыбарга кинээс буолбута. Улууска кулубалаан баран сүөһүм, аһым көрүүтэ суох буол хаалар, бэйэм көрдөхпүнэ дьаһайдахпына сатанар диэн уурайбыта. Билигин сылгылыын ынахтыын 700 кэриҥэ сүөһүлээх. Ыанар ынаҕын 140 уонча кэриҥэ дииллэр. Бэйэтигэр 40 ынаҕы тутар, үгүс өртүн талбыт ыалыгар хаһааска биэрэн ыытар. Кыһынын кэпсэтэн уостуур. Аҥардас көлүнэр оҕуһа алта уонча. Олору үксүн көлүнэргэ диэн ааттаан ыалларга тарҕатар. Уонтан тахса оҕуһу сыл аайы курулаан уотар, сылгытын үс сүүсчэкэ кэриҥэ буолуо дииллэр. Аҥардас айааһаммыт мииниллэр ата сэттэ уонча кэриҥэ. Сыл аайы отучча түөрт уонча аты Лаамыга таһаҕас ындыытыгар төбөтүн уоннуу солкуобай эттиир. Биэс атыыр үөрдээх, икки атыыр үөрүн өрүс эҥэр тутар, кини сүөһүтүн нэһилиэк түөрт аҕатын ууһун ыаллара көрөллөр. Ону таһынан чугастааҕы нэһилиэктэр ыалларыгар эмиэ тарҕанар. Сүөһүлэрин сылгы иккитэ кэрийэн көрөр, кини кэлэр сураҕа эрдэттэн иһиллэр. Дьиэҕэ киириэ диэн ас бэлэмнээн дьиэни-уоту сэргэхситэн тоһуйуу буолар. Үксүн дьиэҕэ киирбэккэ дьиэ таһынан кэпсэтэн бүтэрэн ааһар, сороҕор бэйэтэ сылдьыбакка итэҕэллээх киһитин ыытар. Сааһын тухары бэйэтэ ыраах айаҥҥа барбатах киһи. Дьиэтигэр олорон түүлээҕинэн, арыынан, этинэн эргинэр. Киһи билэринэн күһүөрү кыһын балтараа сүүс буут арыыны уоҥҥа тиийэ кур оҕус этин куоракка киллэртэрэн атыылаттарар. Ону таһынан кини атыыта үс нэһилиэгинэн тарҕанар, кыһалҕалаах дьоҥҥо харчытыгар эбэтэр иэс биэртэлиир. Арыыта хайаан даҕаны бырыһыаннаах буолар. Буут арыыны ылан баран, Кыайан төлөөбөтөххө эһиилигэр балтараа буут арыы сыанатынан төлөнөр. Иккис сылыгар икки буут арыынан иэстэнэр. Ол курдук халбарыйбат хабала буолан, сыл аайы бырыһыана үрдээн, түмүгэр тиийэн кыайан төлөөбөтөх дьонтон ынахтарын эбэтэр оҕустарын туттаран ылар. Дьадаҥы дьон ылбыт арыыларын тардарын, истэрин эҥин үлэлээн биэрэн төлүүллэр. Иэс ылар астарын сыанатын түһэрээри аахсаары гыннахтарына оҕонньор «Бүгүн топпуккун быһыылаах, сарсын аччыктаатаххына кэлээр» диэн үгэргээн хоһорҕоон ыытар. Онон кэпсэтии түмүгэ оҕонньор бэйэтэ төһө дииринэн буолар. Былыр аҕата Баҕырык баай бас билбит нэһилиэк саамай бастыҥ үүнүүлээх алааһын Бэйдимэни бүтүннүү бас билэр. Уола Чороох Ньукулай 18-ын туолуутугар ылбыт биир бастыҥ кылаастаах алаас Маралаайы эмиэ кинилэр сирдэрэ, биэстээхтэриттэн алталаахтарыттан иитэ диэн ааттаан ылбыт хамначчыт оҕолоро 18-тара туолууларыгар түһүүлэрин тардыыларын бэйэм толуйуом диэн ылаттаабыт өлбүгэ сирдэрин кини бас билэр. Холобур, Ньимиидэ үрэххэ хас да күрүө сир кини хамначчыттарын аатыгар суруллаллар. Маны таһынан ат тиэрбэһэ диэн ааттаан, сайылык сири ылан күрүөнэн эргитэн сир оҥостуммут эмиэ баар. Ити алаастара барыта эргиччи үүт мас күрүөлээхтэр. Үүнүүлээх дьылга от ордунан курулатар. Саас быстарыыга кыһалҕалаахтар оҕонньор атаҕар кэлэн үҥэн-сүктэн быһынныбыт салҕаа диэн көрдөһөллөр. Онно от, эт, арыы, ис-үөс тар биэрэн салгыыр. Ыраахтааҕы суола араас ис түһээн кыайан төлөммөт буоллаҕына, эмиэ киниэхэ кэлэн көрдөһөллөр. Онно туохха эмит санаатын таппатах киһи буоллаҕына аккаастаан үлтү бардьыгынаан ыыттаҕына да көҥүлэ. Ол иһин төһө сатанарынан дьон бары киниэхэ үчүгэй буола сатыыллар. Туохха барытыгар оҕонньорбут эрэ кыыһырбатар, санаатыгар туппатар ханнык дэһэллэр. Кини эппит сокуона буолар. Кини эппитэ сокуон буолар. Дьиэтигэр-уотугар куруутун тутар үс-түөрт толуу эр киһи, түөрт-биэс толуу дьахтар хамначчыттаах, утуйар ууларын умнубут үлэһит дьон. Кини бэйэлээх куһаҕан үлэһити тутуо дуо? Маны таһынан таһыттан сылдьан ол-бу араас үлэтигэр үлэлээччи киһи уонунан ааҕыллар. Өймөкөөнтөн, Байаҕантайтан кэлэр-барар баайдар атыыһыттар киниэхэ түһэн, аһаан, арыгылаан, кэпсэтэн-ипсэтэн атыыһыттаһан бараллар. Оҕонньор сайын аайы көһөн, аарыгыран кэлэн, сайылыыр Чэлгиэрийэ сайылыгын хоту өртүгэр баар таас түннүктээх улахан туруорбах саха балаҕана, хабарҕа муннуктаах улахан ампаара даҕаны киһи болҕомтотун оччо тардыбаттар. Эгэ хамначчыттар олорор туруорбах балаҕаннара араас хоспох, хотон, титиик эҥин киһи хараҕар быраҕыллыахтара дуо? Дьиэ соҕуруу өттүгэр тутуллубут үс курдуулаах моҕол ураһата киһи болҕомтотун ордук тардар. Аттыгар кэллэххинэ улахана үрдүгэ киһини сөхтөрөр. Саха киһитэ сүрүн кутун баттатан саллан киирэр уораҕайа. Аана илин өттүгэр баар. Ойуулаах, дьарҕаалаах, оҕуруолаах, маҥан сарыы, дьиэл сабыылаах, Дьиэли аһан иһирдьэ киирбит киһи ураһа киэҥин, сырдыгын үрдүгүн өссө сөҕөр-махтайар. Эргиччи орон быыһын туһугар үөһээ өртүлэригэр кулгаахтаах, үстүү мойбордоох ойуулаах суон баҕаналар кэккэлииллэр. Ураһа ортотугар уот оттуллар холумтаннаах, киирэри кытта хаҥас өттүтүгэр аан таһыгар кулуһун сөрүө сабыылаах орону аан орон диэн ааттыыллар. Ол ороҥҥо дьиэ таһынааҕы атах-бытах хамначчыт дьон киирдэхтэринэ олороллор. Онтон иккис орон атах орон диэн ааттанар. Сылгы сиэлинэн оҥоһуллубут суҥ сөрүө сабыылаах, быстах дьадаҥы ыалдьыт дьон олороллор. Үһүс орон хардаҥ эһэ тириитэ сабыылаах. Ортоку орон диэн ааттанар. Онно орто баайыылаах сэниэ соҕус аймах дьон киирдэхтэринэ олороллор. Онтон үрүҥ эһэ тириитэ сабыылаах бастыҥ орон кэлэр. Бастыҥ орон аннынан баттахтаах маҥан сылгы тириитэ диэри дэпсэлэр тэлгэнэллэр. Саамай ытыктабыллаах дьон олорор оронноро. Бэһис оронну биллэри корон диэн ааттыыллар. Бөрө тириитэ сабыылаах, дьиэлээх мааны уол оҕо олорор сытар ороно. Аан утарыта баар икки орон хаппахчы быыстаах. Манна кийиит дьахтар уонна сааһын сиппит дьиэлээх кыыс сытыахтаахтар. Уҥа хаппахчы, хаҥас хаппахчы диэн ааттаналлар. Хаппахчылар ойуулаах-дьарҕаалаах, биттэхтээх туос дьиэл сабыылаахтар. Онно киһи киирдэҕин, таҕыстаҕын аайы хобо чуорааннар лыҥкынаһа тыаһыыллар. Хаппахчыттан салгыы кэтэҕэриин орон диэн кэлэр. Харалаах аас тэллэх сабыылаах, саҥа улаатан эрэр дьиэлээх оҕо сытарыгар аналлаах. Тохсус орону хаҥас орон диэн ааттыыллар. Эһэ тириитэ сабыылаах, оҕонньордоох эмээхсин оронноро. Онтон иһит ороно кэлэр. Араас иһит-хомуос ууруллар ороно. Онтон салгыы быыс орон диэҥҥэ кырдьаҕас, эһэ эбэ буолбут киһи сытыахтаах. Бүтэһигэр аан таһыгар күөдэл орон диэн ааттаах хамначчыт дьиэ үлэһитэ сытар ороно кэлэр. Биллэрик орон туһунан түөрт атахтаах намыһах аһыыр остуоллара турар. Остуолу тула олох мастар ууруллубуттар, иһит орон аттыгар ас астыыр остуоллара баар, баар, онтон атын ураһа иһигэр туох даҕаны сэп-сэбиргэл баара көстүбэт. Дьиэлээх киһи таһыттан киирэн оронугар баран иһэн, иһит остуолугар тохтоон чороонноох кымыстан истэ, оронугар тиийэн хомуллан чөмөхтөммүт таҥаһыгар өйөнөн сытта. Сиэбиттэн саппыйаҕа эриллибит хамсатын таһааран табах уурунна, кыалыгыттан хататын, чокуурун таһааран уот саҕан табаҕын уматан тардан бусхаҥнатта. Табах буруотун одуулуу сытан урукку санаатын эмиэ санаан кэллэ. Бу кэлин сааһыран, кэннэ уһаан, иннэ кылгаан истэҕин аайы биир санаа күөрэйтэлиир буолла. Сааһын тухары киһиттэн эрэ ордук курдук сананара, оннук санааҕа оҕо эрдэҕиттэн үөрэммит киһи этэ. Оттон билигин оҕонньор буолан баран санаан көрдөҕүнэ, мутугунан быраҕар муҥур үйэтигэр олорон ааспыт олоҕо кэрэгэй уонна итэҕэстээх эбит. Ол барыта баайын салгыы, хаҥатыы хайылаах ыччата суоҕуттан. Ити биир соҕотох уола Чороох Ньукулай сүөһүтүгэр-аһыгар кыһаммат, дьалбаа киһи буолла. Отуччата буолла да, билиҥҥэ диэри өйдөммүтэ, түспэтийбитэ биллибэт. Наар күүлэйи көрүн-ары батыһар. Киһи этэ сатыырын истибэт. Акаары. Хойут онтуката охсуо ээ, куруук аҕатын бэлэмигэр сабыдыалыгар сылдьыа суоҕа. Оҕом суругу билэр үөрэхтээх киһи буоллун диэн суруксут олордон сурукка үөрэттэрбитэ онтукатынан туһаммата. Нэһиилэ манна дьиэтигэр ким төһөнү иэс-күүс ылбытын эрэ бэлиэтиир. Аны арыгы истэҕинэ бардам, хадаар майгылаах. Аҕатын ытыктыыр буоланнар ким да утары көрбөтүн үрдүнэн кыдьыгыран дьону кырбыыр идэлэннэ. Быһаас холуочуйан баран дороох чаччыынаны дэлби кырбаан кэбиһэн дьыала буолбута. Тотой онно бэйэтинэн баран чиэппэр арыгыны туруоран көрдөһөн дьыаланы тохтоппута. Дьэ бу билигин дьиэтин оҕотун ыарыһах ойоҕун быраҕан күүлэйдии сырыттаҕа. Киитэ бэрт дьахтар буолан баран ыарытыгана бэрт, ойууну отоһуту ыҥыран көрдүлэр да туһаммата, сатаатар уол оҕо сиэннэммэтэ. Киитэ нэһиилэ биирдэ эрэ оҕоломмута. Эһэтин аҕатын саҕаттан түүн утуйбакка, күнүс олорбокко муҥнанан муспут баайдарын ким салгыыр, билигин кырдьан баран санаатаҕына сыыстарыылаах эбит. Эдэригэр кинээс кулуба солотун ылаары ким хайа иннинэ куоракка киирэн сүрэхтэммитэ. Нуучча миэрэтин ылбыт киһи биир ойохтоох буолуохтаах. Саха майгытын быһыытынан үс ойохтоох эбитэ буоллар билигин ыччаттаах буолуо этэ. Аҕата сөбүлээбэтэҕин үрдүнэн аныгымсыйан сүрэхтэммитэ. Абааһы уола имнэммитигэр дылы эстэр-быстар быатыгар оннук буолбут эбит буоллаҕа. Кыыс оҕо диэн омук анала буоллаҕа. Маҥнайгы кыыһын Бороҕон баайын уолугар биэрбитэ, бууктаах сонноон, илин-кэлин кэбиһэрдээн, сиэрин-силигин ситэрэн ыыппыта. Биир саамай таптыыр мааны кыыһа 16-лааҕар иһинэн таарымталанан өлбүтэ. Эмээхсининээн иккиэн аһыйан өлө сыспыттара. Ол кыыстарын салгын кутун түктүйэ таҥараҕа дьүһүттэрэн илдьэ сылдьаллар. Ас аһаттахтарына санааларыгар оҕолоро баарын курдук буолар. Таһыттан киһи киирэн тыаһаан оҕонньор саныыр санаатын ситимин быста, киирик киирэн саллыбыт курдук аан таһыгар тэпсэҥнии турар эбит. Оҕонньор эргиллэн көрбүтүгэр тоҥхоҥноон боҕуҥнаата. Хайа нохоо, тугу биллиҥ, бу дьиэҕиттэн кэллиҥ дуо? Оҕонньор ойоҕоһугар эргиллэр. Ээ, ээ, дьиэбиттэн тугу да билбэтим, Киирик ааҥҥа туран көхсүн этитэн күөмэйин чөллөрүтэр. Туохха кэллиҥ? Ээ, оттон от үлэтэ буолла дии, иэспин-күүспүн үмүрүтээри от оҕустараарай диэн кэпсэтиилээх этибит дии. Төһө иэстээх этигиний, биэрэрдээххин дуу, ылардааххын дуу? Оҕонньор ити курдук сороҕор күлүү, элэк аҥардаах кэпсэтээччи. Ээ, биэрэрдээхпин, Киирик кыбыстыбыт туох диэн билбэтэх киһини туттар. Төһө биэрэрдээх этигиний, ыл олорон эрэ кэпсээт, доҕор. Уон сүүһү харчынан ылбытым уонна саас ис бас ылбытым. Киирик кэннин көрүөлээн баран атах ороҥҥо олорор. Таһыттан эмиэ дьоннор киирэннэр тоҥхоҥностулар, саҥата суох аан таһыгар турдулар. Чэ сөп, Маралаайы хоту кытыытыгар киирэн түс, от сүмэһинин куоттараайыккыный, төһөнү оттообуккун көрөн кэлин аахсыахпыт. Сөп, махтал тойонуом. Киирик туран тоҥхос гынан баран ааны былдьаста. От үлэтин былдьаһыктаах күүрээннээх кэмэ, киириктээх мандай сарсыарда эрдэ туран үлэлэригэр бараллар, киэһэ хойут кэлэллэр. Тотой Киргиэлэй хата быйыл чугас оттотон абыраата, быһыта түстэххэ көс аҥарын кыайбат сир. Инньэ гынан Киирик дьиэтиттэн сылдьан оттуур, күнүс Маарыйа ыамын быыһыгар баран от мунньан мандайга көмөлөһөр. От үлэтин сөбүлүүллэр, таптыыллар, күөх быйаҥ күрэҕэ буоллаҕа дии. От сыта, үүнүүлээх от долгуйа хамсыыра, хотуур тыаһа, ити барыта саха киһитин сүрэҕин ортотунан киирэр. Күнтэн күн аайы бугул элбээн бачыгыраан иһэр, иһэрэ киһи санаатын көтөҕөр. Саха дьоно өбүгэ саҕаттан оту ардахха аһытыппакка, күн уотугар быһа хатарбакка, сыа-сым курдук тутан оттууллар, күн-дьыл уларыйыытын кыраҕытык кэтииллэр. Күн үөн-көйүүр көтөр-сүүрэр сигилититтэн, ый сулус алтыһыытыттан, тыал-былыт хайысхатыттан, салгын сиигин сиигиттэн эҥин сылыктаан билгэлииллэр. Киирик эдэригэр аҕатыттан ылбыт кэлин бэйэтэ билбит билиитин үөрэҕин уолугар этэр, үөрэтэр. Урут ынах аһыттан атын хара, харалара диэн балык эрэ буолара. Билигин кус оҕото улаатан кус сиир буоллулар. Мандай үлэтин быыһыгар ытыы моойторук ыта моойторуктуун чугастааҕы көлүччэлэртэн, дүөдэлэртэн кус оҕотун туттарар. Көтө дайбыт көҕөн, мороду, чыркымай, моонньоҕон оҕолорун аҕалар. Киирик кэлэр-барар суолум Кытыытыгар куобах ороҕор туһах быраҕан биирдэ эмэтэ куобах тутан кэлэр. Ити курдук күн ааһан истэ. Биирдэ Маарыйа киэһэ аһыы олорон сонунун кэпсиир. Быыйа кыыска күтүөт кэлэ сылдьыбыт үһү. Ноо, ол ханна кэлбиттэрий киһи соһуйбут курдук ыйытар. Ким билэр ыраахтан буолуо ээ билбэт киһилэрэ үһү. Ону кыыс хайаабытый? Сирэн ыыппыт. Кыыс соһуйда да ини букатын оҕо дии, бэлиэр күтүөт кэлэн эрдэҕэ. Кэлиминэ үчүгэй кыыһы өр олордуохтара дуо, өрүсүһэн эрдэхтэрэ дии. Биһиги уолбутуттан икки сылынан балыс, быйыл 16-ын туоллаҕа. Хайдах бу от үлэтин саҕана кэлбиттэрэ эбитэй, туох иллэҥ дьоннорой? Бэлиэр 16-та буолла дуо? Буолумна, ийэтэ Дьэбдьиэ били атамайдаах аттара ууга түстэҕин дьыл оҕоломмута. Онно биһиги уолбут иккилээх этэ. Кырдьык өрөһүспүт дьон эбит, эн кимтэн иһиттиҥ? Кыыс дьүөгэтигэр Саттайа кыыска кэпсээбит, ону Саттайа ийэтэ истэн миэхэ сибис гыммыта. Быйаны биир эмэ мааны баай уола ылар ини, кыыс оҕо дьоло сирэйигэр адьас таҥара лыаҕын курдук үчүгэй кыыс, дьоно маанылыыллара, таҥыннараллара да бэрт, күннэрэ киниттэн тахсар. Манда ити кэпсэтиини ис-иһиттэн дырдыргыы олорон иһиттэ. Быйаҕа күтүөт кэлэ сылдьыбыт диэбитигэр сүрэҕэ мөҕүл гынна. Хайдах эрэ сүрдээх курус, куһаҕан баҕайы буола түстэ. Кини урут маннык буолбутун хаһан даҕаны билэ илигэ. Оҕуруот таһыгар тахсан тумул үрдүгэр олорон иннигэр көстөр төгүрүк күөлүн одуулаһан олордо. Күөл уҥуоргу кулуһуна чуумпу ууга күлүгүн түһэрбит. Күһүөрү, үлэ-хамнас арыйыы үмүрүйүүтүн саҕана Маарыйа өссө биир хонуну иһитиннэрдэ. Дэгээнчэ оҕонньор бэргээбит, онно Өргөстөй ойууну ыҥырбыттар. Ытык да баталлар үһү. Оо, оҕонньор эрэйдээх буорайдаҕа. Ол Өргөстөй ойуун мээнэҕэ хоҥнубат кырдьаҕас буолуохтаах этэ, Киирик саҥаллайда. Эһиги барар инигит дьон кэлэллэрэ буолуо. Бардахха сатанар, аатырбыт ойуун истиллиэ буоллаҕа. Хаһан буолар үһүнүй? Маҥнайгы олоҕо өйүүн буолар үһү, баран истиҥ, ас-үөл да баар буолуо. Өйүүнүгэр киириктээх Мандай Сатаҕайга бардылар. Киэһэрэн күн саҕахха киирэн кытара кыыһыта тиийдилэр. Дьиэ таһыгар буруо унаарыйа хаҥас диэки тэйиччи ыҥыырдаах аттар баайыллыбыттар. Чугаһаан кэлэн көрбүттэрэ дьиэ соҕуруу эркиниттэн саҕалаан үөл хахыйахтарынан чэчир аспыттар. Хахыйахтар икки ардыларынан эриэн ситиинэн салама тарпыттар. Салама иһигэр соҕуруу кытыытыгар сабыс-саҥа туруоруллубут аар баҕахха үрүҥ атахтаах элэмэс сылгыны баайбыттар. Аар баҕах тоҕус кэрдиистээх соҕуруу өртүтүгэр киһи сирэйдээх, салама иһигэр икки түлэһини уматан буруолаппыттар. Биир түлэһини салама таһыгар соҕуруу өртүгэр умаппыттар. Салама иһигэр түннүк аннынан аас тэллэххэ үс чороонноох кымыһы кэккэлэччи туруорбуттар. Ортоку чорооҥҥо сиэллээх хамыйах өйөннөрө ууруллубут. Дьиэ таһыгар киһи баара көстүбэт. Дьиэҕэ киирбиттэрэ киһи толору эбит. Бары оннуларын булан олорбуттар, ороҥҥо батымыналар, аллараа ууруллубут дүлүҥнэргэ эмиэ олорбуттар. Киириктээх дүлүҥ кытыытыгар сыҕарыйан биэрбиттэригэр олордулар. Бары ылы-чып баран кэтэһэллэр. Ким даҕаны саҥарбат. Мандай дьон быыһыгар быыйаны булан көрөөрү көрүлээтэ да булбата. Арааһа дьоно ыалга ыыппыттар быһыылаах. Кэтэҕэриин ороҥҥо оҕонньордоро сытар. Чэ киирэн тахсан бүтүҥ, олохпор олордохпуна ким даҕаны тахсыа суохтаах диэн кылгас сарыыр баахылаах саннын байаатыгар диэри түспүт кыырыктыйан эрэр уһун баттахтаах киһи Биир киһи таһырдьа тахсан киирбитин көрөн саҥарар. Холумтаҥҥа үс сиргэ сиэл уурбуттар. Оһох иннигэр сиргэ харалаах аас тэллэх тэлгэммит, үһүө хайаҕастарыгар сүүмэх-сүүмэх күөх оту кыбыталаабыттар. Саттайа кыыс аҕата Охонооһой оһох уотугар дүҥүрү эргитэ-эргитэ куурдар. Ол аан таһыгар олорор үс киһи кымыс көтөҕөөччүлэр диэн Киирик Мандай кулгааҕар сибигинэйэр. Кымыс көтөҕөөччүлэр чугас эргиннээҕи киһи билэр дьоно эбиттэр ойуун олбоххо олорбутугар кутуруксут дүҥүрүн кыраадаҕа уурда. Көҕөттөн ойуун таҥаһын кумуутун ылан кыллырҕатын аҕалан ойууҥҥа кэтэртэ, дүҥүрүн былаайаҕын ылан илиитигэр туттарда. Ойуун сүрэҕэлдьээбит курдук аргыый аҕай былаайаҕынан дүҥүрүн сууралыыр, охсон дор гыннарар, дүҥүрүн кулгааҕар даҕайан иһиллиир үстэ улаханнык саҥа таһааран дьаа дьааһыйар, илгистэн дьигиһигэр иһиирэр, хараҕын быһа симэн олорбохтоон баран маҥнай аргыый онтон улам улаатыннаран ис-иһиттэн эҥсэлийэн эҕэрдэстээн кутуран киирэн барар. Куо Өрөөбүт уоспун өһүлэр күнүм үүннэ, чэҥкийбит сүһүөхпүн тэнитэр кэмим кэллэ, чор-бороҥ соноҕоспун дарбыйар күнүм буолла, тоҕус хобо чуорааммын тыаһатар кэмим кэллэ. Тохтоон, тохтоон дүҥүрүн охсуолуур бүтүйэхтээбит сылгы курдук кэҕиҥниир, онтон кэп туонан кэмэринэн дьалыһыйар. Аҕыс аарык аартыкка анаҕытан киллэрбиттэрим тоҕус дуолан аартыкка дуксутан булларбыттарым, улдьаа мэнэрик оройдообуттарым, аарык мэнэрик айахтаабыттарым, кэй-тотуу быһыылаабыттарым, кэдэрги тартарар кэмэлдьилээбиттэрим, үрүт өртүбүттэн өҥөйбүттэрим, бас өртүбүттэн манаабыттарым, ойоҕос өттүбүттэн одуулаабыттарым, кэтэҕэ өттүбүттэн кэтээбиттэрим, дьилэй эппин дьиэгиниппиттэрим, тоҥуу дьулайбын тобулбуттарым, көрбөт харахпын аспыттарым, истибэт кулгаахпын тобулбуттарым, түлүрбэх кыыл курдук түлүгүрүүр түстээбиттэрим, биргинэх кус курдук битигириир биттээбиттэрим бэттэх-бэттэх буолуҥ эрэ, торҕон бөрө буолан чуҥнаабыттарым чугаһаан чуоҕуһуҥ эрэ, тойон киһи тобугун уҥуоҕун саҕа туойар чөҥкөлөрү, чөкчөҥөлөрүм туоҕалдьыһыҥ эрэ, эмник кулун Төбөтүн саҕа этэр кэҕэлэрим эҥэрдэһиҥ эрэ, аллаах атыыр баһын саҕа таллаҥ куоҕастарым даллаҥнаһын эрэ, дүҥүрүн охсуолуур, иһиллиир, чөкчөҥө саҥатын курдук чуубук-чук-чук диэмэхтиир, кэҕэлиир ку-ку, куоҕастыы хахаарар иэҕэҥнии-иэҕэҥнии кутуран кулуһутар. Чаллах тииккэ тайанан туран этэ сэлээрбит хотун эдьиийим эмтээх тыллына тылланаар диэн эрчийбитиҥ ээ, иринньэх буолбут иннигэр эҥсэлийэр кэмим кэллэ, уолах тииттэн тутуһан туран тойук туойбут тойон убайым томтоох тылланаар диэн уһуйбутуҥ ээ, күтүр өлүү көтөҕүллэрин туһугар көбдьүөрэр күнүм буолла, иэримэ дьиэм иччитэ иэрэҕэ эдьэн ийэм кэмиринэр кэнийэр тылбын кэлэйэ истэҥҥин кэҕиннэрэр буолаайаҕын, ыырдаах хотонум иччитэ ыаҕайалаах дьаҕыраан ньаадьым Хоһуйар-туойар хоһооммун хоһулуу көрөҥҥүн хоргутар буолаайаҕын, аал уотум иччитэ, кыырык төбө аан уххан хатан тэмиэрийэ тойон эһэм айаарар алгыһыгар ахтыбыта диэҥҥин аймаһыйар буолаайаҕын, алгыстаах айаммын арчылаа. Аан дойдум иччитэ аан эскэли хотун алгыс мыынаҥҥын атаанныыр буолаайаҕын, тустаах сырыыбын тускулаа, куруҥ тыа иччитэ, кураҕаччы сүүрүк аттаах куралай бэргэм Эһэм, тойук мыынаҥҥын туоххаһыйар буолаайаҕын, уһун суолбун уруйдаа. Итинтэн салгыы от-мас быыһыгар обугунаспыт уолаттары, сир-сир аайы сибигинэспит кыргыттары, кинилэр убайдара Отохоно Чуохааны, күөл иччитэ Күөх Боллох оҕонньору, сыһыы толоон иччилэрэ Дьорҕоот уустарын ааттаталыыр, илин-арҕаа аартыктар үрэх үрүйэ иччилэрин араас дьүһүннээх сылгылаах аймахтарын ахтыталыыр, моҥнон өлбүт бороҥ дьоҕууһаны аҕалан онолутар иирэн өлбүт иидьигин кыыһын киллэрэн энэлитэр көстүбэт бөҕө күрүөһүлээбит күдэн хара тыынын күн сириттэн көтөҕөн үүрэн күрэтэр күннээх буоллахпына адьарай бөҕө булбутун арааран ылҕаан ыламмын анараа дойдуга атаарар буоллахпына хараҥа муннукка хаххалаан хааллараайаҕыт хороҕор маска хорҕотор буолаайаҕыт сабардаах маска саһыарар буолаайаҕыт кичим сиргэ кистээн кэбиһээйэҕит, мүлчү туттараайаҕыт, халты харбатаайаҕыт. Эппит тылым иччилэниэ, саҥарбыт саҥам саталаныа буоллаҕына, төлкөлөөх түөрэхпин түһэрэн кулуҥ эрэ диэн баран түөрэх кэбиһэн былаайаҕын үөһээ күөрэччи быраҕар, былаайах дьиэ ортотугар олоччу түһэр, ону көрөн дьиэлээх киһи Сэргэй былдьаспыт куту сүр сымсатык ойон туран «Уруй, биэрдэ» диэн баран былаайаҕы ойууҥҥа аҕалан биэрэр. Ойуун тохтуу түһэн баран дүҥүрүн охсо-охсо кутурар. Оо, көстүбэт бөҕө күтүрэй, лиэһэй бөҕө бэрдэ үс хара күлүкпэр бүгүстүүр күнүм, күннүктээх сиртэн көтөҕүллэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн эрэбин. Хоннуктаах сиртэн хоҥнон, Хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан эрэбин оо, улуу киһи, этэмэт бэйэлээх эймэнийдэ, туруктаах бэйэлээх тулуйбата, сыа киһи һылайда, эт киһи элэйдэ, уҥуох киһи уйадыйда, айыы киһи таймаһыйда, уордайбыт бэйэҕин уҕарытан, күүркэйбит санааҕын көнньүөрдэн, ыарык санааҕын ыһыктан, сыалыһар быарыныы сылаанньыйан туппуккун мүлчүрүтэн, харбыаабыккын халбарытан көрүөххүн, төһөлөөх хаччалаах буолуой, Оо, улуу киһи, мин диэтэх ойуун киһи киэҥ киэлибэр киирэн ыылаах эппэр ыксалаһан сылаас тыыммар сыстыһан, эт тылбар иҥэн, кэс тылгын кэпсээн аман өскүн амалыйан көрүөххүн төһөлөөх хаччалаах буолуой. Оо, улуу киһи, эн диэтэх киһиэхэ күһэҥэлээх күндүтүн көрдөрүөм, туһааннаах толугу туттарыам, биһирэмнээх бэриги биэриэм, анабыллаах манньаҕын ааттыаҕым. Олоҕуттан туран кутура-кура аас тэллэҕин атаҕын икки ардынан суулуу сөрөөн баран кэннин диэки тэппитигэр тэллэҕэ өһүллэн арыллан дьон үрдүгэр түһэн эрдэҕинэ кыл мүччү аһаран биэрэннэр тилигирэстилэр. Тэппит тэллэҕэ киһи үрдүгэр түһэрэ куһаҕан. Ойуун дүҥүрүн охсо-охсо атаҕын солбу-солбу үктэмэхтээн дугуйар суол ааныгар кыаһаана сахсыллан чылырҕаан тиийэр куук-куук-куук диэн хаһыытыыр. Аан диэки олоотуу-олоотуу саҥарар көстүбэт бөҕө күдэн хара тыынын көрсөн күрэхтэһэр күнүм буолла. Адьарай бөҕө аан туман тыыныгар аалсыһан анньыһар кэмим кэллэ. Күдэн күүстээҕим, одун уохтааҕым, буулаҕам одунум, бөҕө бүлгүнүм. Тэмтэрийбэт тирэҕим, бүдүрүйбэт сүһүөҕүм, албан айыым, тахсар таҥарам. Кэтэҕэриин ороҥҥо ыалдьа сытар киһиэхэ эккирээн тиийэн дьалбыйар. Күһэҥэлээх кэлэммин көтөҕөн эрэбин, арбаҕастаах кэлэммин арааран эрэбин, хара дьайы Дьабы далбыйдаҕым буоллун, көмнөхтөөх харыйа саҕа хара ньүкэн тыынын халбаарыый диэн ордоотоон баран сытар киһи үрдүгэр төҥкөйөн бохсуруйар. Өрө чинэс гынан баран улахан үлүгэрдик «Хо-хо-хо!» диэн хаһыытыыр, дүҥүрүн былаайаҕын кэннин диэки эритэн таҥкынатар «Ха-ха-ха-хаах!» диэн алларастаан иһэ уҥан тиэрэ түһэн эрдэҕинэ кутуруксут харбаан ылан туруорар өйүүр, мандай дьик гына түһэр, туох эрэ тымныы долгун этин сааһынан тарҕанан уллуҥаҕар тиийэргэ дылы буолар, оҕо куттанан ытыыр саҥата иһиллэр, кутуруксут кыаммат былаат буолбут илиилээх киһини көтөҕөн сыһаҕастаһан илдьэн ким эрэ оһох иннигэр аҕала охсон биэрбит олох маһыгар олордор, өйүүр, уу чуумпуга оҕо муннун тыаһа сурдурҕуур, Ити хайдах буолла? Аттыларыгар олорор кыра уол сибигинэйэн кэккэлэһэ олорор аҕатыттан ыйытар. Абааһытын иһигэр киллэрдэ саҥарба, аҕата сибис гынар. Ойуун тыын киллэрэр уһуутуур, илгистэр бабыгырыыр. Дьиэлээх киһи алгыыр, кэс тылгын кэпсиэй, аман өскүн амалый. Биһи сымыыттааҕар бүтэй балыктааҕар кэлэҕэй уокка бырахтахха кэҥсик тахсыбат, ууга түһэрдэххэ ньамах сыстыбат дьонобут диир. Ойуун уоскуйан олорбохтуу түһэн, түһэр, онтон абааһытын саҥатын үтүктэн хаҥсыйан саҥарар, Хас ыйыттаҕын аайы кымыс көтөҕөөччүлэр хоруйдаан этэн иһэллэр: «Тыын толугун туора баайдыгыт дуо? Баайдыбыт! Орохтоох систээҕим улахана дуо? Улаханы! Хааҥсаар таныылааҕым талыылааҕа дуо? Талыылааҕы! Чоккуруос харахтааҕын дьоһуннааҕа дуо? Дьоһуннааҕы! Көгөччөр көҕүллээҕим үтүөлээҕэ дуо? Үтүөлээҕи! Нэлбигир сиэллээҕим ситэриилээҕэ дуо, ситэриилээҕи, тоһургуур туйахтааҕым тулуурдааҕа дуо, тулуурдааҕы, аар баҕаҕы туруордугут дуо, туруордубут, күдэн түлэһини көйөдьүттүгүт дуо, күөдьүттүбүт, аас саламаны тартыгыт дуо, Тартыбыт, быртахтаах дьахтарга хаттарбыккыт дуо? Суох-суох, бүтэй кыыс оҕо хаппыты. Ойуун тохтуу түһэр абаһатын эмиэ саҥардан, «Оо, дьэ ылыам ини, ылымыам ини» дэтэр. Кымыс көтөҕөөччүлэр «Ыл-ыл, абыраа, абыраа» дэһэллэр. Ойуун туран аргыый хааман иэҕэҥнээн бастыҥ түннүккэ кэлэр, кутуруксут батыһан кэлэн кэннигэр турар олох маһы ылан туора уураллар Мандай өйдөөн көрбүтэ бастыҥ түннүк туһунан Орон аһаҕас эбит, дьон сыҕарыйсан олорбуттар. Ойуун хаҥас илиитин түннүк диэки уунар, уҥа илиитин агдагатыгар тута тута-тута түннүк диэки анньыалыыр, уҥуоҕа хамсаан сарбынньах бытырыыһа илибириир, агдах гына-гына диэмэхтиир, онтон диэн уһуутуур, кутурар. Һаарбах баскытын салайыам, куйаар кутуруккутун көтөҕүөм, дьайҕарар таҥ курдук намыраһаҥ эрэ, өксүөннээх таҥ курдук өһүллүҥ эрэ, дохсун бэйэҕит уоскуйуҥ көрүҥ, күүркэх бэйэҕит көнньүөрэн көрүҥ, арбаҕастаах бэйэм арааран эрэбин, кыаһааннаах бэйэм кыйдаан эрэбин, Төрүт киһигит киһигит сүһүйэн эрэбин, удьуор киһигит дьүһүйэн эрэбин. Бүтэн оһох кэннигэр кэлэн лах-лах-лах диэбитигэр олох маһын аҕалан биэрэллэр, олорор, дьон тыҥаабыттара дьөһүлүнэн суугунаһан сибигинэһэн бараллар, ойуун олорбохтоон туран таһырдьа тахсар. Дьон бары таһырдьа батыһан тахсаллар. Ойуун салама иһигэр киирэр, кини кэнниттэн кутуруксут, кымыс көтөҕөөччүлэр киирэллэр, дьоннор тэйиччи сэлэлээн тураннар көрөллөр. Күһүҥҥү барыамах халлааҥҥа тула хабыс-хараҥа арай түлэһи уота сөҕүөрүйэн умуллаары гына-гына сыламныыр имик-самык сырдатар. Ойуун кымыс көтөҕөөччүттэн чороонноох кымыһы ылан кылырҕас кыһаанын тыаһаппакка аргыый намыҥнаан хааман аар баҕахха баайыллыбыт сылгыга кэлэр кымыһыттан омурдан ыла-ыла сылгы самыытын самыытыгар сирэйигэр ибиирэр эргийэ сылдьан кутуран дьалыһыйан саҥа маска саспыттары аар баҕахха араабыттары куочай маска хорҕойбуттары барыларын күдэн түлэһи буруотун курдук үөһээ диэки көтүҥ диэн утаарар муҥҥа булларан өлбүт муҥнаахтар борук-сорукка боруҥнаспыт үөл-дьүөлгэ сүөдэҥнэспит үөрдэрин үөтэн эмиэ үөһээ диэки кыйдыыр. Кутуруксут түлэһэни кэрийэн кымыһыттан сиэллээх хамыйаҕынан быһан баһан ыла таммалатан сырдьыгынатар, буруолатар. Ойуун бүтэһигэр туһааннаах сиргитин тутуһуук, Аналлаах сиргитигэр аттаныҥ, дьүөрэлээххитигэр дьүгэлийиҥ, дьабыҥҥытыгар дьалбарыйыҥ, туман буолан көтөҥ, сиик буолан симэлийэҥ диэн кутуран баран дьиэҕэ киирэр. Дьон эмиэ дьиэҕэ киирэллэр, оннуларын булан олороллор, ойуун үөһээ дойдуга тахсыан иннинэ олох маһыгар олорон сынньанар, кутуруксут дүҥүрү оһоххо аҕалан үҥүлүтэр, куурдар, дьон саҥата суох кэтэһэллэр, тыас иһиллээбит курдук чуумпу. Ойуун ытыһын таһыйан дүҥүрүн илин былаайаҕынан охсуолаан добдуйар, айыыларын ыҥырар, ыҥыран «Сэттэ бүттээх айыын Айан суолун силэйэн кулуҥ, аҕыс далбааннаах айан аартыгын арыйан кулуҥ, тоҕус тоҕойдоох тоҕойдоох дорҕоон аартыгын тобулан кулуҥ диэн көрдөһөр. Туран оһох уҥа өттүгэр дирбиэн тиийэн сэттэ ойуун кэрэҕэр кэлэн, кэтэһэн-кэтэһэн кэлтэгэй буолбут Кээлээни уолу ыҥырар. Оһох хаҥас өттүгэр тиийэн тоҕус ойуун Кэрэҕэр кэлэн моһуогуран муна сылдьыбыт муоһааны уолу ыҥырар. Батыһа хаамар манабылларым, кэккэлэһэ хаамар кэтэбиллэрим, көрөр-истэр көкөттөрүм кэлтэгэй кээлээни, соххор муоһааны, аргыардаах аартыгы арыйар күммэр айаарар, куйаарар, куйаарар арыалдьыт буолуҥ, тобурахтаах аартыгы тобулар күммэр туора көрөр доҕуһуол буолуҥ, кэтит суолу киэптиир кэммэр кэтэһэр манаһар кэтэбил буолуҥ. Былаҕайга быһылааҥҥа былдьатар буолаайаҕыт, албыҥҥа алҕаска киирэр буолаайаҕыт, көрбүөччү көстөөххө көрдөрөр буолаайаҕыт. Кэһии көрдөөбүт кэлээнигэ манньа эрэйбит муоһааныга уурбут аһыттан бэрсэн уокка арыы биэрдэ бэрдэрэр бэрдэртэрэр тоҕус туора тумул аттарбар тохтоон ааһар куочаҥнарым куочалаҥнарым туора маары көрбүттэрим туппай-иппэй булбуттарым тэнтик мунтук хаампыттарым тэлиэс былаас дайбаабыттарым Үөһэ аллараа туруҥ үрүө тараабарыҥ диэн кутуран баран дүҥүрүн былаайаҕын кутуруксутугар туттарар. Түннүк диэки хайыһан айаннаан эрэр курдук бэдьэйэр, айаарар, сайдыыр, саттыыр, хас хамсаатаҕын эккирээтэҕин аайы кумуутугар ыйааммыт симэхтэрэ ийэ кыаһаана, көҥдөй кыаһаана, хоболоро, балык бүөрэ, балык сымыһаҕа, ыт кылдьыыта, чоро чопчута, кэлтэгэй ыйа тыймыыта, куоҕаһа, чөкчөҥөтө, кэҕэтэ, иирэр эмэгэтэ, дьэс эмэгэтэ эҥин кылыргыыр, чалыргыыр, сарбынньах бытырыыһа имиллэҥниир, биэтэҥниир, кутуруксут дүҥүрүн өрө охсо-охсо ойуун кэнниттэн тэҥҥэ түсүһэн айаннаан эрэр курдук дугуйар. Айыы сиригэр ааҥнаабыт күн сиригэр көнньүөрбүт унаар куйаар кутуруктаах салбах буурай бастаах салахай дьэллик тыыннаах сытар өлүү төрүөтэ хатыллар хара дьайгыт мэнэгэй дьэллик буолаҥҥыт үүрүллэн көрүнэн көрүҥ көрүҥ һый һыт һый һыт һый һыт удьуор ойуун умсугуйан кэриэн ойуун кэнийэн кыаһааннаах кыйдаан быарыктаах быралатан Дүҥүрдээх дьүһүйэн испиппит баара кэлбиппит этэ һый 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 һыт һый һыт кэккэлэһэ хаамар кэлтэгэй кээлээни суолум доҕоро соххор муоһааны үүрэн иһиҥ күөйэн иһиҥ һый һыт һый һыт һый һыт ойуун тохтоон эргийэн бүтүйбэхтиир олох маһын аҕалтаран олорор сынньанар ити аата маҥнайгы кэрдииһэ тиийдилэр. Дүҥүрүн ылан охсуолуур, иһиллиир, былаайаҕынан чарапчыланан тула эргиччи көрөр, күрүөлэнэн киһилии саҥарар. Былыр эһиги төрдүгүтүгэр күһүҥҥү добдурҕа саҕана мунан өлбүт оҕо баар эбит. Ону баара быһаас мэнэрик саҥатыгар киирэн эймэнийэ ытыыра иһиллибитигэр аймахха дьахтар аахайбакка аһарбыт диэн былыт кыргыттара быктаран аастылар. Дьэ буоллаҕа Туран эмиэ бэдьэйэн, кутуран, этэн-тыынан, сайдаан-саттаан, дирбиэн-дарбыйан иккис кэрдиигэ тиийэн сынньаналлар. Онтон эмиэ туран тоҕус ойуун тохтоон, тойук туойан тоҕуоруйан ааһар тобурахтаах тунал маҥан тумулга үһүс кэрдиигэ дирбиэн-дарбыйан тиийэллэр. Ала тыын атыытын, дугуй тыын толуу толугун торҕо силигин толорон этэн-тыынан дьиэрэтэн аҕалан баайан дуомун кэрдии суол иччитэ итирик дьиэҕэ эбэккэм итинтэн-мантан кэлэр иҥсэлээх дьэллик уустарын дьиибэлээх дьэбилгэн тыыннарын диэн кутуран баран ойуун үстэ эргийэн боҕуҥнуур саҥата суох сылгы куутун баайар курдук хамсанар көмө буолбут көкөт уолаттарын харабыллата хаалларар уоттаах харахтаахха утары көрдөрөр сытыы тыллаахха быһа этитэр буолаайаҕыт сарсын киэһэ кэлиэм диэн баран олох маһын аҕалтаран олорор Дьиэлээх киһи туран оһоҕун оттор, ойуун сынньанан баран ытыһын таһыйан дүҥүрүн ылан охсо-охсо иһиллиир, кутуран кулуһутар. Куоҕаан ааһар тойон тумулум, аараан ааһар аар тумулум тойон иччитэ туос баҕарай, баҕырай, туох кэлэн ахталыйда диэҥҥин атыҥырыы көрөр буолаайаҕын, ахтар айыы тайбыт киһитин адьарай бөҕө атаҕастаабытын арааран антах диэки салайан иһэбит. Тоҕо кэлэн түспэтийдэ диэҥҥин туора көрөр буолаайаҕын. Нэлбэр эйиэхсит биһиктээбит киһитин, көстүбэт бөҕө булбутун көтөҕөн күөйэн хаайан үүрэн иһэбит. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах кэлбит суола биллибэт ээ кэриим киһитэ кэлэҥҥин кэҕийэн эрэҕин дэтэргин Айыҥат хаан аймаҕа урааҥхай саха урдуһа, улуу куудуҥса удьуора, улуу дьорҕоот ойуун сиэнэ, өрө көрөр Өргөстөй ойуун диэммин, биэстээхпиттэн мэнэрик буоларга билгэлэммитим, алталаахпыттан алгыстаах буоларга анаммытым, сэттэлээхпиттэн сэлээрин этэр буолбутум. Аҕыстаахпар айаарар-куйаарар буолбутум, тоҕустаахпар Томторго туран туойбутум, уоннаахпар одур булгунньахха онолуйбутум, онтон буоллаҕына улаатан истэхпинэ ойуун буолсу диэннэр уһук хара мас ортоку мутугар олгуй саҕа уйаҕа уган уһуйбуттара. Ситэн эрдэхпинэ силгэтэ ситтэ диэннэр түүлээх түс мас ис мутугар иһит саҕа уйаҕа бигээн эрчийбиттэрэ. Иирэр даҕаны эмэҥирэн туран таһыйбыттара, кэлтэгэй табыгы кэмэ суох дьарбыйбыттара, борук сорукка кутурар куолайдаабыттара, үөл-дьүөлгэ үөгүлүүрү күөмэйдээбиттэрэ, хараҥа буолуута дарбыйарга анаабыттара, түүн үөһүгэр дүрбүйэргэ төлкөлөөбүттэрэ, түптээх олох төлкөтүн түннэрбиттэрэ, сиэрдээх олох сибилигин сиҥнэрбиттэрэ. Муҥнаах муҥун булбутум, эрэйдээх эрэйин билбитим, дом ини дом, дом ини дом. Анабыллаах аан дойдубар айыыһыт хаан аймаҕар, эдьэн иэйэхсит сиригэр төрөөбүт төрүт төхтүрбэр, алҕаммыт симэммит алааспар умсуйбут Туойбут тумулбар төннөр түһэр күнүм кэллэ. Туран дүҥүрүн кутуруксукка туттаран баран көтөн иһэр курдук илиитин даллатан талбаарар хоһооно суох кутура-кутура дугуйар боҕуҥнуур битигэр. Кутуруксут дүҥүрүн таҥнары тутан дирбийэр. Иккис кэрдиигэ кэлэн иккитэ эргийэн маҥнайгы кэрдиигэ биирдэ эргийэн тохтообокко битийэн түһэллэр. Ойуун эккирии-эккирии сахсыллар илгистэр тэбэнэр дүҥүрүн ылан сахсыйар тэбиир онтон дүҥүрүн охсо-охсо дьиэни сүргүйэр. Муннук аайы тиийэн үстүүтэ дом сүргүөх диэмэхтиир дүҥүрүн кутуруксукка туттарар, холумтаҥҥа ууруллубут сүүмэх сиэллэри ылан уокка кириэрдэ-кириэрдэ сытырҕалыыр уон уонна уот төлөнүгэр быраҕаттыыр. Бүтэһигэр иэримэ дьиэм иччитэ кэрэ биэм тириитэ дьип-дьиэргин саба тардынан хаал, кирдээҕи киллэримэ, дьайдааҕы таарытыма албан ааппын, алдьатыма суон сурахпын сууйума диэн көрдөһөр. Онтон дьэ бүтэн чылыргыыр кумуутун устан көхөҕө ыйыыр, дэлби тириппит эбит көлөһүнүн ырбааҕытын сиэҕинэн соттон баран таһырдьа тахсан сөрүүкээн киирэр. Хайа, хайдах сырыыны сырыттыҥ, туох эмэ биллииһи дуо диэн Сэргэй ыйытар. Оттон син сырыттым, туох да баара соччо биллибэт, ойуун олох маһын ылан уот иннигэр олорор. Мандай көрдөҕүнэ ойуун бүтэн таҥаһын устубутугар сирэйэ-хараҕа быһыыта тутуута бэл саҥарар саҥата уларыйан киһи киһинэн буолбут, дьиэлээх киһини кырдьаҕастары кытта кэпсэтэр кутуруксутугар бэркэ салайар киһи эбиккин абыраатыҥ сорохтор сатаан салайбакка эрэйдииллэр диир дьон өр олороннор көһүйэн туран тыыллаҥнаан таһырдьа таҕыстылар дьиэлээхтэр оһоҕу эбии отуннулар улахан олгуйга алтан солуурга эт буһардылар Күһүн хатыҥ сэбирдэҕэ түһүүтэ Дэгээнчэ оҕонньор өлбүт сураҕа иһилиннэ. Уҥуох тутуутугар хоодьугатыгар кырдьаҕас дьон Киириктээх Маарыйа сырыттылар. Кэлэн уолларыгар сонуннарын кэпсээтилэр. Быыйа кыыс эһэтин аһыйан дэлби ытаабыт, олус ытаата, тугу эрэ биттэннэҕэ дуу дэһэллэр. Оҕонньор былыргы киһи буолан кэй табыктаах эбит, онтукатын олохтоох солоҥдо ойууҥҥа дьалбыттарын тоҕуста охсон бараннар иинин таһыгар уматан кэбиспиттэр. Оҕонньору кэриэстээннэр солоҥдооҕо дьүһүттэрин бах таҥараны оҥорторбуттар. Өргөстөй ойуун абыраабатах эбит дии, Мандай саныыр санаатын этэр. Кэбис айыыны саҥарыма кыайтарбатах буоллаҕа, ойууну ыҥырбатахтара буоллар, оҕонньор эрэйдээх санаатыгар тутан барыа этэ. Маарыйа уолун буойа саҥарар. От үлэтэ бүтэн дьэ иллэҥсийдилэр. Киириктээх алаастарын соҕуруу тыатыгар куобах быһыта оҥоро таҕыстылар куобах быһыта оҥоро таҕыстылар уола улаатан тэҥҥэ үлэлэһэр киһи буолан абыраан эрэр быйыл 18-ын туолан өлбүгэ сир ылыахтаах этэ ыраахтааҕы суолун кыайан төлүөхпүт суоҕа диэн сир көрдөөбөтөҕө өлбүгэ сирэ ылбыт киһиэхэ түһээн түһэр ханнык элбэх сүөһүлээхтэригэр өлбүгэ сир көрдүөхтэрэй Киирик аҕата чабычах эмиэ күөс охсооччу этэ. Ол идэтинэн байбатаҕа мас ууһа байбат, үтүө ырыаһыт дьоллоох буолбат дииллэринии идэлээх киһи байааччыта суох. Кини уһун сукка аҕатын ууһун аҕыйах дьадаҥы ыалларын кытта ыраах Аллан үрэхтэригэр баран олорбут. Ол дойдуга быста-быста салҕанан, нэһиилэ сыл тахсыталаан 7-8 сыл олорбуттар, дойдуларыгар эрдэхтэринэ биир оҕо төрөөн өлбүт. Саҥа сиргэ кэлбиттэрин кэннэ икки оҕо төрөөн баран биир-икки ыйдарын туолаат өлбүттэр. Оҕолорун оҕо абааһыта батыһа сылдьан сиир буоллаа дии санаабыттар. Ол иһин Киирик төрөөбүтүгэр куобах тириитигэр суулаан, хотон түннүгүнэн таһааран кэннилэринэн хааман тыа саҕатыгар илдьэн сар тымтайга уган бараннар тиит мутугар ыйаабыттар. Саас харалдьык тахсыытын саҕана эбитэ үһү, онтон эрдэттэн кэпсэтиилээх киһи оҕону ылан ыраах олорор оҕолоругар өлүүтэ суох дьадаҥы ыалга илдьэн биэрбит. Төрөөбүт дьахтарга оҕоҥ өллө диэбиттэр. Оҕо оннугар эмэх маһа көмпүттэр, ол аата сиир абааһыны муннарбыттар. Күһүн чабычах бултуйбатах дьылыгар таһаҕастары сүтэн хаалбыт, тыһаҕастары сүтэн хаалбыт. Дьахтар тыһаҕаспытын оҕо айаҕар биэрдэхтэрэ дуу, оҕом тыыннаах буоллаҕа, хайа ыалга баар эбитэй көрбүт киһи дии саныыр. Ол санаатын абааһы исти диэн таһыгар таһаарбат эбит. Онтон дойдуларыгар өҥ эргийбитин истэннэр саас хаар ууллуута алаастарыгар үҥкүргэ көһөн кэлбиттэр. Чабычах булчут буолан ол дойдуга түүлээҕи бултаабытын киллэрэн ыраахтааҕыларын суолун хас эмэ сыллааҕы дайыымпаларын төлөөн эмиэ бэйэлэрин санааларыгар ньир-бааччы ыал буолбуттар. Киирик ол иитиллибит ыалыгар оҕо буолан уонугар диэри сылдьыбыта. Уонун туолуута дьиҥнээх аҕата ийэтэ кимнээх буолалларын истэн баран олус дьиктиргээбитэ. Маҥнай истэригэр итэҕэйбэт этэ. Биирдэ күһүн дьиҥнээх аҕата чабычах кэлэн илдьэ барбыта. Кэлэн Үс хонон баран тэһийбэккэ дьонун алааһын дэлби ахтан, ытаан, урукку дьонугар күрээн кэлбитэ. Онтон уонча хонон баран чабычах иккиһин кэлэн дэлби ааттаан, төбөтүн имэрийэн сыллаан, Эҥиннээн дьиэтигэр ыҥырбыта. Анараа дьоно мөҕө-мөҕө аҕаҕын кытта барыс диэбиттэрэ. Аны санаатахха соруйан мөхпүтэ буолбуттар эбит. Саҥа аҕата сабыс-саҥа чаачар саа аҕалбыт этэ, уол онно ордук үөрбүтэ. Барсарга сөбүлэммитэ. Онтон кэлин дьиҥнээх төрөппүттэригэр үөрэнэн сыстан ийэ-аҕа туттан барбыта. Саамай байан Киирик сааһын ситиитин саҕана биэс ынахтаммыттара, онтон үһэ кыыс атыытыгар барбыта. 18-ын туоллаҕын күһүн абаҕата оҕонньор ити Атамай уус аҕата суорумньулаан кыыс көрө барбыттара. Оо, онно Киирик кыбыһынна дэтээ, муҥкук уолга туһугар дьулаан суол этэ. Кинилэртэн көстөн ордук сиргэ олорор эмиэ бэйэлэрин курдук дьадаҥы ыалга кэлбиттэрэ, киирэллэрин кытта кыыстара сэрэйэн быыс иһигэр киирэн хаалбыта. Кыыс сирэйин-хараҕын өйдөөн үчүгэйдик көрбөтөҕө даҕаны, кэпсэтиигэ дьиэлээхтэр сөбүлэһэн сонно атыытын-сулуутун кэпсэтиһэн илии тутуһан бүтэрбиттэрэ, кыыстан ыйыппатылар да быһыылаах этэ. Кыыс сөбүлүүр диэн буолбута. Кыбыстан өсөһөн чирэһэ сылдьар кыыһы икки дьахтар соһон аҕаланнар уолу кытта уураһыннарбыттара. Ол аҕалалларыгар кыыс кытаран хаалбыт мылтайбыт сирэйин аан маҥнай көрбүтэ. Киирик ону санаан күлэн мүчүҥнээтэ. Мандайы мас көрдүү бардаа дии санаабыт киһитэ илиитигэр хара куртуйах тутан кэллэ. Хайа бу хантан ыллыҥ? Киирик соһуйа көрөн ыйытар. Үнүр итиннэ отон угар тиһэх туһах ииппитим, онно түбэспит Мандай булдун лис гына быраҕар. Хор Байанай биэрдэҕин куртуйах минэ иһииһибит. Киирик уолум булчу буолсу диэн иһигэр үөрэ саныыр. Оҕо эрдэҕиттэн оҕуурдаан, тиргэлээн, кыра да булду үөрэн-көтөн аҕалара. Этэҥҥэ буоллаҕына эһэтин туйаҕын хатарыыһы, эһэтэ сорсуннаах булчут этэ. Көшүк киһи туоһу, туойу хаһан да аатын ааттаабат. Буор диэн ааттыыр. Иһиттэрин эмиэ буор көһүйэ, буор боччук диэн ааттыыллар. Маҥнайгы хаар тоҥ сири сабарын кытта киириктээх мандай оҕустарын көлүйэн буор ыла бараары тэриннилэр. Туттар сэптэрин өйүөлэрин сыарҕаҕа тиэйдилэр. Баҕар Байанай биэрдэҕинэ кыыл түбэһиэ диэн чабычах баарыгар оҥоһуллубут ох сааны ылан сыарҕаҕа уурдулар. Киирик кыылы ытарга аналлаах кустук охтору кэһэхтэриттэн ыла-ыла көрүтэлээтэ. Ох тимирэ дьэбиннээх буоллаҕына кыыл тириитин хоппот. Тиийэр сирдэрэ ыраах, үс көстөөх сир, чугас эргин үчүгэй туойдаах сир суох, хайа тэллэҕиттэн хаптаҕай сиртэн туойу ылаллар. Ол сирдэригэр тиийэн чугас олорор ыалга хонон баран буор ылар сирдэригэр сарсыарда эрдэ кэллилэр. Мандай туой ылыытыгар бу иккис сырыыта туойу булан хостооһун уустук туой баар сирэ үөһээ өртө кумах таас булкаастаах буолар хоолдьук күрдьэх диэн ааттыыр буору хаһар мас күрдьэҕинэн хаары хаһыйан көрөллөр биир сиргэ тохтоон уот оттон уокка ас бэрсэн дойду иччитин алҕаан алы гыннылар сир үөһээ кытаанах тоҥ араҥатын тимир арбыйанан түөрдүлэр онтон аллараа ириэнэх өртүн хоолдьук күрдьэҕинэн хаһаллар туойу сороҕор дириҥник сытар буолар кириҥэ курдук саас-сааһынан дьапталланан сытааччы, үчүгэй туой, ыыс араҕас ньалҕаархай буолар, таастаах кумахтаах туой иһит буолбат, оннук туой кэллэҕинэ ааһа түһэн өссө дириҥник түһэллэр, туох да булкааһа суох буолуохтаах. Хаһа туран туойу амсайан көрөллөр, үчүгэй туой минньигэс сыылаах буолар, сир-сир туойа тус-туһунан, үрүҥ туой араҕас туойга тиийбэт. Үчүгэй туой араҥатыгар тиийэн, тула өртүн ыраастаан, үрдүн ылан бэлэмнээтилэр, онтон ыраас анал күрдьэхтэри ылаттаан, баһан ыла-ыла ыраас хаар үрдүгэр чөмөхтөөн балбаах оҥортоотулар. Балбаахтарын сомоҕо диэн ааттыыллар. Киэһээҥҥи диэри үлэлээн бараннар ыалларыгар баран хоннулар, сарсыныгар эмиэ кэлэн хостоотулар. Сөп буолан сомоҕолорун тиэйэн дьиэлээтилэр. Кэлин Мандай хаса да кырынан сомоҕолорун таһан бүтэрдэ. Хаар халыҥаан, кыһын обургу тымныы тыына биллэн барда, киириктээх тиҥэһэ киирэр аттаммыт оҕус тыһаҕастарын идэһэлэннилэр, саха ыалыгар дьоллоох астаах-үөллээх кэм. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, сааскы киһи салбаммытынан диэн дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо, эттэрин кэмчилээн иккилии хоно-хоно сииллэр, кыһын уһун, быйыл күөс оҥоһуутугар ыаллартан үлэх бөҕө кэлбит, күөһү ылсар-бэрсэр ыалларыгар босхо оҥороллор, хайа атын идэлээх дьонтон ылар бэйэлэрин наадалара эмиэ элбэх, ылсыбат-бэрсибэт дьонноругар саҥа күөһү арыыга, эккэ, үүккэ, тириигэ эҥин биэрэллэр. Үчүгэй улахан күөс уон харчыга турар. Күөс оҥоһуута уустук, сомоҕо туойу киллэрэн ириэрэн баран туой эллиир, мас үрдүгэр ууран халтаччы охсоллор, онтукаларын оһох үрдүгэр үөһэ кыра кыраадаҕа хаптаһыҥҥа ууран 2-3 хонукка хатараллар. Киһи тыҥыраҕа хоппо буолуор диэри хатыахтаах. Хаппытын кэннэ ылан мас үрдүгэр ууран үлтү сынньаллар. Онтон кэриигэ кутан соҕоҕунан лигийэн мээккэлииллэр. Ол кэнниттэн тирии үрдүгэр сиидэлииллэр, мээккэтин улахан чабычахха мунньаллар. Күөһү оҥорорго Эргэ күөс хоруотун булкуйаллар. Хоруо диэн эргэ күөс үлтүркэйин мээккэтин ааттыыллар. Ыаллар алдьаммыт күөстэрин аҕалан биэрэллэр, бэйэлэрэ эмиэ хомуйаллар. Күөс үлтүркэйин бастаан уокка угаллар, уот арыы, сыа, үүт, көлөһүн иҥмитин сиэн кэбиһэр. Уокка кытарыар диэри сиэтэн баран тымныы ууга уган сырдьыгынаталлар. Ол кэнниттэн ып-ыраас гына сууйаллар. Туох даҕаны кир-хах сыстыа, булкааһыа суохтаах. Онтукаларын эмиэ үлтү иһинэн мээккэлииллэр итиэннэ саҥа туой мээккэтигэр буккуйаллар. Туойу илитэр уу эмиэ ыраас буолуохтаах. Онно сылгы киитин уонна үүтү кутан буккуйаллар, ол кэннэ оргуталлар. Оччоҕо күөс бөҕөргүүр, буһарыллар ас ыыстыйбат, ол бэлэмнээбит ууларынан илитэн тиэстэ оҥороллор. Хойуу тиэстэни туой эллиир мас үрдүгэр ууран соҕооччугунан дэлби эллииллэр, хаптайдаҕына хаптаҕай маһынан бүүрэ-бүүрэ эллииллэр. Үчүгэй туой уһуннук эллэнэр, үчүгэйдик эллэммит туой сымнаҕас, ньалҕаархай, киһи эрбэҕин баттаатаҕына илиитин сааһа биллэр буолуохтаах. Эллээн бүтээт тута күөһү охсубутунан бараллар. Күөс охсооччу үксүн Маарыйа буолар. Дьахтар илиитэ имигэс, туой түргэнник хатар. Онон түргэнник тутталлар. Маарыйа иллэммит туойу илиитинэн дьөлө баттыалаан кэҥэтэн иһит быһыытынан таһаарар, үөһээ бүүрүгэр быстах кэтэрдиллэр талах иини кэтэрдэр, онтон төгүрүк тааһы түгэҕэр тутан баран үҥкүрүтэ сылдьан тас өртүн чараас анал маһынан тарабырҕатар. Маһын тааһын ууга илитэн ыла-ыла сэрэнэн охсуолуур, онтон күөстэрин сылгы тириитинэн тигиллибит хах иһигэр угаллар, хахтаах күөстэрин түгэҕэр оттоох чабычахха уган баран холумтаҥҥа уураннар эргитэ сылдьан уокка сыра сараҕыталлар. Күөс үөһээ бүүрүгэ хатыа суохтаах, ол иһин уунан илитэ-илитэ имэрийэллэр. Сараҕайбытын кэннэ сэрэнэн талах иитин усталлар, эрдэ оҥоһуллан бэлэмнэммит туой иини кэтэрдэллэр. Ити кэнниттэн маһынан дьөлүтэ анньан ойуулууллар. Хас күөсчүт ойуута тус-туһунан буолар. Хайа күөсчүт охсубутун ойууттан көрөн билэллэр. Куһаҕан оҥоһуулаах күөсчүт оҥоһугун дьон сирэр, ылбат буолан хаалаллар. Ол эрээри биир күөсчүт охсубут күөһэ даҕаны араастаах буолар. Сорох күөс төһө да кичэйбит иһин табыллыбат, тахсыбат. Ити кэнниттэн хатарыыта саҕаланар. Ойуулаан бүтэрээт холумтан тумсугар ууран баран сөп буола-буола эргитэн биэрэллэр, үчүгэй туой уһуннук хатар, үчүгэйдик хаппыт туой тыктахха лыҥкынас буолуохтаах, онтон бүтэһигэр уһаарыыта диэн кэлэр. Бу саамай сэрэхтээх уустук үлэтэ. Синньигэс чиргэл маһы оһоххо толору оттоллор, умайан бүтүүтэ чоҕун тардан баран оһоххо хатырык уураллар, күөһү чох үрдүгэр олордон баран эргиччи күөс көстүбэт гына хатырык ууран уматаллар. Маһа умайан бүтэн эрдэҕинэ күөстэрин эргитэн бараннар эмиэ оттоллор. Күөс үчүгэйдик кытарбытын кэннэ маһынан иилэн таһааран сиргэ олордоллор. Аргыый ортотугар диэри үүтү куталлар, үүт өрө барылыы түһэр, күүгэнэ туолан таһынан куотар. Үрүҥ буруо өрө бурҕачыйан тахсар, кэҥсик сыт тарҕанар. Күүгэнэ элбэх сиринэн тула өртүнэн тэҥҥэ саккыраатаҕына үчүгэй, төрүөх тахсар битэ. Сороҕор куһаҕан туой буоллаҕына эбэтэр сыыс эҥин булкуспут буоллаҕына, үүтү кутары кытта күөс хайа баран хаалар, табыллыбат. Күөс оҥоһуллан бүтүөр диэри күөс диэбэттэр, буор диэн ааттыыллар. Оһоххо хата турдаҕына иннинэн быһа хаампаттар, туора киһи кэлэн өҥөйөн көрүө суохтаах. Оҥоро олороннор күөс иччитэ соһуйуо диэн аргыый саҥараллар, улаханнык тыаһаабаттар. Күөс хас эмэ араастаах, улахан үүт кыынньарар күөс, эт буһарар эрдэҕэс күөс, сүөгэй көһүйэтэ, кыра оҕоҕо үүт кыынньарар боччуук диэннэр оҥоһуллаллар. Сорох ыаллар улахан баҕарах диэн күөһү үлэһэн оҥортороллор. Үчүгэй табыллыбыт күөс таастыйан кытаанах буолар. Мандай быйыл күһүн күөс охсуутугар кыттыбатаҕа, ийэлээх аҕата күөһү охсоллор. Күһүн ох саатын ылан күн аайы тииҥҥэ хаампыта. Сүүрбэччэ хонукка сылдьан түөрт уонча тииҥи өлөрдө, чааркааннаан биэс кырынааһы ылла. Биир саһыл кэлэ сылдьыбытын хас да сиргэ айа тардан баран мэлийдэ. Саһыл ылбычча киһи сэбигэр киирбэт сүрдээх сэрэхтээх кыыл. Тииҥиттэн хаар халыҥаан тымныы түһэн уурайда. Баар тииҥи дьон итигэстээн аҕыйаттылар даҕаны. Билигин дьиэтин таһынааҕы тыаларга куобахха айалыыр, туһахтыыр, хонук маһын мастыыр, күн аайы элбэх мас мастанар, кыһыны быһа бараммат үлэ диэн ол. Ол иһин ыаллар биир дьиэҕэ Хас эмэ дьукаах буолан кыстыыллар, Киириктээх урут сорох дьыл дьукаахтаах буолар этилэр, быйыл дьукаах кэлбэтилэр. Сэтинньи ый бүтэн, аргыардаах тымныылаах сынньы ый үүннэ. Саха дьадаҥы ыалыгар кыһыҥҥы тымныы кылгас күннэр туох ураты бэлиэни аҕалыахтарай, ханна да ыырдарыттан ырааппакка, дьиэлэрин, алаастарын иһигэр бүгэн, күннээҕи түбүктэригэр мөхсөн, күнтэн күнү аһараллар. Таһырдьа таҕыстахха хаар маҥхайар, дьиэҕэ киирдэххэ уот кытарар. Тоҥсоҕой торулуур тохсунньу ыйа. Нэһилиэк кинээһэ Тохороон Дьөгүөр көхсө сааллан иҥэһэтигэр туран тыыллаҥнаата, тииҥ кутуруга моойторугун кырыатын тэбээтэ, көхсүн этитэн сайдаата уонна тиҥилэхтээн атын айаннатта. Кини нэһилиэгэр кинээ кинээстээбитэ хаһыс да сыла буолла. Кинээс буолуоҕуттан ыла көнөн эрэр. Урукку күрүөтүгэр эбии солотун быһыытынан укаас күрүө диэн биир бэрт сири ылбыта, нэһилиэк түһүүтүн-тардыытын үбэ-аһа барыта кини илиитин иһинэн киирэн ааһар. Оччо үптэн ытыска туох эмэ хайдах сыстыбат буолуой, балыгы туппут илиигэ салыҥ сыстар. Аҕата Сыгынах Барҕаанча киис өлбүгэлээх этэ, ол да буоллар сүөһүнэн байбатаҕа, көннөрү үчүгэй сэниэ ыал ахсааныгар киирэрэ. Кинээс буолуоҕуттан ыла түптээх олоҕу олоро илик, туох баар түһүү-тардыы, ындыы көтөҕүүтэ, дьаһал, уураах барыта кини үрдүнэн буолар. Ол-бу үҥсүү-хассыы буоллаҕына, кыаммат кумалаан буолбуттары ииттэрии, эҥин эбэтэр туох эмэ быһылаан таҕыстаҕына барытын кини быһаарыахтаах. Онон түбүгэ үгүс, сынньалаҥ олоххо олоро илик. Бу эмиэ кыс хаар ортото куоракка киирэн истэҕэ. Төһөҕө эргиллэр. Ол эрээри чиэскэ, мааныга сылдьара, дьон ытыктыы толло көрөллөрө эмиэ үчүгэй. Тотой Киргиэлэйгэ сырыттаҕына бастыҥ олоҕор олордоор, арыгынан күндүлүүр, ол үчүгэйэ сүр. Биирдэ төрөөбүт үйэҕэ ат уорҕатыгар сылдьыбыт ааттыын үчүгэй. Сыл аайы тохсунньу ый ортотун диэки сэттэ улуус кулубалара, сүүсчэкэ нэһилиэк кинээстэрэ бары куоракка киирэллэр, Лаамыга көтөҕүллэр ындыыны быһаарсаары мунньусталлар. Сылга иккитэ сэттэлии тыһыынчаҕа тиийэ ат хомуллан барар, хаһына ындыытын таһынан чааһынай атыыһыттар эмиэ ындыы көтөхтөрөллөр. Пластовай диэн ааттаах сааскы ындыы Дьокуускайтан турар. Онтон сайыҥҥы ындыы Дьаарбаҥ суутуттан хоҥнор. Сааскы ындыыга хас биирдии акка биэс аҥардыы буут таһаҕас ууруллар, сайыҥҥыга биэстии. Сайыҥҥы ындыы эрэйдээх, атыгар өлүүлээх-сүтүүлээх, быстарыылаах, ол иһин борогуона үрдүүр, ат киэнэ бастыҥа, эмиһэ, тулуурдааҕа барар, куһаҕан ат тулуйбат, аара быстар, айаҥҥа дэҥ, оһол тахсара элбэх буолар. Сорох дьыл ат ыарыыта туран сылгы охтор, Өлбүт аты уматан эбэтэр көмөн кэбиһиэхтээхтэр. Ону ыран, тиэтэйэн иһэр дьон тааска кыайан көммөттөр, умаппаттар. Былыр-былыргыттан өлбүт аттар кырамталара суол былаһын тухары туртайар. Ыраахтааҕы суолун харчытын ындыы борогуонунан төлүүллэр, төһө да борогуона чэпчэкитин иһин дьон сааскы ындыыны көтөҕөллөрүн сөбүлүүллэр, аттара тыыннаах эргиллэн кэлэригэр эрэллэрэ улахан. Саас муус хамсыы илигинэ Алдан өрүһү туорууллар, онтон сис хайа анныгар тиийэн таас үрэхтэр уулара түһүөр диэри тохтоон аттарын сынньаталлар. Ол кэмҥэ сааскы сиибиктэҕэ аттар сэниэ ылаллар. Төһө ындыы көтөҕүллүөхтээҕин, хас ат туруоруллуохтааҕын үрдүкү суут, областной правление быһаарар. Областной правление земскэй суукка түһэрэр. Онтон хайа улуус төһө таһаҕаһы көтөҕүөхтээҕин улуус кулубаларын кыттыыларынан быһаарыллар. Улахан маргыардаах, мөккүөрдээх кэпсэтии буолар. Онтон аны хайа нэһилиэк төһөнү көтөҕүөхтээҕэ быһаарыллар. Эмиэ биир улахан маргыардаах кэпсэтии. Кулун тутар ый сүүрбэтиттэн муус устар биэһигэр диэри нэһилиэк таһаҕасчыттара киирэннэр акка ыҥыырдан оҕус сыарҕатыгар тиийэн таһаҕастарын дойдуларыгар таһаараллар. Дойдуга тахсыбыт таһаҕас нэһилиэк моонньугар сүктэриллэр. Сэниэ ыалларга биирдии-иккилии ат, дьадаҥыларга ат аҥардыыта түһэр. Сорох дьыл ат кыайан хомуллубакка киэҥ айдаан буолар. Таһаҕас кыайан тиэйиллибэтэҕинэ, эһиилгигэ эбиллэр. Ол иһин эрдэттэн тэриллэн, оҥостон, туох да тардылыга суох ыытарга кыһаналлар. Эрэй, кыһалҕа бэйэтэ үөрэтэр. Киириктээх төһө да кэмчилээбиттэрин иһин идэһэлэрин этэ тохсунньу эргэтигэр тиийэн бүттэ. Билигин иһин бэркэ кэмчилээн, сииллэр да эмиэ бүтэн эрэр. Сайыҥҥы хаһаастарын, балыктарын, тардарын эмиэ сиэн ыраатыннардылар, арай дэлэй астара оодуллара баар. Оодулларын киллэрэн ириэрэн кырбастаан баран, дабархайа барыар диэри өр ууга оргуталлар, ол кэнниттэн ыган сууйан бараннар балык минигэр куталлар. Тар балык эбэллэр уонна ытыйан кэбиһэллэр. Бу саамай дьылы туоруур тутаах астара. Астаах үөрэ диэн ааттанар, сороҕор үлэтин кэрийбэтэхтэринэ оодулларын хатаран баран ас кэлиитигэр үлтү ыһынньан мээккэлииллэр, куобах, хабдьы этэ көһүннэҕинэ эмиэ кэмчилээн үөрэлэригэр кутан сииллэр, онтукаларын эт үөрэ диэн ааттыыллар. Сайын хаһааммыт балыктара тотоойу, иҥэмтэлээх ас, ону таһынан үөрэ ас, кииһилэ ас оҥорон сииллэр. Биир ынахтара күһүөрү кыһын уолбута, саамай үүттээх үтүрүм ынахтара олунньуга диэри сыппатан баран уолла. Сааскынан хаһаас балыктара, тардара бүттэ. Аҥардас оодулларын ууга оргутан сиир кыһалҕалаах күннэрэ кэллэ, ол астарын сылаа үөрэ диэн ааттыыллар. Туох даҕаны иҥэмтэтэ суох. Ас амтана суох буолан киһи аһыан да баҕарбатаҕа. Оннук аһы аһаабыт киһи сэниэтэ суох буолар. Сарсыарда хойуккааҥҥа диэри сыталлар, туохпутун аһаарыбыт эрдэ туруохпутуй дииллэр, күн эрэ барата сатыыллар. Кулун тутар бүтэн саҥа ый үүннэ. Саас буолан күн уһаан чаҕылыччы тыган киһи сэргэхсийиэх эбит да, ас суоҕа саппаҕырдар. Күн уһаабыта аччык киһи эрэйин ордук элбэтэр. Сылаа үөрэлэригэр дэлби тиниктэммит кубарыччы хаппыт уҥуохтара хайыта сынньан баран угаллар, бэйэ-бэйэлэрин албыннаан эт амтана син баар ээ дэһэллэр. Төһө да аччыктааталлар инники эрэллэрин сүтэрбэттэр. Быйыл эрэ аччыктаатахтарай. Биир саамай сөбүлүүр өс хоһоонноохтор. Киһи аччыктаатаҕына тотуом диэбэт, тоттоҕуна аччыктыам диэбэт диэн. Кырдьык да оннук. Ити тыллары аччык киһи тот киһи курдук кулгааҕын таһынан аһарбат, өйүгэр-санаатыгар иҥэрэр, хат-хат этэр. Биһиги да тотор кэммит кэлиэ диэн эрэмньилэрин күүһүрдэр. Куйуурдаан көрүөхтэрин чугас эргин куйуурдуохха айылаах күөл суох. Ардахтаах өҥ дьыллар буоланнар күөллэр уулара бары туолан тураллар, куйуур курааҥҥа күөл уоллаҕына буолааччы. Бу кэмҥэ ыаллар үксүлэрэ даҕаны хаһаас астара бүтэн кырыымчык олордохторо, арай уолбат ойбон, чөҥөрө чүөмпэ диэн тотой Киргиэлэй баар. Эмиэ киниэхэ көрдөһө баралларыгар тиийдилэр. Улуу киһи уораҕайыгар үҥсэ-сүктэ тиийэллэрин төһө да ыарырҕатталлар хайыахтарай, аччык ис кыһалҕата кытаанахтык кыһарыйар. Киэҥ иһит кэһиэхтээх, суон мас суорааһыннаах тугу эмэ дук гыныаҕа. Сайын аайы үлэлэтэрэ эрэ бэрт дии, ону саныыр ини. Киирик сарсыарда эрдэ туран оҕуһун көлүйэн, Тотой баайга барда. Киэһэ дьон аҕалара кэлэрин тахса-тахса кэтэстилэр, ыраах сайдыыр саҥата иһиллибитигэр үөрдүлэр, ол аата кэһиилээх истэҕэ, кураанаҕа буолар саҥата суох кэлиэтэ. Маарыйа күөс иһитигэр уу кутан уокка сылыта уурда, оһоҕу толору отуннулар. Тотой Киргиэлэй биир саас туохха эрэ санаатын таптарбакка мэлитэн ыыппыттаах, онно куһаҕана сүрдээх этэ. Маарыйа эрэйдээх тулуурдаах бэйэтэ ытаабыта, ол саас дэгээнчи оҕонньордоох төбө тар биэрэннэр абыраабыттара. Аҕалара тиийэн кэллэ. Тотой тыһаҕас иһин олорчу уонна кыра тар биэрбит. Үөрүү бөҕө буолла. Ырбыт, дьүдьэйбит бэйэлэрэ хааннара кэйэн, тыллара-өстөрө элбээтэ. Тотой Киргиэлэйгэ туох баар тыллара тиийэринэн махтаннылар. Бу ылбыт истэрэ тардара кэлин төһө эмэ төлөбүрдээх буолуохтааҕын туһунан ахтыбатылар даҕаны. Сынньанан, аһаан, түүтэ өҥө ньалҕаарыйбыт аттара эмиэ ындыы көтөҕүлүүтүгэр лаамыга барда. Этэҥҥэ эргиллэн кэлээхтиирэ дуу, суох дуу, саас харалдьык тахсыыта синньээбит, кэтэһиннэрбит ынахтара төрөөн, үөрүү-көтүү буолла, ити аата этэҥҥэ сыл таҕыстылар. Үрүҥ илгэлээх күөҥ, күөх быйаҥнаах сайын барахсан аһы-үөлү биэриэ. Киириктээххэ Эмииһит Сахаачай диэн оҕонньор кэлэн хонон ааста. Оҕонньор Тотой Киргиэлэй кийиитэ өлбүтүн туһунан иһитиннэрдэ. Тотой кийиитин бэркэ аһыйбыт үһү. Хаар ууллан, салгын сылыйан, илинтэн итии тыал илгийдэ, халлааммыт эмискэ ыһылыйда, ардах кэлээр гыннаҕа дэһэллэр. Былдьырыыт, бараах, кус үөрэ бөҕө кэллэ, мороду саҥата киһини сүгүн утуппат буолла. Мандай тиргэлээн кус сиир буоллулар. Куртуйах сүүлүгэр туһахтаан куртуйах аҕалар, мутукча тыллыыта тиҥэһэлэрэ төрөөн үс ынахтаннылар. Үрүҥ илгэни үөскэппит ынах иччитигэр хотон ньаа ньаа Ньаадьытыгар айах тутан малааһын оҥордулар, балык тахсарын кытта туулаан балык сиир буоллулар, сайылыкка тахсар кэм кэллэ. Киириктээх кыһыннары-сайыннары биир сиргэ олорор буоланнар сайылыкка тахсыбыттар. Биирдэ Нуһалы уол кэлэн кучуйан мандай мааныга кэтэр таҥаһын таҥнан Күөрэлээйигэ оҕолору кытта оонньуу барда. Быыйаны көрүөм диэн иһигэр үөрэ да, симиттэ да саныыр. Күөрэлээйи улахан сайылык. Сыл аайы хас да ыал көһөн кэлэн сайылыыр, быйалаах сайылыктара Сатаҕай онтон чугас, биир тыа. Күөрэлээйи киэҥэ-куоҥа киһитэ-сүөһүтэ элбэҕэ, мандай курдук кытыы сиртэн кэлбит киһи саллар сирэ. Күөх сирэ муйгулаах, көр-нар көөчүктээх, Күөрэлээйи сайылык диэн ырыаҕа ылламмыт, кэпсээҥҥэ киирбит үтүөкэннээх алаас. Илин өртүнээҕи үрдэл сиргэ икки дьиэ буруота унаарыйар, соҕуруу тыа саҕатыгар эмиэ биир ыал баар. Илин аҥайан көстөр хонноҕунан бардахха, Манчаарылаах диэн эмиэ ыаллаах сайылык алаас кэлэр. Бу эргин олорор ыаллар оҕолоро куруук Күөрэлээйигэ мунньустан оонньууллар. Былыр-былыргыттан оҕо дьон түмсэр түһүлгэлэрэ буолбут сир. Уолаттар дьиэҕэ киирбиттэрэ, Оҕолор хайыы-үйэҕэ мунньустубуттар. Мандай дьоҥҥо-сэргэҕэ үгүстүк сылдьыбатах киһи буолан хайдах эрэ кыбыста саныы-саныы киирдэ. Хайа бу киһини хантан ороон таҕаллыҥ диэн хос Баһылай киирэллэрин кытта эппитигэр ким эрэ күлбүт саҥата иһилиннэ. Төрүт даҕаны килбигийэн илиитин ханна гыныан билбэккэ турар киһини ити тыл ордук симитиннэрдэ. Чэ, хайахта хостоһуоҕун, элбээтибит диэн Хооһой эппитигэр бары сөбүлээтилэр. Уолаттар хайах хостоһон тилигирэстилэр. Онтон биһилэх кутуһа, харах симсэ оонньоотулар, дьаам сүүрдүүтэ диэн саҥа оонньууну тэрийдилэр. Бары кэккэлэһэ олороллор. Кытыыга олорор киһи аттыгар олорооччуга кулгааҕар туох эмэ диэн биир тылы сибигинэйэр. Ол эппит тылын нөҥүө олорор киһи кулгааҕар сибигинэйэн этиэхтээх. Өйдөөн истибэтэххинэ ыйытар, ыйытар көҥүллэммэт. Хайдах истибиккинэн этиэхтээххин. Бүтэһик киһиэхэ тиийдэҕинэ маҥнай эппит киһи туох диэн тылы иһиттиҥ диэн ыйытар. Тыл уларыйбыт буоллаҕына төттөрү ыйытан ким сыыһа истибитин булаллар, сыыһа истибит киһи буруйугар тахсан дьиэни эргийэн киирэр. Кэнники киһи аттыгар кэлэн олорор. Ол күлсүүтэ айдаана. Мандайы улааппыккын даҕаны диэтилэр оҕолор, бары даҕаны улааппыттар, тупсубуттар, таҥастара-саптара көммүт уонна хайдах эрэ уруккуларыттан уларыйбыттар. Уруккуларын курдук мээнэ сүүрбэт-көппөт, мэниктээбэт буолбуттар, улахан киһи курдук тутталлар, өйдөөхтүк, көрдөөхтүк саҥараллар. Арай Куонааска уол уларыйбыта биллибэт. Мэнигэ мэнигинэн, оччо улааппатах даҕаны. Көрүн-ары үксүн кини таһаарар, соруйан оҕолору күллэрээри ол-бу дьону үтүктэн мэтэҥниир, ханаҥныыр. Быыйа өссө тупсубут. Аллараа өртө байбаралаах күөх ырбаахылаах, үрүҥ сарыы этэрбэстээх, кулгааҕын эминньэҕэр иэччэхтээх көмүс ытарҕалаах, уһун суһуоҕун өрөн кэннигэр түһэрбит. Туналыйа сындааран кыыс да кыыс. Мандай киирээт Быйаны кыргыттар ортолоругар олорорун көрөн аарбыта, оттон Быйа Мандайга букатын кыһаммат, кини диэки көрбөт даҕаны. Арай Саттайа кыыс арыый чугас соҕус. Биһилэх кутуутугар кэккэлэһэ буолан хаалаллар, ол баҕар түбэспиччэ буолуо, ол эрээри өйгө-санааҕа хаалар. Мандай бэйэтэ даҕаны наһаа көһүүн киһи, ыалга киирбит ыалдьыт курдук туттар, тыла-өһө тахсыбат. Оонньуу көр ортотугар күн киэһэрбитэ биллибэккэ хаалла, дьиэлээхтэр утуйабыт диэн уураттылар. Мандай дьиэтигэр бараары оҕуруот ааныгар кэлбитигэр кэннигэр «Мандай, тохтуу, тохтоо, күүт, аргыстаан барыах» диэн Быыйа саҥата иһилиннэ, уол сүрэҕэ битигирэччи тэбиэлээн кэллэ, хайыһан көрдө, кыыс үрүҥ былаатын баана-баана иһэр эбит, тыа саҕатыгар диэри барар суоллара биир, кэккэлэһэ хаамтылар. «Эн аны хаһан манна кэлиэххиний?» Быыйа кэннин хайыһан көрөн баран ыйытар. «Ким билэр, эһиги аны хаһан мунньустаҕыт?» Ол туһунан кэпсэппэккэ тарҕастыбыт дии. Аны урукку курдук буолбатах, оҕолор улаатаннар мээнэ мунньустубат буолбуттар. Саҥата суох баран истилэр. Мандай туох диэн кэпсэтиэҕин даҕаны билбэт, кыыһы кытта туох диэн кэпсэтиэххэ сөбүй? Уонна көннөрү кыыс да буолбатах, кини. Онтон туох эрэ имнэммитин курдук өйүгэр көтөн түспүччэ, Хоос Баһылай үчүгэй уол буолбат дуо диэн баран хатамньыта суохтук тылластым дии санаата. Үчүгэй уол, быйа саҥата суох хаампахтыыр. Ол эрээри хайдах эрэ Хайдаҕый? Хайдах эрэ чэ ити хааллын, эн миигин дьиэбэр тиэрт, сөп дуо? Тыа ортотугар киирдэхпинэ куттанабын, түүн буолан эрэр. Бырдах кып-кыыгынас, тыа саҕатыгар кэлэннэр талах лабаатын тоһутаннар дэйбиир оҥоһуннулар. Мин эйигин биирдэ түһээн көрбүтүм. Быйа тыа суолунан хааман иһэн бырдаҕы үүрэн дэйбииринэн охсуолур. Онно тугу түһээтиҥ? Хата кэпсээ. Мандай кэпсэтэр тоҕоос көхсү көстүбүтүгэр үөрбүт курдук туттар. Кыыс кэпсиирим дуу, суоҕа дуу диэбиттии саҥата суох хаампахтыыр. Арай бу курдук ханна эрэ баран иһэр эбиппин. Кыыс ким эрэ истиэ диэбиттии аргыый аҕай саҥарар. Иннибэр ыраах тыа көстөр. Онно тиийдэрбин дии саныыбын, Ол истэхпинэ туох эрэ үрүҥ долгуна миигин көтөҕөн илдьэ барда. Тимирээри гынабын, тутуһар сирим суох, кулгаахпар уу-уу-уу диэн туох эрэ улуйар. Мин дэлби куттанным. Уу долгунун курдук илдьэр. Арай ким эрэ ааппын ааттаан ыҥырар саҥата иһилиннэ. Онтон көрбүтүм, эн турар эбиккин. Мин сүрдээҕим үөрдүм, илиибин уунабын, онуоха эн ыраах баҕайыттан быаны субуйа бырахтыҥ, мин быа төбөтүн харбаан ыллым, эн быаны субуйан бэйэҕэр тардан ыллыҥ. Онтон көрбүтүм эн биһикки үрдүк томторго турар эбиппит. Тула өртүбүтүгэр үрүҥ долгун будулҕана былыт курдук устар. Эн миэхэ илиибэр тымтык туттараҕын уонна этэҕин бу этиҥ түспүт маһа, манан арчылаа диигин. Мин тымтыгы ылбыппар төбөтө умайан таҕыста. Онтукабынан тула өртүбүн далбаатыыбын, онтон уһуктан кэллим. Дьиибэ түүл буолбат дуо? Ол туох буолуой ээ? Ким билэр, этиҥ түспүт маһа үчүгэйгэ буолуо бука. Оттон эн түһүүгүн дуу? Мин түһүүбүн эрээри умнан кэбиһэбин. Иччилээх түүлү киһи умнубат. Мин ийэм түүллээх. Кэпсэтэн-ипсэтэн тыаны туораабыттарын билбэккэ хааллылар, тииттэр быыстарынан сайылык хонуута сэндээрэн көһүннэ. Сырдык түүн буолан үчүгэйдик көстөр. Сыһыыга киирбиттэригэр ыттара суолдьут үрэ-үрэ утары кэллэ. Быыйаны билэн ах баран кутуругун куйбаҥнатар, суол арахсыыта кэлэн икки аҥа бардылар. Кыыс дьиэтигэр чугаһаан иһэн илиитинэн сапсыйар. Мандай дьиэлээтэ. Туох эрэ дьикти баҕайы үөрүү, көтөҕүллүү, долгуна кууста, күһүҥҥү чуумпу киэһэ, сөрүүн түспүтүн кэннэ ол үлэ кэнниттэн хадьымал устун дьиэлээн истэххэ хантан эрэ итии салгын кэлэн ир гынааччы. Мандай тоҕо эрэ ону санаан ылла. Туох эмэ сонуну маҥнай дьахтар аймах билээччи. Биирдэ киэһэ дьоно кэлбиттэрин кэннэ Маарыйа эмиэ биир солуну, сонуну кэпсээтэ. Быыйа кыыска Хоос Баһылай аҕатынаан кэлэн ыйыппыттарын кыыс аккаастаан ыыппыт. Хооһу туох буолан сирдэҕэй? Кини бэйэлээҕи, кыыс бэйэтэ даҕаны бэркэ билэр уолу буолуохтаах этэ. Киирик убаҕас бытыгын имэринэр. Баҕар билэрэ бэрт буолан сирбитэ буолуо. Маарыйа киэһээҥҥи аһылыктарын бэлэмниир. Дьэ саат-суут бөҕө буолбут дии, кытаанах кыыс эбит, Сэргэйдээх кыбыһыннахтара, быыпсай оҕонньор туох эрэ диэтэ. Туох диэҕэй, куһаҕан буолуо ээ тустаахха, оҕонньор өһүргэннэҕэ дии, сүөм түстэҕэ. Быйыл кылаан үллэһит буолара дуу, уолбар сир көрдөөмүнэ, Киирик тоҕо эрэ кэпсэтиини атыҥҥа салайар. Ыраахтааҕы суолун тугунан төлөөрү гынаҕын, бэйэбит киэнин нэһиилэ төлүүбүт буолбат дуо? Хайдах эрэ төлөнүллүө этэ, икки толуу үлэһит буоллахпыт дии. Чэ, ол эрээри быйыл тохтуохха даҕаны, эһиил хайаан да көрдүөхпүт. Ойох ылар сааһа буолла. Хайа кыыс көрө бардахпытына өлбүгэ сирдээх дуо диэн ыйытыахтара ээ. Онно туох диэхпитий? Сир биэрдэхтэринэ даҕаны биһигинник дьоҥҥо туох аанньа сири биэриэхтэрэй, үчүгэй сири барытын арыыччалар, баайдар бэйэлэрэ сабардаан олороллор. Биэрдэхтэринэ даҕаны ыраах кытыы сиргэ киһи туһаммат сирин биэриэхтэрэ. Маарыйа хаҥас диэкиттэн үтэһэҕэ үөрүллүбүт мундуну аҕалан үтэһэтиттэн араарар. Быыйа саҥа быдараахха толору дьэдьэн үргээн киллэрдэ хайы-үйэҕэ буспут, тиритэн имэ тэтэрбит. Атыы дии-дии былаатынан дэйбиирдэнэр. Дьэбдьиэ күнүскү ынаҕын ыан киирдэ, Сэргэй сүгэ уктаан бүтэрэн сүгэтин ууран баран ыстааныгар сыстыбыт мас сыыһын тэбиит. Таһырдьа ыт үрбүтүгэр быыйа тахсан көрөн арҕааттан аттаах киһи иһэр диэн киирдэ, Сэргэй таһырдьа таҕыста, быыйа мас сыыһын миинньиктээн элэҥнэттэ, сотору Сэргэй киирэн Чороох Ньукулай кэллэ диэтэ. Ону истэн кыыс быыс иһигэр киирэн хаалла. Дьэбдьиэ олоппостору үөһээ аллара тарта, ол киһи тоҕо кэллэҕэй, кини бэйэлээх бу диэки сылдьыбат атын ыллыктаах киһи буолуохтаах. Таһыттан нууччалыы килбэлдьигэс саппыкылаах, сукуна ыстааннаах, чараас үрүҥ ырбаахы таһынан хомуһуоллаах, хара хороҕор сэлээппэлээх бэрт мааны киһи киирэн уҥар оҥолордо. Дьиэлээхтэр кэпсээҥҥит, киирбит киһи ыалдьыт кэпсэтэр сиэринэн ыйытар. Суох, эн кэпсээниҥ, Сэргэй хардары ыйытар. Миэхэ да суох, хайдах олордугут? Үчүгэй, эһиги хайдах олордугут, аҕаҥ оҕонньор хайдаҕый? Оҕонньор кэминэн олорор, дьэ Сэргээй, дьэбдьиэ, туох кистэлэй, мин соруктаах, наадалаах киһи кэлэн олоробун. Быйыл саас дьахтарым өлөн хаалан, аҥардас хааллым. Онон уруу аймахтарды аһаары кэлэн олоробун. Эһиги оҕоҕутун сөбүлүү таптыы көрбүтүм, кинини ыйытаары кэллим. Ону эһиги туох диигитий, сөбүлүүгүт дуо? Сэргэйдээх таалбыт кудус саҥата суох аах баран олордулар. Кулгаахтара Истибитин итэҕэйбэтэх курдук буоллулар, кэмниэ кэнэҕэс Сэргэй оронуттан туран быар куустан тоҥхох гынан баран саҥарар: «Тойонуом, биһиги эйигин сөбүлээбэппит диэн кэлиэ дуу, сөбүлээн бөҕө буоллаҕа дии, оҕобут дьолун быһа түһүөхпүт дуо ама, биһиги кыра дьоммут, оҕобут соргута билиэ, сөбүлээн барар буоллаҕына үөрүүнэн буоллаҕа дии. Чэ сөп, итинник этэриҥ сиэрдээх, оҕоҕут туох диирий? Дьэбдьиэ быыс иһигэр киирэр, быыс иһиттэн сибигинэһэр саҥа иһиллэр тоҕо эрэ өр буолла, онтон тахсан Сэргэйгэ эн бэйэҥ киирэн кэпсэт диэтэ. Сэргэй быыс иһигэр киирбитэ кыыһа кумуччу туттан баран олорор эбит, мэктиэтигэр кыччаабыкка дылы буолбут. Хайа иһиччиэ, туох диигиний? Сэргэй кыыһыгар сибигинэйэр. Кыыс саҥата суох төбөтүн быһа илгистэр. Ити үлүгэр баай-дуол, төрүт уус, хайа биһиги ийэлээх аҕаҥ кырдьар сааспытыгар сынньалаҥнык сытыа этибит буоллаҕа дии. Бэйэҥ ити бэйэлээх киһи бараҥҥын хотуҥ буолуоҥ этэ. Сөбүлэн. Аҕаа, ити киһини букатын сөбүлээбэппин. Миигин аһын хараһый Кыыс төбөтүн көтөҕөн аҕатын диэки уу бычалыйбыт хараҕынан көрөр. Сэргэй кыыһа маннык долгуйбутун урут көрө илигэ. Үнүр Хоос Баһылай ыйыттарбытыгар Сэргэй эмиэ бу курдук бэйэтэ быыс иһигэр киирэ сылдьыбыта. Онно кыыһа төбөтүн да санньыппакка аккаастаабыта. Онон этэн даҕаны, ааттаһан даҕаны тылын ылыннарыа суоҕун өйдөөтө. Уонна кыыһын таптыыра, аһынара бэрт буолан маннык суолга кинини модьуйуон, түрдэриэн санаата буолбат, тыла тахсыбат. Сэргэй сирэйэ-хараҕа өһүллэн тахсыбытын көрөн күтүөт сэрэйдэ, ол да буоллар кэтэһэн олордо. Дьэ, табыллыбатыбыт, кыыспыт буолуммата, тойонуом, кыыспыт оҕото бэрт, уһуну-киэҥи өйдүү илик, онон баалаама, биһиги кыра дьоммут, соҕотох оҕобут, биһиги кыра дьоммут диэн Сергей үрүт үөһэ этэ турда. Чороох Ньукулай тилигир гына ойон тураат аан диэки дьулуруйда, Сергей батыһан тахсан киһитэ атын миинэн тэйиэр диэри «Баалаама, кыыһырыма, биһиги кыра дьоммут» дии-дии кэнниттэн батыһан иһэн хаалла. Аны Саттайа кыыс киирэн кэллэ. Сергейдээх киниттэн тардынан тугу да саҥарбатылар, быыйа аһаабакка эрэ дьүөгэтин кытта күрэлээйигэ барыста. Дьэ ити буолан истэхпит, ити бэйэлээх киһини төнүннэрдэхпит. Кыыспыт наһаа сириксэн буолла, тугунан эрэ туолуйара буолуо ээ, дьэбдьиэ аһыы олорон саҥарар. Ити киһи кыыһыран бардаҕа, кыыстаах диэн эрэй буолар эбит, атын дьон кыргыттара туох да айдаана суох эргэ бараллар ээ. Ити Хоос Баһылайга баҕас барыа дии санаабытым, итинтэн ордук хайа уолга бараары гыннаҕай? Сэргэй абарбыт-хомойбут курдук саҥарар. Чорооҕу баламат майгылаах киһи дииллэр, биһиги кыыспытын аанньа ахтыа суоҕа. Баай оҕото буолан баламат, кэнники сааһырдаҕына түспэтигэ көрсүөрүү этэ буоллаҕа. Эн алыс атаахтык иитэҥҥин кыыһыҥ ити баар, киһи этэрин истибэт, бэйэтин уолаттарын сирэн баран атын улууска омукка барыаҕа. Ити курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ Сэргэйдээх аһыы олордулар. Чороох Ньукулай кыыс аккаастаабытыгар улаханнык хомойдо. Хомойуу эрэ диэн буолуо дуо, санаан кэллэҕинэ кыһыы-аба уоҕа кыынньан кэлэр. Туох баар инники эрэлэ, кэскилэ барыта түҥнэстибитин курдук буолла. Оҕо эрдэҕиттэн тугу баҕарбыта, көрдөөбүтэ барыта толоруллан иһэригэр үөрэммит киһи буолан ордук иэдэйдэ. Ити дьоҥҥо аҥардас дьиэлэригэр да киирбит улахан үөрүү дьол буолуохтаах этэ. Ону баара өссө күтүөт буолаары кэлбит киһини аккаастаан ыыттахтара. Тымныы уунан саба ыспыттарын тэҥэ, кыыс сирэр киһитэ туохха эрэ итэҕэстээх, мөкүлээх буоллаҕым дуу диэн эмиэ санаан аһарар. Оннук санаа урут киниэхэ киирбэт буолара. Киһиттэн эрэ барытыттан баай, мааны, өйдөөх курдук сананара. Кыыска сирдэриэм эрэ дии санаабат этэ. Эбэтэр кыыстара атын уолу таптыыр буоллаҕа дуу? Оннук эмиэ буолуон сөп. Абалаах баҕайы, итиччэ үчүгэй кыыһы атын киһиэхэ былдьатыах бэйэтэ буоллаҕа. Оттон ымсыырар, баҕарар санаата ааһыахтааҕар өссө күүһүрбүт курдук. Түүн аанньа утуйбат, күнүс тэһийэн олорбот буолла. Урут тэһийбэтэҕинэ арыгы иһэн көнньүөрэр этэ, оттон билигин бэйэтэ дьиибэргиэн игин арыгы иһэн тоҕо эрэ баҕарбат буолбут. Ити курдук муунтуйа сырыттаҕына куораттан Мочоох Бүөтүр тахсыбыт сураҕа иһилиннэ. Мочоох бу дойдуга үөскээбит киһи буолан баран куоракка олохсуйбута уонча сыл буолла. Куорат атыыһытыгар итэҕэллээх киһи буолан көнөн сылдьар. Чороох бэркэ билэр киһитэ. Ол киһини көрсөн кэпсэтээри биир бытыыкка арыгыны ылан атын миинэн быыпсай кинээс Тохтотой Уйбааннаахха барда. Мочоох быыпсай оҕонньор аймаҕа буолан таҕыстаҕына киниэхэ түһээччи. Киһитэ тиийбитигэр үөрдэ. Далла ураһа иһигэр киирэннэр аһыы-сии олороннор иккиэйэҕин бүөмнээн кэпсэттилэр. Мочоох Бүөтүр түөрт уонча саастаах, сытыы-хотуу тыллаах-өстөөх киһи. «Дьэ, доҕоор, эйигиттэн тугу кистиэмий? Быйыл табыллыбакка сылдьабын, чороох кыһалҕатын кэпсээн, муунтуйбут санаатын атаһыгар биллэрэргэ сананар. Дьэ эрэ истэбин, туох үлүгэрэ буолла? Мочоох сэргээн ыйытар. Саас дьахтарым өлбүтэ, истибитиҥ буолуо, ойох ылаары биир маннааҕы киһи кыыһын ыйыппытым сирэн ыытта, инньэ гынан этэргэ дылы саакка-суукка киллэрэн килбиэннээх сирэйбин киртиттэ. Ээ, ону этэр эбиккин дуу, хата мин туох улахан үлүгэрэ буоллаҕай дии санаабытым. Мочоох ити ону улахаҥҥа уурбатах курдук киһитин көрөн олорон туора хайыһан холумтаны одуулаһар. Дьэ, миэхэ улахан доҕоор, утуйар уубун уйманытта. Оттон дьоно туох дииллэрий, хайаларын кыыһай? Дьоно кыыстарын утары барбаттар, абата ол баар, Дэгээнчи уолун кыыһа. Ээ, дьиэ таһын аа дьон эбит дии. Аат эн ыырыҥ кыараҕаһыҥ. Доҕоор, кыыс эрэ кыыкынайдааҕар элбэх. Мин эйиэхэ бэртээхэй кыыһы булан биэриэм. Миигин кытта барыс. Суох, ол кыыска куппун туттарбытым өр буолла. Хата сүбэлээ, хайдах ылабын ол кыыһы? Сүбэлиэххэ да сөп, Мочоох үрүүмкэлээх арыгыны хантатар. Кыыс сааһа хаай? 17-тэ буоллаҕа буолуо. Сирбит кыыһы силлибэт сириттэн ылар баҕайыта. Хайдах? Бу курдук гын. Мочоох тохтоон айаҕар укпут этин ыстаамахтаан баран ыйыстар. Кыыс киэһэ утуйаары оронугар сыппытын кэннэ киирэҥҥин кэпсээт, санаатын бил, таптыыргын кэпсээ, эйигинэ суох киһи буолбаппын диэ. Чэ уонна бэйэҥ билиэҥ туох дииргин. Туран куотаары гыннана хам баттаа, оччоҕо начаас сыһыйыа. Оронугар сыппыт дьахтар уйан буолааччы. Билбит баҕайым. Хи-хи-хи. Сүрэ бэрт дии доҕоор, итиччэ үчүгэй кыыһы табыллыа дуо, кутталлаах ээ. Таптахха табылымына, бачча киһи аҕыйах саастаах атах сыгынньах акаары кыыстан куттанаҕын дуо? Хам тутта бүттээ дии. Оттон дьоно кыыстарыгар киллэриэхтэрэ дуо? Аҕаҥ, аҕаҥ оҕонньору кэпсэттиннэр, оҕонньор булан кэпсэтиэҕэ, оччоҕо дьон дьоно сөбүлэһиэхтэрэ, кини тылын быһа гыныахтара суоҕа. Хайа уонна эһигини кытта уруурҕаһыахтарын бука сирбэттэрэ буолуо. Сыһыйыа диигин дуу? Сыһыйымына, имиллибит сарыы курдук сымныаҕа, кыыс оҕо диэн айааһана илик ат буоллаҕа дии. Аты айааһатахха ат буолар буолбат дуо? Оннук. Онон хата уһатыма-кэҥэтимэ, кыыһыҥ эргэ баран хаалыа. Сэрэнээр, сэрэнэр сэрбэнэр духдах туттар буоллаххына бу күн сиригэр үтүөҕэ үчүгэйгэ тиксиэҥ суоҕа, наар дьон кэннигэр буолан хаалыаҥ. Дьэ туһугар кытаанах суолу сүбэлээтиҥ доҕор. Кытаанаҕы кыайар буоллаххына санаабыт санааҕын ситиһиэҥ буоллаҕа дии. Хам баттаатаххына кыыс саатыттан, суутуттан даҕаны ханна барыай, эйиэхэ кэлэригэр эрэ тиийэр. Дьоно да күһэйиэхтэрэ. Үчүгэйдик кэпсэттэххинэ, баҕар, дьыалаҕыт кэпсэтиинэн эйэлээхтик бүтүөҕэ. Эн сүбэҕин толкуйдаан көрүөм. Бу кэпсэтиини икки атахтаахха иһитиннэримэ. Эйигин эрэнэр буоламмын кистэлэҥмин кэпсээтим. Кистэлэҥи баҕас кичэллик тутар буоламмын сырыттаҕым эбээт, хата чугас баар буоллахпына уруу малааһыныгар сылдьыам этэ. Онон кытаат, кыраттан иҥнимэ, Мочоох киһитин саннын таптайар. Тотой Киргиэлэй сайыҥҥы куйааска ханна да барааччыта суох. Күнүс тахсан сээкэйи дьаһайбыта буолан хамначчыттарын хаадьылаан баран эмиэ ураһатыгар киирэн оронугар кэлэн сытынан, сытан кэбистэ. Атаҕын тиҥилэҕин убахтатар уончалаах хамначчыт уола батыһан киирбитин төттөрү ыытта, төбөтүгэр киһини үөрдүбэт эриллэҕэс санаалар киирэллэр. Олору кыйдаара атыны санаан көрөр да син биир эргиллэн кэлэ тураллар. Ол туох айылаах ыар санаата киирэн улуу киһини уйманытта диэх иннинэ бу иннинээҕи кэми кэпсии түһүөххэ. Уола Чороох Ньукулай дьахтара өлбүтүн аһыйбыт аатыран эмиэ арыгылаабыт сураҕын истэн киһи ыытан ыҥыртарбыта, уола кэлбитигэр төрөппүт аҕа быһыытынан сэмэлээн баран ойохто ыл диэн булгуччу эппитэ. Ыраах нэһилиэк улахан баайын сааһын сиппит кыыһын уолугар кэпсэтэр санаалаах этэ, ону эппитигэр уола аккаастаан кэбиспитэ. Бэйэм сөбүлүүр кыыстаахпын диэбитэ. Ол кими диэн ыйыппытыгар дьадаҥы дэгээнчи уолун кыыһын ааттаабыта. Ону оҕонньор соһуйа истибитэ. Тотой дэгээнчэни сааһын тухары дьадаҥынан ааҕара, кинини кытта тэҥнэһэн уруурҕаһым диэн өйүгэр да оҕустарбат этэ. Ол санаатын эппитигэр уола истиэн да баҕарбатаҕа, эбэтэр ол кыыһы ылыам эбэтэр олох ойоҕо суох сылдьыам диэбитэ. Уола өсөһүн, иннин биэрбэтин билэрэ. Онно оҕонньор аҕыйах хонукка толкуйдаан көрүөм диэн уолун ыыппыта. Ол кэнниттэн Харачай диэн киһини ыҥыртарбыта. Харачай обургу тотой көрөр-истэр көкөтө, ыытар кыырда, тэбэр мохсоҕоло буолбута өр буолла. Ханна эмэ сорудахха ыыттаҕына оҕо эрдэҕиттэн кусчут ыт курдук ыстанааччы. Тотой ол кыыһы бэйэтэ илэ хараҕынан көрө илик. Ол иһин Харачайы ыыппыта. Киһитэ баран көрөн кэлбитигэр ыйыта тоһуйбута: «Хайа хайдах кыыс эбитий?» Дьэ мааны, кыыс да кыыс, муус маҥан эттээх, хараҕа, хааһа диэн баран Харачай кыараҕас хараҕын тэрбэччи көрөн үчүгэй дьүһүнү көрдөрө сатаабыта. Чэ, ол дьүһүнэ буоллун, оттон уҥуоҕа төһө улаханый, этэ-сиинэ толору, чэгиэн көрүҥнээх дуо? Барыта үчүгэй, уҥуоҕунан орто, оттон куҥа, тааһа толору, сиртэн-буортан тэйбит курдук, Харачай тойон эрбэҕин көрдөрөн баран айаҕын чамырҕаппыта. Ити кэпсэтии кэнниттэн Тотой сөбүлэҥин биэрбитэ, тыллаах-өстөөх суорумдьу буолар киһини булан биэрээри гыммытын уола ылымматаҕа, оҕо буолбатахпын, бэйэм да кэпсэтиэм диэбитэ. Онтон уола баран аккаастатан мэлийэн кэлбитин истэн баран оҕонньор соһуйан тиэрэ түһэ аспыта. Хаһан даҕаны биһиги бэйэлээхтэри сирэн ыытыахтара диэн санаабыт санаабат этэ. Буолаары буолан ханнык эрэ атах аннынааҕы дэҕээнчи уолун кыыһа бэйэтин атаҕастаппыт курдук санаабыта, ол аата кырытыннардахтара, бу абатын көрүҥ эрэ, саакка-суукка киллэрдэхтэрэ кыһыытын. Кини ордук Сэргэйгэ кыыһырбыта. Кыыһын умсанньан күүһүнэн да биэриэ этэ дии саныыра. Билигин уол санаата түһэн айманан, арыгылаан, арааска түбэстэҕинэ даҕаны көҥүлэ, сааһын тухары көҥүл көччүйэн үөскээбит оҕо Ити курдук саныы сырыттаҕына, уола киирэн кэлэн кыыска өссө биирдэ баран бэйэтин кытта көрсөн үчүгэйдик кэпсэтэн көрүүһүбүн диэбитэ. Оҕонньор ону соһуйа истибитэ. Сирдэрэн бараҥҥын тиийэҥин атаҕар үҥээри гынаҕын дуо диэбитэ. Онуоха уола ол мин бэйэм дьыалам, эн онно булкуһума, эн Сэргэйи ыҥыраҥҥын үчүгэйдик кэпсэт, миигин киһи оҥоруоххун баҕарар буоллаххына, миигин киэһэ кыыс утуйа илигинэ оронугар киллэрин кэпсэтиннэрдиннэр, күнүс кыыс сүгүн кэпсэтиэ суоҕа, куотан хаалыаҕа уонна эт куттамматыннар кэпсэтиэм эрэ диэбитэ. Өссө ити кыыһы ылбатаҕына хайдах буолуоҕун билбэтин туһунан эбэн эппитэ. Ону истэн баран оҕонньор уолун этиитигэр сөбүлэһэригэр эрэ тиийбитэ, уола сирэйэ-хараҕа турбута сүрдээх этэ. Сэргэй Тотой Киргиэлэй ыҥырбытыгар улаханнык дьиксинэ санаата. Ити ыҥырыллыыта кыыһа аккаастаабытыттан ситимнээх буолара өтө биллэрэ, ол иһин арҕахтаах эһэҕэ барар курдук сананар. Тойон ыҥырбытын кэннэ хайыаҕай, барарыгар тиийэр. Сарсыарда эрдэ дьахтар ынаҕар туруута туран барда, Чэлгиэрийэ сайылыкка киирэрин кытта тотой моҕол ураһата хоройон көһүннэ. Туруорбах балаҕан таһыгар кэлэн атын үс сэргэттэн кытыы сэргэҕэ баайда, ураһа ааныгар кэлэн тохтоон үөһээ тыынна. Күн диэки көрөн ылла, дьиэли аһан иһирдьэ киирдэ. Тойон сытар эбит, Сергей киирбитин көрөн оронугар олордо. «Хайа кэллиҥ дуу, бэрт эбит, ити ортоку олбоххо олор» диэн тойон эппитигэр Сергей сэрэммит курдук туттан ортоку ороҥҥо олордо. Оҕонньор уордайбыт быһыыта биллибэт. Сүөһү-ас, үлэ-хамнас туһунан ыйыталаста, кэргэн дьахтар бастыҥ остуолга иһит-хомуос ас-үөл тардан барда. Ону көрөн Сергей иһигэр дьиибэргии да, сэрэхэчийэ да саныыр. Тойон сороҕор буруйдаах киһини ыҥыртаран баран мөҥүөн, таһыйыан иннинэ маҥнай утаа сүрдээх эйэҕэстик кэпсэппитэ буолан саатыыра үһү диэн кэпсииллэрин истэрэ. Чэ, кэл, аһыах эрэ уонна наҕылыччы кэпсэтиэх. Тойон түөһүллэн туран кэлэн олох маска олорор, кэргэн дьахтарын таһараа дьиэҕэр таҕыс диэн таһаарда. Остуолга бытыылкалаах арыгы, үрүҥ көмүс үрүүмкэлэр, сыалаах эт, кымыс, сүөгэйдээх дьайын өссө курупчаакы бурдугунан оҥоһуллубут алаадьы диэн ас тардыллыбыт. Сэргэй кэлэн киһитин утары олордо, оҕонньор үрүүмкэлэргэ арыгы кутуталаата. Дэгээнчэ былыр биирдэ уоттаах кыһыл аҕалбытыгар эмиэ бу курдук аһаабыппыт, аҕаҥ үчүгэй киһи этэ, оҕонньор үрүүмкэтин көтөҕөр. Ол саһылы мин өйдүүбүн ээ, Байанай оҕордук биэрэн турардаах Сэргэй үрүүмкэтин хантатар. Бу алаадьы намсай, нуучча аны сааһыран истэхпит, оҕолорбут этэҥҥэ сылдьаллара буоллар, оҕонньор үрүүмкэлэрин толорор. Ээ, оннук. Оҕолор, оҕолор этэҥҥэ сырыттыннар, Сэргэй иккис үрүүмкэтин иһэр, ис-иһиттэн үөрэн санаата көтөҕүллэн кэлэр. Этиттэн быһан сиир, оҕонньор чороонноох кымыһы ылан биэрбитин иһэр. Дьэ, Сэргэй, мин биир хомолтолоохпун. Оҕом, ыччатым тахсыбата. Бэйэм кырыйдым, буорайдым. Сотору өбүгэлэрбэр да бардахпына көҥүл буолла. Ити биир соҕотох уоллааҕым дьахтара өлөн хаалан муор-туор сылдьар. Ойох ылан биэрээри гыммыппын буолуммат. Эһиги кыыскытыгар кутун туттарбыт. Үнүр баран бэйэтэ ыйыттаран көрбүтүн кыыс аккаастаабыт этэ. Ону бэйэҥ билэҕин, иккиһин бараҥҥын кыыһы бэйэтин көрсөн үчүгэйдик кэпсэттиирбин буолуммат. Ол биһиги киһибит көнөтө сүрдээх ээ. Кыыс оҕо санаата аһынааҕар кылгас, бүгүн эй диэҕэ, сарсын ээх диэҕэ оннук буолбат дуо? Оҕонньор үрүүмкэтин эмиэ толорон баран Сэргэй диэки үҥүлүтэр. Оннук. Онон эн биһикки аҕа дьон буоларбыт быһыытынан оҕолорбутун холбуохха. Эдэр оҕо дьон дьон уһуну киэни санаабат дьон буоллахтара дии. Ону Олоҕу билбит кырдьаҕас дьон биһиги олохторун оҥоруо этибит буоллаҕа дии. Оннук буолбат дуо? Оннук, сөпкө этэҕин. Былыр да оннук этэ, быйыл да оннук буолуохтаах. Мин оҕом баран кыыһы кытта бэйэтэ көрсөн кэпсэттин. Биһиги онно мэһэйдэһимиэххэ, эдэр дьон бэйэлэрэ кэпсэттиннэр. Ону эн туох диигин? Мин дуо? Мин сөп кэпсэтиннэр диибин. Лаппа холуочуйбут Сэргэй дөбөҥнүк сөбүлэһэр. Оҕонньору ытыктаабыт, махтаммыт хараҕынан көрөр. Кыыс ханна утуйарый? Кыыс дуо? Кыыс ампаарга утуйар. Ону соҕотоҕун утуйар дуо? Онно дуо? Онно соҕотоҕун утуйбат, аттыгар ийэтэ сытар. Тыла-өһө өһүллүбүт киһи тугу даҕаны ыйыттаҕына хоруйдуурга бэлэм. Оччоҕо туохтаам. Кыыс киирэн сыппытын кэннэ мин оҕобун киллэрээриҥ, онно бэйэлэрэ кэпсэттиннэр. Оҕонньор эмиэ туолбут үрүүмкэни охсуһуннараары уунар. Хайдах, утуйар сиригэр дуо? Сергей киһитин диэки холуочуйбут, өйдөөбөтөх хараҕынан көрөр. Ампаарга, утуйа илигинэ, кэпсэтиэхтэрэ эрэ куттаныма. Ээ, утуйа илигинэ, кэпсэтиэхтэрэ диигин дуу? Кэпсэтиэхтэрэ, эдэр дьон бэйэлэрэ кэпсэттиннэр. Ээ, оннук, бэйэлэрэ кэпсэттиннэр. Сергей илиитинэн сапсыйар. Көр, мин оҕом дьоллоох буоларыгар баҕарбат үһүбүн доо, ону баара сириксэн буолан хаалла. Сириксэн кыыс куһаҕан, сирэн-сирэн сиргэтэххэ түбэһиэҥ диэн өс хоһооно баар дии. Оннук, эн үчүгэй киһигин, миигин бу маанылыыгын. Көрө, мин эйигиттэн кырдьыга куттана-куттана кэлбитим. Чэ, ити кырдьык кэпсэттибит, оҕонньор киһитэ итирэн мээнэ саҥарыан быһа түһэр. Эппит тылгын толорор, миигин кырдьаҕас кини албыннаабат инигин. Толоруом бөҕө буоллаҕа дии, миигин итирик дии дуо? Мин барытын билэбин, Сергей оҕонньор ууммут илиитин ыга тутар. Сарсыныгар Сергей туран отугар барда. Бэҕэһээ үөрбүтэ-көппүтэ ханна да суох буолбут кыыһа «Аҕаа, ити киһини букатын сөбүлээбэппин, аһын, хараһый» диэбитэ кулгааҕар иһиллэргэ дылы. Бэҕэһээ итирэн быһа сытыйан тойонугар сүрүн баттатан сөбүлэһэн кэбистэ дии. Итинник буолан тахсыа дии санаабатаҕа ээ. Кэлин санаатахха киһи сөбүлэһиэ да суоҕун сөбүлэспит эбит. Кыыһа кыракый эрдэҕинэ аҕата киэһэ үлэтиттэн кэлэн иһэрин көрөн оонньуурун быраҕан утары сүүрэн туораахтанан кэлэн атаҕар саба түһэрэ бэҕэһээҥҥи курдук. Ону санаан хараҕар кэмчи уу бычалыйан тахсыбытын илиитин көхсүнэн хотунна. Биир өртүнэн санаан көрдөххө кыыс оҕо сааһын ситтин да эргэ барыахтаах, ыал буолуохтаах, үтүлүгэрдээх килэйбит-халайбыт баай-дуол ыалга бардар хотун буолуо этэ. Талбытынан кыһалҕата суох олоруо этэ. Тотой Киргиэлэй киниитигэр үчүгэй дииллэр. Кини эппитэ, кыыс оҕо санаата уларыйа турар диэн. Баҕар, эдэр дьон бэйэлэрэ кэпсэттэхтэринэ кыыһа сөбүлэһиэҕэ. Мааҕын сарсыарда Дьэбдьиэҕэ кэпсээбитигэр дьахтара соһуйбута, куттаммыта, кыыспытын сур бөрөҕө уган биэрэбит дуо диэбитэ. Ону сэргэ саба саҥарбыта, дьиксинэр, кэмсинэр санаатын дьахтарга биллэрбэтэххэ сатанар. Хас да күн ааста, кыыс күнүс аҕатыгар баран от мунньан кэлэр, биир киэһэ Сергей үлэтиттэн кэлэн дьахтарыгар «Чорооҕу көрүстүм, кэпсэттибит, сарсын киэһэ кэлиэх буолла» диэн сибис гынна. Сарсыҥҥы күн үүннэ. Сергей киэһэлик дьиэтигэр эрдэ кэллэ. Көрдөһөн-ааттаһан атаҕар үҥэн киһибитин төттөрү ыыттахпытына Дьэбдьиэ сибигинэйэр: «Лахсыйыма, ити дьону күлүөлэк оҥостуохпут дуо, тылбытын биэрэн баран туох да буолуо суоҕа, бэйэбит дьиэбит», Сергей охсурҕаланар. Дьахтар саҥата суох барда, киһитэ киэҥ көҕүстээх, холку бэйэтэ итинник кыйахаммытын урут көрбөт этэ, хадьардык тылласпат этэ. Куттанымаҥ, кэпсэтиэм эрэ диэбитэ. Мааны киһи эппит тылыгар турар ини, тохтуу түһэн баран Сергей уоскутуна саҥарар. Кэлиэхтээх кэм сыыйа-баайа тиийэн кэллэ, күн саҕахха киирэн көстүбэт буолла. Быыйа утуйар кэмэ кэлэн ампаарыгар киирдэ. Сергей ытын тутан ылан хоспох иһигэр киллэрэн баайар, чороох ыккын баайаар диэбитэ. Суолдьут үөрбүт-көппүт курдук иччитигэр эккэлиир, кутуругун куйбаҥнатар, кылап-халап көрөр, илиитин салаан ньалып гыннарар. Кэтэх суолунан тыа саҕатынан аттаах киһи аргыый хаамтаран кэлэн оҕуруот ааныгар атыттан түстэ, Сэргэй утары таҕыста. «Хайа, кыыс баар дуо?» Кэлбит киһи аргыый саҥаран ыйытта. Ыйытта. «Баар, тойонуом, бука диэн сэрэнэн кэпсэтээр, соһутума, соҕотох оҕобут. Билэбин, билэбин» киһи аргыый ампаар диэки хаамар ампаар ааныгар тиийэн хаахыначчы аһан иһирдьэ киирдэ. Сэргэй дьиэтин ааныгар кэлэн иһиллээн турбахтаан баран киирэр. Быыйа утуйан эрдэҕинэ аан тыаһаата, ийэтэ киирдэҕэ. Киирбит киһи аан таһыгар иһиллээн турбахтаата им-дьим, хараҥа, бэркэ сэрэнэн тыаһаппакка аан ис олуурун сапта. Кыыс нухарыйан эрдэҕинэ ким эрэ сибигинэйэн аатын ыҥырарга дылы, эмиэ ыҥырда билбэт саҥата кыыс эргиллэ түстэ. «Кимҥиний?» «Мин, Чороох Ньукулайбын». «Тоҕо кэллиҥ? Бар!» Кэпсэтээри киирдим, быыйаа, соһуйума, мин Кыыс суорҕанын бүрүммүтүнэн олоро биэрдэ: «Киэр бар, таҕыс!» Таҥаһын ылан кэтээри хачыгыраан эрдэҕинэ эмискэ киһи кыыһы тиэрэ баттаата, суорҕанын саралыы тарта, тилигирии мөхсүү буолла, түстэ, кыыс тыынын былдьаһан мөхсө сытан киһини сирэйгэ оҕуста. Киһитэ өрө чинэйбит кэмигэр түбэһиннэрин түүрүллэ түһэн баран икки атаҕынан тэптэ, босхолоноот ойон туран куотан ааҥҥа иийэн ойон кэллэ, аан аһыллыбата. «Ийээ, ийээ!» кыыс ааны дирбиэ-дирбиэ хаһытаата, онтон өй ылан аан олуурун аһан халыгыратта. Ити икки ардыгар киһити кэнниттэн кэлэн ыбылы харбаан ылла, айаҕын саба тутан мөҕүһүннэрбитинэн оронугар илдьэ тиэрэ баттаата. Түөһүнэн ыга түстэ, кыыс туох баарынан балык курдук мөҕүстэ, төбөтүн охсуолаан баран ыксаан баттаҕар түстэ, киһи кыыс илиитин ылан олуйа баттаан эрдэҕинэ аан хаахыначчы тыаһаан аһылынна, сырдык толбоно киирдэ, дьэбдьиэ аан боругун атыллаан киирдэ, аан аһаҕас хаалла. Киһи ону көрөөт күүркэйбит санаата өһүллэн кыыһы ыһыктан туран кэллэ. Кыыс ойон туран ийэтигэр кэлэн саба түстэ, тыынын ыла-ыла оҕолуу ытаан барда. «Тойонуом, оҕом олус соһуйда, кута көтүөҕэ, бу аата хайдах буолаҕын, киэр бар, кэбэлий, аны манна кэлимэ, биһиги буруйбут суох» Дьэбдьиэ кыыһын кууһан туран тахсан барбыт киһиэхэ өрөһүспүт курдук этэ хаалла. Чороох Ньукулай атын үрдүгэр түһэн дьиэтин диэки салайда, кымньыылаан куус гыннарда. Сэргэй дьиэтиттэн таһырдьа тахсан саҥата суох көрөн хаалла. «Иччи, эгдий, иччи, мин баарбын, аны кини кэлиэ суоҕа, мин үүрдүм, эччи ытаама, мин баарбын» дии-дии ийэтэ кыыһын төбөтүн имэрийэр, сыллаан ылар, хараҕын уута кыыһын санныгар таммалыыр, бокуойа суох ытаан ибигириир кыыһын өйөөн оронугар илдьэн сытыарда, төбөтүн имэрийэ-имэрийэ сыллыы-сыллыы уоскута ааттыы сатаата: «Оо, сүрүн ньии, ийээ, оо, сүрүн ньии, пахайбын даа» дии-дии кыыс дэлби ытаата. Хайа хайдаҕый, Сэргэй сарсыарда дьахтара турбутугар ыйыта тоһуйар. Түүнү быһа ытаата, билигин утуйа сытар. Оо, дьэ, дьаабы дьоммут, баар-суох соҕотох оҕобутугар ити киһини аҕала сырыттахпыт. Чэ, билигин аастаҕа дии хайыахпытый, оҥоһуубут, дьылҕабыт оннук буоллаҕа. Үөһээ үрдүк айыылар көрөн тураллар, оҕобут айыыта-буруйа суох. Бэҕэһээ оҕом хаһыытаабытын истэн баран сүрэҕим ыарыйда. Ойон тахсан ааны аспыппын бэйэм да билбэккэ хааллым. Ити киһини кэпсэтиэ эрэ диэбитиҥ да, Бөрө-бөрөтө киирэн оҕобутун сии сыспыт, ол иһин сүрэҕим сэрэйэр этэ. Ыт киһитэ албыннаабыт эбит, бу атаҕастаатаҕын көрүҥ эрэ, биһигини дьоҥҥо холуо дуо? Сэргэй отугар күнүскү аһылыкка эрэ диэри сырытта, дьиэтигэр кэлбитэ кыыһа тура илик эбит. Ыл кыыскын кытта тахсан кэпсэт эрэ, турбат даҕаны, саҥарбат даҕаны, улаҕа диэки хайыһан баран сытар, буруйдаах эн бааргын, кэпсэт диэн дьэбдьиэ киһитигэр этэр. Һиччиэ, хайдах тоҕо турбаккын, туран аһаан, сэргэхсийэн көрүөххүн, Сэргэй кыыһын аттыгар олорон аргыый саҥарар. Билигин кэлэн хайыахпытый? Буолар буолан ааспытын кэннэ, бэйэм тылбынан киирэн кэпсэтэн көрүөм диэбитэ, куттанымаҥ, кэпсэтиэм эрэ диэбитэ, ол иһин киллэрбиппит. Аны ити киһини дьиэбитигэр чугаһатыахпыт суоҕа. Эйигин эрэйэ-кыһалҕата суох баайдык-тоттук дьоллоохтук олордун диэн. Чэ тур, сэргэхсий, ийэм биһиккэйэн аһаабатаххына айахпытыгар ас, ас, ас да барбат. Кыыс саҥарбат, улаҕа диэки хайыһан сытар. Сэргэй кэтэһэн көрөн баран кыыһын төбөтүн сыллаат тахсан барар. Ити күнтэн ыла быыйа уларыйда. Уруккутун курдук күлбэт, оонньообот, санааргыыр буолла. Бэл хаана-сиинэ кэҕиннэ. Дьүөгэлэрэ кыргыттар кэллэхтэринэ эрэ сэргэхсийэ түһэр. Ийэтэ ыарыйдыҥ дуу диэн ыйыттаҕына төбөтүн быһа илгистэр. Ыалга даҕаны барбат-кэлбэт, наар дьиэтигэр олорон тахсар. Ийэлээх аҕата истэригэр бэркэ дьиксиннилэр, ыарыйдаҕа, салгын кута көттөҕө дии саныыллар. Ойууну ыҥырыахтарын кыыс уйулҕата көтүө, кута-сүрэ самныа диэн тардыналлар уонна ол киһи кэлэн кыыс туохтан ыалдьыбытын биллэҕинэ, баҕар, тыл тарҕаныа, саат-суут буолуо. Дьэбдьиэ кыыһын соҕотохтуу хаалларын куттанар буолла, уһугар тиийэн Сэргэй ичээн оҕонньорго сүбэлэтэ, соргулата барарга сананна. Кэлэр буоллаҕына оҕонньору аҕалыам диэн сылгыһыт Охонооһойго баран ыҥыырдаах ат уларыста. Оҕонньор ыраах олорор, ол иһин сарсыарда эрдэ туран ат сэтиилэнэн барда, урут кэпсэппэтэх, билсибэтэх оҕонньоро. Сураҕын эрэ истэрэ. Кырдьаҕас дархан киһи. Кэлиэ дуо? Хас мэник кыыс оҕо атаахтаатаҕын аайы кырдьаҕас киһи барбаппын да диэҕин диэтэҕинэ көҥүлэ, сатаатар сүбэлэтэн көрүө этэ. Хата оҕонньорго тиийбитигэр үчүгэйдик көрүстэ, дьиэтигэр ыҥырбытыгар улгумнук сөбүлэстэ. Оҕонньор кэлэн иһэн Сэргэйтэн кыыс туохтан сылтаан ыалдьыбытын ыйыталаста. Сэргэй кырдьыгы кистээбэккэ барытын кэпсээтэ. Сатаҕайга киэһэ тиийдилэр. Оҕонньор атыттан түһэн көһүйэн хаалбыт атаҕынан аргыый хааман баадаҥнаата. Дьиэҕэ киирбиттэригэр быыйа иистэнэ олорон оронуттан туран оҕонньорго сүгүрүс гынар. Оҕонньор аһаан баран кыыс аттыгар кэлэн олордо. Дьэбдьиэ ынаҕар таҕыста, Сэргэй мэһэйдээмээри таһырдьа тахсан барда, иккиэйэҕин хааллылар. Оҕонньор бэрт намыын тылынан кэпсэтэн барда. Маҥнай дьиэ эргиннээҕиттэн саҕалаан кыыс оҕо дьылҕата кытаанаҕын, дьон өһөгөйдөөх санаалаахтарын, олоҕу билбэт оҕо киһини алҕас үктэтэн тэхтиргэ тэптэриэҕин сөбүн эҥин туһунан кэпсээтэ. Быйа саҥата суох истэн олордо. Кини бу сымнаҕас сирэйдээх-харахтаах, муус маҥан баттахтаах, ылыннарыылаах тыллаах оҕонньор эппитин ис-иһиттэн сөбүлүү иһиттэ. Хайдах эрэ эһэтин дэгээнчэ оҕонньоро санатар. Олох талбыт курдук куруук үчүгэй буолбат, олох эрэйдээх, буруйдаах, онно санааны түһэрэр, санааргыыр буоллахха куһаҕан, дьэбин тимири сиирин курдук санаа киһини сиир, кэҕиннэрэр. Оҕонньор аргыый бытааннык лоп-бааччы саҥарар. Ийэм, аҕам миигин аһымматтар, харыстаабаттар, ол аата дьиҥнээхтик таптаабаттар, быыйа төбөтүн аллараа түһэрэр. Кэбиис, инньэ диэмэ, хайа ийэ аҕа оҕотун таптаабат буолуой? Көрө мин уһун олоҕу олорбут киһибин. Бэл, итэҕэс чиччик оҕону ийэҕэ таптыыр, аһынар. Таҥара оннук айбыт, эйигин таптыыр, аһынар буоланнар, эрэйэ кыһалҕата суох олордун диэннэр баай киһиэхэ биэрээри гыналлар. Эйигин ыарыйда диэннэр түүн аанньа утуйбат буолбуттар. Эн санаарҕаатаххына кинилэр эмээ эмиэ санаарҕыыллар, оттон үөрдэххинэ тэҥҥэ үөрэллэр, ону өйдөө. Дьоллоох буолуоххун баҕараҕын буолбат дуо? Ким баҕарбат буолуой? Дьол диэн баай-дуол да, тойон-хотун да үрдүк солото буолбатах. Дьол диэн үөрүү, сүрэх үөрүүтэ, ону өйдөө. Сааһыҥ хаскыный? 17-эм. Бэрт толору эттээх-сииннээх, ыраас хааннаах кэрэ дьүһүннээх оҕо эбиккин, сүрэҕиҥ сөбүлүүр, сымнаҕас майгылаах, сылаас тыыннаах киһиэхэ эргэ барыаҥ, дьоллоох дьахтар буолуоҥ. Айыыһытыҥ үчүгэй оҕолору биэриэ, иэйэхситин куһаҕан тыынтан араҥаччылыа, уһун олоҕу олоруоҥ, ол буолуо, дьолуҥ. Сарсыныгар оҕонньор ат миинэн дьиэлээтэ. Быыйа тахсан аттаах дьон тыаҕа киирэн көстүбэт буолуохтарыгар диэри батыһа көрөн хаалла. Үчүгэйдик дэттэ, эчи истиэххэ үчүгэйин. Дьол диэн үөрүү, сүрэх үөрүүтэ. Сымнаҕас майгылаах сылаас тыыннаах киһиэхэ эргэ барыаҥ. Сылаас тыыннаах. Кимий ол сылаас тыыннаах? Тохороон Дьөгүөр Тотой баайга баран иһэр. Оҕонньор ыҥыртарбыт. Урут даҕаны сылдьан үгүстүк аһаабыт-сиэбит ыала. Оҕонньор нэһилиэк, улуус, куорат солунун истээри кинээс сырыттаҕына сэргэхсийээччи. Уонна сорох дьыалаҕа оҕонньор сөбүлэҥэ, быһаарыыта наада буолара. Бука туох эрэ наадалаах буолан ыҥыртардаҕа. Кинээс киирбитигэр оҕонньор үрүҥ эһэ тириитэ сабыылаах бастыҥ олоххо олорто, бастыҥ мааны ыалдьыкка буоларын курдук остуол үрдүгэр тоҕус биттэхтээх туос сандалын тэлгэттэрдэ, ол үрдүгэр остуол хотойорунан ас тартарда, арыгы туруоттарда, уруккуттан бэркэ билсэр дьон быһыытынан аһаан-сиэн кэпсэтэн-ипсэтэн бардылар. Сүрүн кэпсэтиигэ киириэхтэрин иннинэ Чороох Ньукулай төннүбүтүн кэннэ туох буолбутун кэпсэ кэпсии түһүөххэ. Чороох дьиэтигэр кыыһыран буугунаан кэлбитэ. Сырыыта табыллыбатаҕар кыыс төрөппүттэрин буруйдуур курдук тылласпыта. Онно туох буолбутун ис дьиҥин ханарытан кэпсээбитэ. Кини кэпсээнинэн киирэн кыыһы кытта саҥа кэпсэтэн эрдэҕинэ ийэлээх аҕата киирэннэр мэһэйдээбиттэр. Оҕонньор уола абарбычча төһө да ханарытан кэпсээбитэ бу кэпсээбит буолуон сөбүн сэрэйдэр даҕаны истэн баран абараа кыһыйа санаабыт күөрөрү маны туохтарын эрэнэр ыттарый чэбэйи диэн киҥинэйбитэ. Дьэ, доҕоор, миигин биир киһи кырытыннарды, бачча ааспат диэри киһиттэн атаҕастатыам дии санаабат этим, Тотой умса нөрүйэн олорон саҥарар. Но, ол кими? Тохороон айаҕар илдьэн испит этин тохтотон чахчы соһуйбут көрүҥнэнэр. Дэгээнчэ уола. Хайдах буоллаҕай, иирдэҕэ дуу, тугу оҥорбутуй? Эйиэхэ диэн этэбин, кэпсээн оҥосто сылдьаайыккыный, икки атахтаахха быктарыма. Миигин билэҕин, уолум дьахтара өлөн хаалан аҥардас хаалбыта. Эдэр киһи кэскил тэринээри кыыстарын баран ыйыппытын аккаастаан ыыппыттар, сирэйгэ биэрбиттэрин тэҥэ. Бу сааты сууту көрбөккүн дуо? Кырдьык куһаҕан эбит, ити мин аймаҕым оҕото Хоос Баһылай ыйыппытын эмиэ мэлитэн ыыппыттаах этэ. Онтон сылтаан уолум санаата түһэн эмиэ арыгытын дэлби иһэн, туох-туох буолара өссө биллибэт, эмиэ эрэй суоҕар, суоҕар эрэй, ити барыта ханна эрэ дэгээнчэ уолуттан буолбута абалаах, ол кини тыһы кырынаас курдук ньылбаҥнаабыт ньыламан маҥан кыыһа диэн алыс киэбирбит. Туох төрүттээх уустаах баайдаах-дуоллаах буолан киэбирэр киһини кэнники сыта байбыта дуу, төһө сүөһүлээҕий? Сылгылыын эҥинниин сүүрбэччэ-отучча сүөһүлээх буолуо. Кэнники өҥ дьыллар буоланнар кыра ыаллар көнөн эрэллэр. Кэһэтиэххэ баар, кээтинчэ быта кэтэххэ ыттыбатын. Бээрэ маннык баар. Дэгээнчэ оҕонньор алта-сэттэ сыллааҕыта миигиттэн икки аты эттэһэн ылан Лаамыга ыыппыта. Ол аттары оччотооҕу чаччыына Сонтой Лаамыга тиийбиттэрин кэннэ төннөллөрүгэр Дэгээнчэ улахан уола Быһыйа Байбалтан күүһүнэн кэриэтэ ылан манна Дьокуускайга кэлиэхтээх түүлээҕи ыҥырдан ыыппыт этэ. Итини дьыала оҥорон иэстээтэххэ хайдах буолуой? Ол аттар эйиэхэ төннүбүттэрэ дуо? Төннүбүттэрин, төннүбэтэхтэрин иһин, өрдөөҕү суол умнан кэбиспиппин ону хайдах баҕарар эргитиэххэ сөп. Оннук, суруксуту кытта сүбэлэһиэм. Чэ ити дьыаланы эн тэрий, мин тылым тиийэн эн кинээс буолбутуҥ, өйдүүр инигин? Инники да өртүгэр мин тылым ыйааһыннаах буолуо. Өйдөөн бөҕө буоллаа дии, ол мин диэн бүтүн нэһилиэги эн тутан олороҕун. Чэ итигирдик, кыһан, өссө этэбин, бу кэпсэтиини таскар таһаарыма, этэҥҥэ буоллахха инники да өттүтүгэр кэпсэтэрбит, өйөһөрбүт элбэх буолуо. Диэбэт эбэтэ, чып бөҕө буоллаа дии. Сэргэйи кинээс ыҥыртарбытын туһунан илдьит кэллэ. Туохха ыҥырбыт буоллаай диэн таайа сатаата да тугу да булан тобулбата. Туох үчүгэйгэ ыҥырбыт үһү диэн бүтэйдии дьиксинэ саныыр. Нэһилиэк ородобуойугар сугулаан дьиэҕэ кэлэн атын оҕуруот ааныгар баайда, туруорбат балаҕан салҕааһыннаах, хабарҕа муннуктаах нууччалыы сытыары эркиннээх дьиэҕэ киирдэ. Бүөтүр суруксут соҕотоҕун олорор эбит. Кини саха буолан баран нууччалыы үөрэхтээх киһи, икки нэһилиэк тэҥинэн суруксуттуур, хардарыта сылдьан үлэлиир. Хайа тугу биллиҥ? Сэргэй киирэн уҥар оҥо олорор. Суох, туохха кэллиҥ? Суруксут остуолугар умса түһэн суруйа олорон ыйытар. Ээ, кинээс ыҥыттарбыта бэйэтэ суох дуу, тоҕо ыҥыртарбытый? Билигин киириэҕэ, тоҕо ыҥыртарбытын бэйэтиттэн ыйытаар. Сэргэй саҥата суох дьиэ иһин эргиччи көрө-көрө күүтэн олордо. Суруксут үөрэхтээх киһи буолан нууччалыы таҥастаах, остуол муннугар сүрдээх халыҥ кинигэ ууруллубут, Сэргэй итиччэ халыҥ кинигэҕэ туох суруллубута буолла дии саныы олордо. Сотору таһыттан кинээс киирэн остуол биир өттүтүгэр кэлэн олордо. Дьэ, доҕоор, эйигин биир дьыалаҕа ыҥыртарбытым. Кинээс маҥнай саха киһитин үгэһинэн дьиэ-уот туһунан кэпсэппэхтээн баран дьыалатыгар киирэр. Эһиги Тотой Киргиэлэйгэ иэстээх эбиккит дии. Ээ? Ол туох? Сэргэй соһуйа истэн кинээһи утары көрөр. Сэттэ сыллааҕыта аҕаҥ Дэҕээнчэ Тотойтон икки аты эттэһэн ылбыт эбит. Ол аттарын төннөрбөтөх. Кинээс тоҕо эрэ хараҕын куоттаран түннүк диэки көрө-көрө саҥарар. Хайдах төннөрбөтөх? Сэргэй өссө соһуйар. Дьэ, маннык кэпсээтэххэ, кинээс Сергей утары көрөр. Убайыҥ Быһыйа Байбал Лаамыга тиийбитин кэннэ оччотооҕу чаччыына Сонтой ол аттары ылан түүлээх ыҥыырдан Дьокуускайга ыыппыт. Ол айыыта онон. Ону оҕонньор иэстиир. Сонтойу билбэппин, ылбыт киһи дэгээнчэ баар, кини төлөөтүн диир. Хайдах баҕайыный дэгээнчэ аат төлөбүрдээхпин диэбэт этэ ээ. Ол аттар тотойго төннүбүт буолуохтаахтар. Төннүбэтэх буоллахтарына хайдах сэттэ сыл устата иэстээбэккэ сылдьыбытай? Дьэ ону билбэтим, баҕар умнан баран өйдөөн кэлбитэ буолуо. Элбэх аттаах, сырыылаах киһи умнуон да сөп, оҕонньор кыыһырар, таһаҕаска сылдьар бастыҥ аттарым этэ диир. Оччотооҕу сыананан биир диилэрин биэс биирдиилэрин биэстии уоннуу солкуобайынан иэстиир, онон биир мөһөөҕү биэрэҕин. Бу хара балыыр, сымыйа, төлөөбөппүн. Төлөөн кэбис, сүбэлээн этэбин, айдаан буолуо. Өссө оҕонньор сэттэ сыллаах бырыһыан аахтарыам диэбитин мин эйигин аһынан көрдөһөн нэһиилэ тылбар киллэрэн тохтоттум. Адьас сымыйа суол, ол аттар төннүбүт буолуохтаахтар, төннүбэтэхтэрэ буоллар оҕонньор ол дьыл тута иэстиэ этэ. Сонтойтон даҕаны ыйытыҥ, ыйыттыгыт дуо? Тустаах сирэй эппиэтигэр ылбыт киһи дэгээнчэ буоллаҕа дии. Оҕонньор ол-бу Сонтойу интэйи билбэт, биэрбит киһитин билэр. Сонтой эмиэ биир киһиэхэ биэрбит аатырыа. Ону барытын биһиги эккирэтиһэ сылдьыахпыт дуо? Мин сүбэлиибин, эн айдаана суох төлөөн кэбис. Уонна Сонтой ол аттары кырдьык ылбыт эбит буоллаҕына кинини кытта бэйэҥ ааҕыс. Онон уон хонук иһинэн биир мөһөөҕү манна бааргын. Дьэ сор да буолар эбит бу хара балыыр. Мин үҥсүөм. Ол бэйэҥ көҥүлүҥ. Кинээс кыыһырда быһыылаах, кэпсэтии бүттэ диэбиттии тахсан барда. Сэргэй дьиэтигэр улаханнык абаран айманан кэллэ. Дьахтара дьэбдьиэ истэн баран кинитээҕэр ордук айманна, бу иэстэбил адьас көстөн турар сымыйата харахха быраҕыллар. Ол туохтан төрүөттээҕэ эмиэ биллэр. Кэлин тугунан туолуйара өссө биллибэт. Тотой Киргиэлэй өһөөбүт ыалын өһүөтэ тыаһы тыаһыыр диэн мээнэҕэ эппэттэрэ буолуо. Ол эрээри үрүҥ күн уота үөһэттэн тыгарын курдук үөһээ үрдүк айыылар үтүө дьүүллэрэ, аллараа чолобуула суут сокуона диэн эмиэ баар, өлөн-охтон биэрбэт этилэр. Айаҕалыы сатаан Сэргэй Сонтойтон баран ыйыталаһан кэллэ. Ол киһи кырдьык икки атыы быһыйа Байбал ылбытым, ол аттары Тоотойго төннөрөн бэйэтин илиитигэр туттарбытын диэн эттэ. Оннук буолуохтааҕа да биллэр. Тотойго бэйэтигэр баран туһа суох, бэйэтэ тэрийбит дьыалата буоллаҕа. Үлтү бардьыгынаан ыытыаҕа. Ити айдааннаах кэпсэтии кэнниттэн уонча хонук ааста, Сэргэй ханна да сылдьыбакка бэйэтин үлэтигэр үлэлээбитин курдук үлэлии сырытта. Биирдэ киэһэ отун үлэтиттэн дьиэтигэр кэлэн дьахтары ытаабыт, салбаҕырбыт сирэйин көрөн дьик гына түстэ. Туох буолбутун дьэбдьиэ ытыы-ытыы кэпсээтэ. Күнүс кинээс, чаччыына, суруксут, дэһээтинньик икки илии атах буолар көмө киһилээх кэлэннэр дьиэ иһигэр кутулла түспүттэр. Кинээс улаханнык кыыһырбыт көрүҥнээх үһү, Харчыгытын төлөөбөккөҕүт түбүккэ түһэрдигит бачча дьон күммүт-дьылбыт хаалла онон сокуон быһыытынан сүөһүгүтүн уоппустуубут диэн ыххайан туран сүөһүлэрин аҕалтарбыт, чиҥэтэн сыаналаан үс тамыйахтаах ынаҕы икки тиҥэһэ киирэр тыһаҕаһы, биир түөртээх аттаммыт оҕуһу барытын алта улахан сүөһүнү тутан үүрэн илдьэ барбыттар. Дьэбдьиэ эрэйдээх ытыы-соҥуу иэйэ-туойа хаалбыт. Ол түүн аанньа утуйбатылар, сарсыныгар өйүүнүгэр сүөһүлэрин аһыытыгар аһаабыттара да ас буолбата, үлэлэрэ да үлэ буолбата, хаарыаннааҕын сүтэрбит хара маска ытыыр диэбиккэ дылы абарбыттарын киирбиккэ-тахсыбыкка кэпсээтилэр, суҥхардылар, чугас ыаллара кэлэннэр тэҥҥэ айманнылар, аһыннылар, сорохтор баран үҥүс диэн сүбэлээтилэр, Быыйа кыыс ити ис дьиҥин билэр, сэрэйэр буолан ордук туоххаһыйа саныыр эрэйдэнэр. Дьоно кыыс баарыгар туох да улахан буолбатаҕын курдук тутта сатыыллар. Сэргэй Сергей толкуйдаан көрөн баран улууска тиийэн үҥсэн көрүүһүбүн диэн быһаарынна. Атаҕастаппыта абата бэрт. Улуус кулубатыгар тиийэн үҥсэн көрүөм, өссө табыллыах буоллаҕына улахан суруксукка сүбэлэтэн дьыала суруйтарыам дии саныыр. Оттон кыыспытын уола күүһүлээри гыммыта диэн үҥүстэхпинэ хайдах буолуой? Дьиҥинэн бэйэлэрэ буруйдаахтар уонна баран Дьэбдьиэ саҥата титирэстээн ылар. Ону ким көрбүтэй, ким билэрий, ким туоһу буолуой? Хата холуннарда сымыйанан уолум аатын алдьатта диэн миигин көскө ыытар ини, Сэргэй дьахтарыгар хардарар. Оттон абата бэрт ээ, бэйэтэ атаҕастаан баран хаарыаннаах сүөһүлэрбитин сиэтэ. Уонна ону кэпсээн оҥостон кыыспыт аатын ыытабыт дуо? Дьыала оҥордохпутуна даҕаны кыыс аатын олох булкуйбатахха сатанар, оҕом бэйэтэ да санаарҕаан арыыччаһыт дьаахтыыр. Һэргэй улуус кулубатыгар үҥсээри табылыннаҕына улахан суруксукка суруйтаран куорат суутугар дьыала оҥортороору улуус быраабатыгар барда. Быраабаҕа чугаһаан баран киэһэрэн хаалан урут Дьаарбаҥҥа киирэригэр сылдьар ыалыгар Дорой Сүөдэрдээххэ кэлэн хонно. Дорой киниэхэ Үҥсэр киһиҥ улахана бэрт эбит, тотой Киргиэлэйи ылбычча киһи ылсыбата буолуо ээ, куоракка үҥүстэххинэ ол дьыалаҥ бэригэр-туһаҕар, кэлиитигэр-барыытыгар эмиэ биир оччо сүөһүҥ барыа уонна тотой өһөөн, сүгүн олордуо суоҕа, онон үҥсүбэккэ-харсыбакка эрдэ сылла дьиэлээбитин ордук буолуо диэн сүбэлээбитэ. Сарсыныгар Сэргэй ханна да сылдьыбакка дьиэтигэр төнүннэ, урут Сэргэйгэ дэгээнчэ оттоһор этэ, Оҕонньор эрэйдээх кыайан сылдьыбат буолуор диэри оттоспута. Быйыл кыыһа Быыйа оттосто. От мунньар, бугул түгэҕэ харбыыр, биир эмэ Сэргэйгэ билэр чугас дьонноро кэлэннэр от охсон биэрэн көмөлөһөллөр, онон олус хойутаабакка отторун кэбиһэн бүтэрдилэр. От үлэтэ бүтэн саха дьоно арыый иллэҥсийбит кэмнэрэ кэллэ, бүтэй абыраҕа, дьиэ таһыгар сэп-сэбиргэл тутуута эҥин, үлэһит киһиэхэ үлэ көстөр. Күһүҥҥү күннэр биир Бэлиэ түгэннэринэн кыыстаах ыалга күтүөт кэлиитэ буолар. Быыйа бастыҥ дьүөгэтэ Саттайа кыыс эргэ барбыт сураҕа иһилиннэ. Хооһой диэн бииргэ оонньообут, дьиэтин таһынааҕы уолга барбыт. Быыйа ону истэн үөрэ санаата. Хата чугас барбыт. Сорох кыргыттары ыраахтан атын нэһилиэктэн кэлэн илдьэ барааччылар. Саттайа аҕата Охонооһой Тотой Киргиэлэй бастыҥ сылгыһыта. Бу алаастар эргин сылдьар улахан атыыр үөнүн кини көрөр, Сэргэйдээх уруу малааһыныгар сырыттылар, Быыйа дьүөгэтигэр арыалдьыт кыыс буолла. Хоос Баһылай арҕаа нэһилиэктэн ойох ылбыт, өҥ дьыл буоллаҕына онно-манна уруу малааһына элбээччи. Чороох Ньукулай ыраах нэһилиэккэ баайын кыыһын баран кэпсэппит сураҕа иһилиннэ. Сэргэйдээх кыстыктарыгар ыарҕаҕа көстүлэр. Ходуһаларыгар күп-күөх хойуу кэнчээри от үүммүт, ынахтар барахсаттар күөх өлгөм аһылыкка тиийэннэр дырылас гына үүттэннилэр. Маҥнайгы хаһыҥнар түһэннэр хатыҥ сэбирдэхтэрэ саһарымтыйа сырдаан көмүс күһүн кэллэ. Сэргэй урукку аҕатын эргэ быһытын сөргүтэн туһах ииппитэ, онтукатын кэрийэн маҥхайан эрэр куобахтары сүгэн киллэрэр. Кырпай хаар түһүүтүн саҕана соҕуруу нэһилиэктэн быыйаҕа күтүөт кэлэн эмиэ сирдэрэн төнүннэ. Сириэн сирэр, ойоҕо өлбүт, Сэргэйдээҕэр да аҕа саастаах кырдьаҕас киһи. Кырдьаҕаһын билиммэт, көмүс курдаахпын диэн эдэр кыыһы ыйытар буоллаҕа. Быыйа дьиэнэн, хотонунан сылдьан ийэтигэр көмөлөһөр, Дьэбдьиэй биирдэ да олорон турбакка, сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри үлэлиир. Дьиэ, хотон үлэтэ хаһан да бүппэт. Хата ыаллары кэрийэ сылдьар имииһит оҕонньор кэлэн тириилэрин имитэн биэрэн абыраата. Сороҕор ыалы кэрийэн иитиллэр дьылҕаламмыт умнаһыттар кэлэн хоноллор. Сэргэйдээх ол муҥнаахтары хоннорон аһатан-сиэтэн ыыталлар, махталларын, алгыстарын ылан хаалаллар. Алтынньы ый ортотун диэки Сэргэй атын миинэн ох саатын сүгэн, атын батыһыннаран тииҥҥэ хаамта. Быйыл тииҥ син кэлбит дииллэр. Аттаах буолан ыраах сиринэн тэлэһийэн бултуур. Кыыдааннаах кыһын төһө да уһунун, тымныытын иһин дьыл оройун астахха хонуктан хонук ааһан, күнэ сыыйа биллэрдик уһаан барар. Оттон хас саҥа ый үүннэҕин аайы кэтэһиилээх сааскы кэм кэллэр кэлэн иһэр. Хайа сахха хайа саха киһитэ күүппэтэҕэй, кэтэспэтэҕэй, сандаарар күннээх сылаас салгыннаах сааскы күннэр кэлэллэрин. Ыалдьыбыт киһи сааскы күөххэ тиийдэрбин, үтүөрүөм этэ диэн тыллаһааччы. Сааскы кэм бэл саҥа кэлбит турааҕын саҥата истэргэ үчүгэй, ахтылҕаннаах буолааччы. Тураах саҥатын маҥнай истибит киһи хайаан даҕаны кэпсэл оҥостор. Ол аата киһилиин, сүөһүлүүн дьылы этэҥҥэ туораатахпыт дэһэллэр. Бу кэмҥэ ынах төрүүр, үүт ас дэлэйэр, хаар ууллар, онтон араас саҥалаах көтөр бииһэ элбиир, айылҕа уһуктар, халлаан сылыйдар эрэ сотору мутукча тыллыбытынан барар. Күөх от өрө үтэн тахсар, салгын чэбдигирэр, убаабыкка дылы буолар, киһи сэргэхсийэр, этэ-хаана эрчимирэр. Оннук үтүө айылгылаах саас барахсан кэлэрэ, онтон сыыйа-баайа сылыйдар сылыйан быйаҥнаах сайын кэлиэ. Быйыл дьыл эрдэ кэлэн ыаллар сайылыкка эрдэ таҕыстылар. Көһөр ыал мала элбээччи, Сэргэй таһаҕас көҕүрэтэн биир сыарҕа малы сайылыгар тиэйэн аҕалла, түннүктэрин уурталаата, дьиэ, ампаар, хоспох буордарын сыыстарын сотуталаата, сарсыныгар сүөһүлэрин үүрэн хайдаан-хаттаан бары көһөн күпкүрээн кэллилэр. Сайылыкка тахсыы саха ыалыгар саамай кэрэ кэм. Сайылык барахсан ахтыбыт санааҕа уруккутунааҕар ордук тупсубукка дылы буолбут. Көнө хонуута көстөрүн тухары сирэм күөҕүнэн симэммит, анаарар тухары ача отунан киэргэммит, араас чыычааҕын, куһун саҥата киһи кулгааҕыттан сүппэт. Көҕөрө нуоҕайбыт кэрискэ тыатыгар үтүктүспүт курдук кэҕэлэр этэн чоргуйаллар. Үөһээ күөх урсуҥҥа биир сиргэ битийэ сапсынан күөрэгэй чыычаах ыллаан дьырылатар. Тунаара көҕөрбүт көнө хонууга түһэр сирин көрдүүр талар курдук. Талан-талан биир дьэ буллум диэбиттии кыракый кынатын ыһыкта даллатан, ыллыыр саҥатын араастаан дьүрүһүтэн, бысталаан ыла-ыла салҕаан, кылгатан ыла-ыла уһатан дьүрүһүтэн сиргэ түһэр. Сонно тута аны мин ырыабын истиҥ диэбиттии атын күөрэгэй дайа күөрэйэн тахсан, эмиэ күн көрүн түһэрбитинэн барар. Күөх урсунтан күлүмнүү чаҕылыйар күн уотугар көччүйэ оонньуулларын билбэтим, сиэдэрэй симэҕинэн киэргэммит сир ийэ кэрэтин кэпсиир тыллара эбитин билбэтим, эбэтэр олохторун оҥостор умсулҕаннаах оонньууларын уҕараабат уоҕун тойуга эбитэ дуу. Иччитэх дьиэ төһө да түннүгэ уурулуннар син биир иччитэх, таһырдьа төһө да күн чаҕылыччы тыкпытын иһин, иһирдьэ сөрүүн, курас буолааччы, бэл салгынныын атын. Киһи саҥата, тыас ордук улаатан, дуорааннанан иһиллэр. Оттон оһох уота умайан чачыгыраан, күөдьүйэн күлүбүрээн, өркөн төлөнү үөрбүт-көппүт курдук өрүтэ үөмэхтэһэн, үөлэс устун үөһэ тахсар буоллаҕына, дьиэ иһэ сэргэхсийэ түһэр, сылыйар, дьиэ дьиэнэн буолар. Оттон таһырдьа таҕыстахха, үөлэһиттэн күөх буруо унааран, тыа саҕатынан тарҕана ыйаннаҕына, алаас иһэ сэргэхсийэр, иччилэнэр. Оннук үтүө айылгылаах аал уот барахсан. Ынахтар сайылыктарыгар кэлэннэр ахтыбыппытын аһаан биллэрэбит диэбиттии оҕуруот таһынааҕы чээл күөх окко мэччийэн кэбиргэтэллэр. Арай быйыл төрөөбүт ньирэйдэрэ сайылыгы саҥа көрөр буоланнар атыҥырыыллар быһыылаах, мэҥирээн эҥээритэллэр. Ким хайа иннинэ дьиэтигэр кэлэ охсубут ыттара суолдьут сайылыгын ахтыбытын ордук биллэрэр. Титииктэн ампаарга диэри туох баарынан барытын кэрийэн төттөрү-таары сүүрэкэлиир, сытырҕалыыр. Көһөн кэлбит дьон сээкэйдэрин дьиэҕэ ампаарга таҕыстылар, ынахтарын ыатылар, киэһэ үгэс быһыытынан сайылыкка тахсыы малааһынын оҥордулар. Өргө диэри утуйбатылар. Хас да хонук ааста, Быйа ханна да сылдьыбат, наар дьиэтигэр олорор, ийэтин үтүктэн туоһунан ыаҕыйа, быдараах эҥин тигэр. Сэргэй киниэхэ «Күөрэлээйигэ бараҥҥын доҕотторгун кытта көрсүбэккин, оонньообоккун дуо?» диэтэҕинэ кыыһа «Урукку оонньуур оҕолор маны мустубат буолбуттар, үксэ кыра оҕолор улааппыттар мустан оонньуур буолбуттар» диир. Бэлиэр улахан киһи буолан оонньууртан көртөн тэйэн эрдэҕэ. Бииргэ үөскээбит дьүөгэ кыргыттара эргэ барыталаатылар. Биһиги кыыспыт олус сириксэн буолла. Саас эмиэ биир оҕо киһи кэлэн ыйыттаран баран төннүбүтэ. Сириксэн кыыс куһаҕан. Сирдэрбит уоллаах дьон өһүргэнэллэр, сэтэрииллэр, тыл-өс тарҕанар. Сириксэн аатырбыт кыыска кэлин күтүөт кэлбэт буолан хаалар. Хобу-сиби тарҕаталларын таптыыр дьахталлар кыыс уолаттары сирэрин, дьону саакка-суукка киллэрэн төнүннэрэрин ырытан эрдэхтэрэ. Саамай куһаҕана ыҥырыга ынырыга абааһы уола тутуспут кыыһа буолуо, ол иһин айыы киһитин сирин эрдэҕэ диэн ынырык, нучураан тыл тарҕаныа буоллаҕа. Саҥа үүнэн эрэр намчы ыраас оҕону харыстыахтара суоҕа, киһи тыла сүлүһүннээх ох. Ити курдук санаан Сэргэй кыыһын кытта кэпсэтэн көрөргө сананна. Дьахтара дьэбдьиэ суоҕар иистэнэ олорор кыыһын аттыгар кэлэн олордо. Оҕом иистэнньэҥ буолсу, бэркэ тигэр буолбуккун дии, Сэргэй кыыс тигэ олорор быдарааҕын ылан көрөр. Оо, сатаабаппын дии. Бу дьоодьоҕор буолбут көр, кыыс быдарааҕы ылан эргитэн аҥар өртө кыратык иҥнэри буолбутун көрдөрөр. Ийэм маҥнай кэллэҕинэ маннааҕар куһаҕаннык тигэрэ. Ону ити Саттайа кыыс эбэтэ Нанаҕар эмээхсин оччотооҕу эдэр дьахтар этэ кэлэн көрө-көрө хор иһиччит буолсу дии-дии хайгыыра. Саттайаны көрүстүҥ дуо? Дьонугар кэлэ сылдьар этэ. Суох. Дьүөгэлэриҥ бары ыал буолан эрэллэр дии. Эн хаһан сыа сиэтэҕин? Ону мин билиэм дуо? Биир эмэ сүрэҕин сөбүлүүр уоллааххын дуо? Кыыс саҥарбат. Сэргэй тохтуу түһэн баран ким эрэ истиэ диэбиттии аргыый саҥаран ыйытар. Ити Кэттэй Арамаана үчүгэй уол сылдьар. Үлэһит, булчут оҕо дииллэр. Дьону сэниэ олохтоох ыал. Кинини сөбүлүүгүн дуо? Кыыс саҥата суох аргыый төбөтүн туора хамсатан ылар. Сэргэй хас даҕаны эдэр дьоннор ааттарын ааттаталаата, кыыс хайаларыгар даҕаны тыл таһааран саҥарбата, кулгааҕын таһынан аһарда. Онтон Мандай аатын эппитигэр кыыһа төбөтүн санньытта саҥарбата. Сэргэй көрдөҕүнэ кыыһа биллэ-биллибэттик тоҥхох гынарга дылы. Ол уолу сөбүлүүр буоллаҕа дуу, туох билиэй кыыс оҕо санаатын. Мандайы сөбүлүүгүн дуо? Сэргэй сибигинэйэн ыйытар. Аҕаа, көр эрэ, бу бэйэм тикпитим. Хайдаҕый, иистэнньэҥ буолсубун дуо? Кыыс эмискэ ойон туран долбууртан саҥа ыаҕайан ылан илиитигэр уурда. Үчүгэй дии, оҕом иистэнньэҥ буолсу. Сэргэй соһуйбут курдук олоро түһэн баран ыаҕайаны эргитэ тутан көрөр. Иккиэннэригэр даҕаны чэпчэкитэ суох, кыбыстыылаах соҕус кэпсэтии оччо быһаарыллыбакка эрэ эмискэ атыҥҥа салаллан хаалбытыттан мах бэрдэрбит курдук Сэргэй саҥата суох олорбохтоото. Онтон иккиһин лаппыйан ыйытара сөбө суоҕун өйдөөн кыыһын сыллаан баран таһырдьа тахсар. Сарсыарда кыыстара тура илигинэ аһыы олорон Сэргэй бэҕэһээҥҥи кэпсэтиини дьахтарыгар кэпсээтэ, арааһа кыыспыт Киирик уолун сөбүлүүр быһыылаах диэн бэйэтин сэрэҕин эттэ. Бэйэ мин Мандай уолу көрүстэхпинэ кыыспытын тоҕо иирдэҕин диэн этиэҕим, Дьэбдьиэ оонньоон эппитин биллэрэн күлэ-күлэ этэр. Кырдьык Мандайга биэрдэхпитинэ хайдах буолуой? Сэргэй дьахтарын диэки ыйыппыттыы көрөр. Иҥэ-дьаҥа суох бэрт дьон буолан баран, дьадаҥылара бэрт, барытын бэйэбит тэрийдэхпитинэ сатанар. Чэ-чэ ол атыыта, солуута диэн иккиэйэх бэйэбит хайдах эмэ олоруохпут уонна үчүгэйэ диэн кыыспыт чугас барар, хаһыы иһиллэр сирэ, хардарыта кэлэ-бара туруо этибит. Биһиэнэ барыта төттөрү өттүнэн буолан, кыыстаах дьон биһиги баран кэпсэтэбит дуу? Мин оннугу истибэт этим, уоллара баҕар атын тойуктаах киһи буолуо. Мин Киириги кытта кэпсэтэн көрүөм, бииргэ үөскээбиппит, бэйэ дьоно, туох кыбыстыытай, миэхэ оҕом эрэ үөрэ-көтө бу модьоҕотун атыллаатын. Үөрэ-көтө атыллаан баран, хайа антах тиийэн билэн-көрөн баран кэлин хайдаҕа буолара биллибэт ээ, быстар дьадаҥылар, бэйэҥ билэҕин. Оҥоһуута ыйааҕа оннук буоллаҕа, инникитин быһа этимэ, соргута билиэ. Мин кэнникинэн үрдүк өһүөлээхтэри өһөгөйдөөх санааларыттан баламат быһыыларыттан кэлэйэр, сиргэнэр буолан эрэбин. Оҕобут оннук дьоҥҥо түбэспэтэр ханнык диибин. Эн биһикки кыыспыт дьылҕатын быһааран бүттүбүт дии, ол уолга кыыспыт барара барбата өссө биллибэт ээ, Дьэбдьиэ ыаҕастан ылан ынаҕар тахсар. Хатаннаҕына санаабакка саһыл көстөр кэтэспик, кэтэспиккэ кэрэмэс кэлэр диэбиккэ дылы сарсыныгар күнүс Киирик бэйэтинэн киирэн кэллэ. Кини ыаллар сайылыкка таҕыстахтарына сээкэй хонуну истээри кэлэ сылдьааччы, хата быыйа суох буолан биэрдэ. Күөрэлээйик ыалыгар барбыт, Дьэбдьиэ эр дьон кэпсэттиннэр диэбиттии таһырдьа таҕыста. Һиргэйдээх Киирик сааһырбыт дьон үгэстэринэн күн-дьыл, олох-дьаһах туһунан кэпсэттилэр. Эн биһикки оҕо эрдэхпититтэн бургуна сынах муоһун курдук бииргэ үөскээбиппит, иккиэн эр биир уоллаах кыыстаахпыт, саастарын ситтилэр. Оҕолорбутун холбоон уруу-хаан тардыстахпытына хайдах буолуой? Һэргэй бииргэ үөскээбит киһититтэн хааччыммакка быһаччы этэргэ ону сананар. Ким билэр доҕоор, соһуччу эттиҥ, ол эн кыыһыҥ мин уолбар кэлиэ үһү дуо? Киирик соһуйа истэн саҥата суох олорбохтоон баран хардарар. Оонньоон этэр дуу диэбиттии киһитин сирэйин хараҕын көрөр. Кыыһым Мандайы сөбүлүүр быһыылаах. Эн истэргэ соһуччу буолуо да бэйэм сыта-тура толкуйдаан көрөн баран эппит тылым. Кыыстаах дьон бэйэбит тыл көтөҕөрбүт сатамньыта суох да, эн биһикки бэйэ-бэйэбитин билсиспит дьон буоллахпыт дии. Эн оҕоҕун Мин бэйэм сөбүлүү көрөбүн, көрсүө, сэмэй киһи оҕобут ыраах омукка барыаҕынааҕар манна дьиэбит таһыгар баара биһиэхэ үчүгэй буолуо этэ. Кини ыраах баран хааллаҕына хайдах буолуохпутун билбэппит. Биһиги киһибит сүүрбэтэ буолла да өйө-санаата иһитэ илик, ойох ылар туһугар кыһаммат киһи быһыылыых уонна атыы-сулуу диэн уйуммат дьоммут, бэйэҥ билэҕин таҥас-сап эҥин диэн дьаабы дьоммут, киһи кыбыстар. Билэбин, атыы-сулуу бачча диэн эппэппин, суолтатыгар бэйэҕит төһө дииргитинэн буоллун, энньэтин силигин бэйэбит тэрийиэхпит, онон хата уһатымаҥ, кэҥэтимэҥ, дьыл-күн баран иһиэ, иккиэн уолгунаан кэлэ сылдьыҥ, сөбүлэһэр буоллаххытына. Ама эһиэхэ сөбүлэспэт буолуохпут дуо? Өссө истибиппин итэҕэйбэккэ олоробун, баайдыын-дуоллуун, таҥастыын-саптыын эһиэхэ тэҥнэспэт дьоммут. Төһө да бииргэ үөскээбиппит иһин, ити бэйэлээх кыыһы аҕалан далбардыыр туохпут да суох, онтон кыбыстабын. Онно олус кыһаллыма, соҕотох оҕобутун бэйэбит тэрийиэхпит, онон хата илиибитин тутуһан кэбиһиэх, Сэргэй илиитин уунар, быайа киирэн иһэн Киириги көрөн сүгүрүс гынар. Киирик дьиэлээтэ, төбөтүгэр араас санаа киирэр, эмиэ да үөрүүлээх, эмиэ да кыбыстыылаах, киһи бөҕөнү сирбит кыыс, биһиги уолбутун бэйэтигэр тэҥниэ, киниэхэ кэлиэ диэн түһээн да баттаппат этэ. Оо, дьэ дьылҕа хаан оҥоһуута эҥин да дьүһүн буолар ээ, ол эрээри эрдэ үөрүмүөх, ол аҕата эппитэ диэн, баҕар кыыс эмиэ аккаастаан ыытыам. Киирик алааһыгар киирэн иһэн балаҕанын сар түннүктэрин көрөн баран дьадаҥытын, тиийиммэтин туһунан эмиэ санаан кэллэ. Урут көннөрү санаан аһарар санаата билигин бэрт сытыытык киирдэ. Дьадаҥы диэн кыһалҕа буоллаҕа. Сааһын тухары хайдах эмэ гынан байбыт киһи диэн ыра санаалаах этэ. Онтуката ханна баарый? Аҕата эрэйдээх эмиэ сааһын тухары кырыымчык олорбута, эмиэ хайдах эмэ гынан сүөһүтүн элбэтэр баҕалаах этэ. Ол баҕата туолбакка өлбүтэ. Өлөр сылыгар ас кэмчитэ оҕонньору ордук кэбирэппитэ. Сылаа үөрэни куртаҕа кыайан буһарбат буолан эрэйдэммитэ. Сыл тахсан эрэр тыһаҕаһа тыһаҕаһы өлөрөн мин иһэрдээри гыммыттарым буолумматаҕа. Мин син биир өлөр киһи өлүөм, тыһаҕаскытын сиэн баран эһиил тугу идэһэлэнээри гынаҕыт диэхтээбитэ. Үҥкүр ыалын дьиэтэ-уота сэбис сэбэ сэбиргэлэ уруккутуттан эбиллибит, ааспыт күһүн Киирик уолунаан саҥа ампаар тутан сандаардыбыттара, билигин даҕаны маһа хараара илик. Уол ханна барбытай? Киирик киирээт дьахтарыттан ыйытар. Сорох тууларбын эһэн, Мэҥэҕэ илдьэн угуом диэн эрэрэ, бука онно сырыттаҕа буолуо, Маарыйа уолугар саҥа этэрбэс тигэн тиэрбит уллуҥун тииһинэн ытырбахтыыр. Дьэ, доҕоор, быйыл уолбар ойох ылан биэрэргэ сананным, сүүрбэтэ буолла, эрдэ ойохтоммут киһи оҕото эрдэ улаатар. Сананным даа, ол кими? Биир эмэ сэниэ ыал кыыһын ылан энньэ-сэтии үүрэн аҕалыахпыт, эмискэ байа түһүөхпүт. Барахсаны, эттэҕэ дөбөҥүн, ол сэниэ ыал кыыһа атыыта-сулуута элбэх буолуо, онно туоххун биэрэҕин, ыккын сиэтэн илдьэҕин дуу, муспут баайын-дуолун холоон дии. Биһиги уолбут тас көрүҥүнэн кыыска сирдэриэ суоҕа, Киирик күлэн ымайар. Ол кини тас көрүҥэ диэн, ыһыктара суох киһини ытыктыахтара суоҕа. Биир эмэ бэйэтин тэҥнээҕэ кыра киһи кыыһа буоллаҕына даҕаны сөп ини. Сэргэйдээх кыыстарын ыйытан көрөөрү гынабын, диэн баран Киирик ити сонуну хайдах истэр эбитий диэбиттии дьахтарын диэки көрөр. Ээ, кэбис диибин даҕаны, Маарыйа өмүрэ түһэр. Хаадьылаан этэрин игин өһүргэнэллэр ини хата биһиги уолбутугар кэлиэ дуо, оннооҕор буолуоҕу сирбит кыыс. Кырдьык этэбин, Сэргэй бэйэтэ этэн соһутта. Киирик Сэргэйдиин тугу кэпсэппиттэрин барытын кэпсээн биэрэр. Итинтэн салгыы Киириктээх ити соһумар сонуну ырытан кэпсэттилэр. Мандай киирэн тымтайдаах балыгын хаҥас диэки илдьэн уурда, утаппыт киһи быһыытынан ымдаан булан иһэн киллигирэттэ. Уол былырыыҥҥытааҕар өссө улааппыт, аҕатынааҕар улахан киһи буолбут, эт тутан төлөһүйэн толуу эр киһи көрүҥнэнэн эрэр. «Хайа туугун көрдүҥ дуу?» Киирик ыйытар. «Ээ, биэс туубун мэҥэҕэ илдьэн уктум. Балык оонньуур дуо?» «Син оонньуур, бэтэрээ күөлбүтүгэр оччо киирбэт буолан эрэр». Мандай аһаары остуолга кэлэн олорор. Мин Сатаҕай ыалыгар сырыттым, кыыстара быыйа үчүгэй да буолбут, барахсаны киһи гыммыт киһи дии санаатым. Киирик уолун диэки көрөр. Мандай саҥарбат, үөлүллүбүт собону арыыга уган ыла-ыла сиир. Мандай, эн сүрбэҥ буолла, ойох ылар кэмиҥ кэллэ. Быыйа быйыл 18-ын туолбут, Киирик тохтуу-тохтуу саҥарар. Уол саҥарбат, аһаабытын курдук аһыы олорор, арай сүрэҕэ тэбэн кэллэ. Ол иһин ийэлээх аҕата киирэрин кытта тугу эрэ кэпсэтэ олорон ах баран, саҥа көрбүт киһилэрин курдук көрөн аһарбыттара, кини туһунан кэпсэппит эбит буоллахтара. Мин эн сааскар тиийбэккэ сылдьаммын ойох ылбытым, ылыам дуо, дьонум булан биэрбиттэрэ, Киирик салгыы саҥарар. Аҕа, ийэ хаһан баҕарар оҕолоругар үчүгэйи баҕараллар. Мин эппиппин туох диигин, сөбүлүүгүн дуо быыйаны? Бэйэ, алыс ыгытыма, ыгыма, сөбүлүүгүн дуо буолан, Маарыйа уола саҥарыан иннинэ быһа түһэр. Быыйаны сөбүлээбэт буолуо дуо, хата өйүүн бараҥҥыт ыйытыҥ, кэпсэтиҥ, Сэргэйдээх бэйэ дьоно кыбыстымаҥ. Кыыс мааныты бэрт, кыбыстабын, Мандай нэһиилэ ыган таһаарда. Бэйэ дьонуттан киһи ордук кыбыстар, ол кэриэтэ билбэт дьонугар оччо кыбыстыыта суох барыа этэ. Кыыс оҕо мааныта быһаарбат, сөбүлүө да сүгэһэрдээххэ барыа, кыыс сөбүлээтэҕинэ Сэргэйдээх туорайдаһыахтара суоҕа. Маарыйа уолун күөйэ-хаайа саҥарар, кини кэпсэтиитигэр тылынан киириктээҕэр ордук. Дьэбдьиэ кыыһынаан титиккэ ынахтарын ыы сырыттахтарына ыт үрдэ. Хайалара кэллэҕэй? Быыйа тахсан көрөн баран киириктээх кэлбиттэрин иһитиннэрдэ, Дьэбдьиэ тоҕо кэлбиттэрин сэрэйдэ. Кыыһыгар «Ити Алакаайыны сыппайан баран киирээр диэн баран титииктэн таҕыста. Ыабыт үүтүн илдьэн үүт оҥкучаҕар киллэрэн чабычахха кутта. Дьахтар дьиэҕэ киирбитэ, ыалдьыттар уҥа ороҥҥо олороллор, кэпсэтэллэр. Дьэ, Сэргэй, Дьэбдьиэ биһиги санаабытын кэпсэтээри кэлэн олоробут, Киирик көхсүн этитэн баран аргыый саҥарар. Дьиэлээх дьону хардары-таары көрүтэлиир, Мандай кыбыстан Сэргэйгэ көстүмээри сирэйин аҕатын күлүгэр саһыарар. Оҕолорбут дьоллорун холбоон ыал оҥортоойобут диэн кэллибит. Ону эһиги туох диигитий? Киирик салгыы саҥарар. Оҕобут сөбүлүүр буоллаҕына, кини кэскилин дьолун быһа түспэппит, Сэргэй тохтуу түһэн баран хардарар дьахтарын диэки көрөн ылар. Мандай сүрэҕин тэбиитэ кулгааҕар иһиллэргэ дылы төбөтүгэр араас санаалар элэҥнэһэллэр. Тоҕо саҥарбаттарый, кыыс ханна баара буолуой, туох диэҕэй, баҕар аккаастаан кэбиһиэ, оччоҕо хайдах буолабын? Оо, дьэ, таһырдьа ыстанан хаалбыт киһи быыйаттан дуо, кэбис, кэбис, күүтүөххэ. Бэйэ, мин кыыһы ыҥырыым, Дьэбдьиэ тыҥаабыт чуумпуну өһүлээри гыммыттыы таһырдьа тахсар. Титииккэ тиийбитэ кыыс ынаҕын ыан бүтэрбит, таһаартаабыт тоҕо түргэнэй бэйэтэ суох. Ханна бардаҕай? Дьахтар тахсан тула көрүөлээн баран кэлэн ампаарга киирбитэ кыыһа оронугар олорор эбит. Һиччиэ, быыйа, ыалдьыттар кэлбиттэр, киириктээх мандай, ити ырбаахыгын кэт уонна дьиэҕэ киир, кэтэһэллэр. Дьэбдьиэ кыыһын төбөтүттэн сыллаан баран ампаартан тахсар. Хайа кыыс баар дуо? Сэргэй дьахтара киирбитигэр ыйыттар, ыйытар. Баар, билигин киириэҕэ. Дьахтар остуолга ас тардаары бэлэмнээн барар, сотору кыыс киирэн ыалдьыттар диэки хайаан да көрбөккө быыс иһигэр киирэр. Ийэтэ тохтуу түһэн баран эмиэ быыс иһигэр киирэр. Сибигинэйэр саҥата иһиллэр сотору мичийбитинэн тахсар. Тахсан оҕом сөбүлүүр диэн иһитиннэрэр. Дьэ үчүгэй, ол аата уруу-аймах тардыстахпыт, Сэргэй ойон туран киириккэ илиитин биэрэр, онтон Мандай илиитин ылан ибигирэтэр. Ыл, Дьэбдьиэ, аста тэрий, бэйэ оҕобун киирэн сыллаан тахсыым. Дьэбдьиэ ыалдьыттарыгар сүөгэй, кымыс аҕалан уурталаан баран, Эт киллэрэн буһарда. Кыыс быыс иһиттэн тахсыбат, эт буһан остуолга хоторулунна, Сэргэй хороҕор бытыылкаҕа кутуллубут арыгыны киллэрэн остуолга уурда, Киэдиктээххэ хантан арыгы кэлиэй, онон кыыстаах дьон туруорар буоллулар, хата арыгылаах эбиттэр, ылбычча ыалга көстүбэт ас. Аһыахтарын иннинэ үгэс быһыытынан уокка ас бэристилэр, кэтэҕэриин орон үрдүгэр кыра холорукка баах таҥаралара үөһэттэн таҥнары өҥөйөн олорор, дьэбдьиэ кыра боччуукка ас кутан баран таҥара иннигэр илдьэн уурда. Сэргэй удьурхай хончоҕордорго арыгы кутуталаата, дьэбдьиэ быыс иһиттэн кыбыстан кытара кыыспыт кыыһын сиэтэн таһааран мандай иннигэр туруорда. Уураһыҥ диэн сибис гынна. Уоллаах кыыс кыбыстан сирэй-сирэйдэрин көрсүбэккэ туран сиирэ-халты уурастылар. Эдэрдэри остуолга кэккилэһиннэрэ олортулар. Сэргэй Хончоҕор түгэҕэр кутуллубут арыгыны таҥара иннигэр илдьэн уурда, ол кэнниттэн эр дьон арыгыларын иһэн кэбистилэр, Мандай аҥарын нэһиилэ истэ, аһыыта бэрт, кыыс ийэтинээн уостарын эрэ тириэртилэр. Аһаан-сиэн, кэпсэтэн-ипсэтэн бардылар, наар кырдьаҕастар кэпсэтэллэр, оҕо эрдэҕинээҕилэрин ахтыһаллар, эдэрдэр тугу да кэпсэппэккэ аһаабыта буола олордулар. Дьэбдьиэ Мандайы кэпсэтиннэрээри эбитэ дуу, ийэтэ тугу иистэнэрин эҥин ыйытта, Мандай ыйытыыга биир-икки тылынан хоруйдуур. Аһаан бүттүлэр. Кыыс ийэтэ тахсыбытыгар батыһан таҕыста. Эр дьон холуочуйан сэһэннэрэ-сэппэннэрэ ыраатта. Киэһэ Мандай аҕатын кытта дьиэҕэ утуйда. Сарсыарда барыахтарын иннинэ Сергейдээх Кирик кыс маска тахсан олорон кэпсэттилэр. Киириктээх тоҕус хонон баран болдьохтоох кэмҥэ көрсүһүү малааһыныгар Сатаҕайга аттаннылар, кыыс сулуутугар диэн ааттаан икки тамыйахтаах ынахтарын илдьэ бардылар. Дьиэлэригэр тамыйахтаах ынахтарын кытта тыһаҕас хаалла. Быйыл идэһэ гыныахпыт диэбит тиҥэһэлэрин өлөрөн, этиттэн буһаран курум кэһии гынан илдьэ бардылар. Былыргы үгэһинэн төбөтүн олорчу буһаран илтилэр. Аймахтара Атамай уустаах бары кэлэннэр бииргэ айаннаатылар, чугастааҕы ыаллартан икки ыҥыырдаах аты уларсан Мандай ийэлээх аҕатынан ат мииннилэр, Атамай уус сыарҕалаах оҕустарын мииннэ, көс ыалын курдук хайдаан-хаттаан айаннаатылар. Сатаҕайга киирэн иһэн аттарыттан түһэн алаас иччитэ иччитигэр бэлэх биэрэн сиэл баайдылар. Кэтэһиилээх ыалдьыттар дьиэ таһыгар кэлиилэригэр дьиэлээхтэр тахсан тэһиин туттулар, Киириктээх Маарыйа кыбыстыбыт курдуктар. Буолумна, атыы-сулуу сэтиитэ олус аҕыйах буолбута мустубут дьон хараҕар илэ-бодо көстөн эрдэҕэ. Кырдьаҕас ынахтара улахан баҕайытык маҥыраан лаҥкынатар. Аҕа ууһун чугастааҕы ыаллара аймахтара кэлбиттэр, ыалдьыттар дьиэ таһыгар сөрүүн окко төбүрүөннээн олороллор. Киириктээх дьиэҕэ киирэннэр уҥа ороҥҥо олордулар, Нуһалы уол аҕатынаан Атамай Атамайдыын күтүөт кэһиитин киллэрэн хаҥас диэки илтилэр. Маарыйа ыалдьыт быһыытынан уҥа ороҥҥо олордоҕуна дьиэлээх дьахтар кэл, аспытын тэрийиэх диэн илдьэ барда. Киирик Сэргэй аттыгар тиийдэ, Мандай соҕотоҕун олорбохтоон баран хайдах эрэ тэһийбэккэ таһырдьа таҕыста. Сөрүүн окко олорор дьоҥҥо кэлэн Нуһала аттыгар олордо. Ампаар аана аһаҕас, онно дьахталлар, кыргыттар киирэллэр-тахсаллар, күлсэллэр. Саттайа кыыс хооһойдуун кэлбиттэр эбит. Дьон кэнники кэлэн ааспыт босхо былыт ардаҕа хайа алааһы өҥсүппүтүн, хайа күөл балыга сиэппитин эҥин туһунан кэпсэтэллэр, сотору от үлэтэ буолуохтааҕын кэпсэтэн иһэн, онтон сиэттэрэн хотуур оҥоһуутугар көстүөр. Саамай күннээн күҥҥэ хас хотууру охсубуккунуй? Сылгыһыт Охонооһой Атамай уустан ыйытар. Биирдэ икки балтаһыттаах үлэлээммин түөрт хотууру оҥорон турабын. Атамай тарбахтарын тобугар хатыйа тутан олорон саҥарар. Күҥҥэ саҥа болгуону уһааран икки хотууру оҥорор этим. Оттон укулааттыыр буоллаххына күҥҥэ бииртэн ордук оҥорбоккун. Ол мин диэн үчүгэй уустар биир олорууга биэс хотууру бүтэрэллэр. Тоҕо сүрэй доҕоор, тутуулаах дьон эбит, хайа эрэ киһи сөхпүт саҥата иһиллэр. Истэр тухары Болугур ууһа Көөнөкөөн уустан ордук уус үөскүү илик. Ол киһи ити Тотой аҕата Баҕарык баайга кэлэн икки күн биир түүн уһанан, 50 саҥа хотуур оҥорбута үһү. Онно балтаһыттар түөрт бөҕө киһи сылайаннар тарайа уҥан хаалбыттар. Аһылыкка ыҥырыллан бары дьиэҕэ киирэн остуолу тула олордулар, остуолга буспут эт, чороонноох кымыс, арыылаах суорат, буспут бөдөҥ собо толору тардыллыбыт. Дьиэлээх киһи Сэргэй аһыахтарын иннинэ алгыы-алгыы уот иччитигэр, дьиэ иччитигэр айах тутан уокка ас бэрсэр, онтон баах таҥара иннигэр ас илдьэн уурар. Атамай уус хаҥас диэкиттэн улахан алтан кытахха ууруллубут буспут бүтүн төбөнү мандайдаах кэһиилэрин көтөҕөн аҕалар. Төбө тумсун иһигэр арыы кутуллубут сүөһү оһоҕоһун кэтэрдибиттэр. Сэргэй утары тахсан остуол иннигэр турар, Атамай төбөлөөх иһити тутан туран алгыыр. Ытыктыы санааммыт ынах баһын аҕаллыбыт, сөбүлүү санааммыт сүөһү баһын аҕаллыбыт, уруу-хаан тардыһар уйгу-быйаҥ буоллун, аймах билэ тардыһар айхал-мичил буоллун. Уҕарыйбат уйгулаах, быстыбат быйаҥнаах, кэхтибэт кэскиллээх, араҥас илгэ далбардаах саҥа ыалы тэрий, уруй-туску буоллун. Ити курдук алҕаан баран иһити Сэргэйгэ туттарар. Сэргэй астаах иһити иннигэр аҕалан уурар, арыылаах оһоҕоһу бысталыыр, хамыйаҕынан тоҥмут арыыттан бытарытан баһан ылан уокка илдьэн бэрсэр. Баах таҥара иннигэр эмиэ илдьэн уурар. Ити кэнниттэн бары аһаан-сиэн бараллар, Мандай быйалыын кэккэлэһэ олороллор. Дьэ бу үчүгэй кыргыттарбыт ыраах нэһилиэккэ омукка барбакка дойдуларыгар хаалан иһэллэр ээ. Көөһөй диэн киһи сылгыһыт Охонооһойго туһаайан этэр: «Мин сирбэппин, доҕор кыыһым дьиэм таһыгар баарын» Охонооһой хардарар. Итиннэ Хооһойдоох Мандайга махтаныахха баар, Атамай уус саҥата иһиллэр. Хооһойдоох Мандайга диэмэ, кыргыттарга махтаныахха диэн Көөһөй саҥаран эрдэҕинэ дьахтара өттүккэ имнэнэн тохтотор. Оҕо улаатара түргэн даҕаны, били дьукаах олордохпутуна, быыйа миигин сайыһан быыкаайык кыыс ытыы-ытыы эккирэтэрэ, адьас аҕыйах сыллааҕы курдук, Быһыйа Байбал дьахтара Дьэбдьиэҕэ кэпсиирэ иһиллэр. Дэгээнчэ туос тыыны үчүгэйдик да оҥорор этэ. Остуол биир өттүгэр оҕонньоттор кэпсэтэллэр. Көмүс тарбахтаах киһи этэ, оҕонньор баара буоллар билигин төһө эрэ үөрэр этэ. Ээ дьэ, этимэ даҕаны. Дьахталлар бэйэ-бэйэлэрин икки ардыгар эр дьоннор туһунан кэпсэтэн күйгүөрэн бараллар, аһылык кэнниттэн таһырдьа тахсаллар, Оһуохайдыаҕыҥ дэһэннэр төгүрүччү туран илии-илиилэриттэн тутустулар, Атамай оһуокай тылын таһаарда, бэркэ этэр киһи эбит. Аргыый атахтарын хатыйа үктээн, төгүрүччү эргийэн дугустулар, эдэр дьахталлар нууччалыы уһун урбаахыларын байбарата тэлимнии имиллэҥниир, оҕуруолаах саарай этэрбэстэрин кыһыл күөх билэлэрэ дьэрэлийэр. Оһуокай кэнниттэн уолаттар мас тардыстылар, куобахтаан тэйиэккэлээтилэр, кылыйан кыыралдьаттылар, көр-нар күйгүөрүн ортотугар күн киэһэрбитэ биллибэккэ хаалла. Киэһэ аһылык кэнниттэн дьон тарҕастылар. Ыраахтан кэлбит аҕыйах киһи хоно хаалла. Мандай Атамайдааҕы атааран баран төнүннэ. Дьиэ таһыгар кэлбитэ ийэлээх аҕата утуйаары сылдьаллар эбит, Мандайы дьиэҕэ киирэн утуй диэтилэр. Дьиэҕэ киирэн көрбүтэ киниэхэ орон оҥоһуллубута көстүбэт, уҥа ороҥҥо баран олордо. Сотору таһыттан Дьэбдьиэ киирэн Мандайга кэлэн итиннэ киирэн утуй диэн кулгааҕар сибигинэйэн баран быыс диэки ыйда. Киириктээх кэтэһиилээх кэмнэрэ кэллэ, кийииттэрин сүгүннэрэн аҕалар болдьохтоох күннэрэ чугаһаата, уруу малааһынын сиэрин силигин тэрийэргэ икки ыалынан сүбэлэһэн тэриннилэр. Киириктээх Сатаҕайтан кымыс тиэйэн аҕалан оҥкучахха уктулар, эмиэ Сэргэйдээхтэн аҕалбыт аттаммыт тиҥэһэ оҕуһу өлөрдүлэр. Киирик тыаҕа тахсан талан-талан охторбут суон чиргэл тиитинэн сэргэ оҥорон бэлэмнээтэ, Мандай Киниити сүгүннэрэн аҕала ат миинэн Сатаҕайга барда. Болдьохтоох күн тиийэн кэллэ. Сарсыарда эрдэ турдулар, ыҥырыылаах ыалдьыттар бары муһуннулар. Нуһалыы уол ат миинэн кэлээччилэри тоһуйа, күөн көрсө барда. Үҥкүр илин өртүнээҕи үрүйэ анараа тумулугар тиийэн атыттан түһэн кэлээччилэри кэтэстэ. Үрүйэ тумулуттан өҥөлдьүйэн көстөр алаас соҕуруу өртүгэр аттаахтар көһүннүлэр. Үс аттаах киһи инники иһэр, Тустаах Түҥүр Сэргэй, Сылгыһыт Охонооһой уонна Куонааска эбиттэр. Кэннилэригэр тэйиччи соҕус аттаах сатыы дьон иһэллэр. Аттаахтар тумулга чугаһыылларын саҕана Нууһалы атын миинин утары тахсан даам дуу, күрэс дуу диэн хаһыытаата. Онуоха Куонааскы уол күрэс диэн хаһыытыыр. Нуһалы аттаахтарга чугаһаан иһэн атын эргилиннэрдэ да, кымньыылаан, атаҕынан тиҥилэхтээн дьиэтин диэки сүүрдэн тибигирэтэр. Кэнниттэн Куонааскы эмиэ атын кымньыылаан эккирэтэн субуруҥнатта. Ити аата күөн көрсүү диэн буолар. Куонааскы ситтэҕинэ Нуһалы атын кымньыынан охсуохтаах, оччоҕуна кини кыайбыт аатырар. Кини кыайдаҕына кэлээччилэр соргулара ордук улахан эбит диэн буолар. Бу күрэхтэһиигэ ат оҕус оҕуннаҕына эбэтэр киһитин бырахтаҕына ол аата куһаҕан бит. Дьиэлээхтэр бары тахсаннар күөн көрсөөччүлэр хайдах кэлэллэрин кэтэһэллэр. Илин мастар быыстарынан элэгэлдьиһэн иһэллэрин көрөөт оҕуруот баҕанатын үрдүгэр олорон оҕолор «Оо, иһэллэр, нуһалы бастаабыт куонааскы сиппэтэх» диэн хаһытастылар. Кыра алааһы өр гыныахтара дуо бу сүүрэн тибигирэтэн кэллилэр. Нуһала ата үчүгэй ат ситтэриэ суохтаах. Куонааскы арыый куоттаран кэллэ. Уолаттар сүүрэн аҕалаабыт аттарын оҕуруот баҕанатыгар баайдылар. Куонааскы уол ат ыҥыырыгар баайыллыбыт кыра матаҕаны сүөрэн ылан дьиэҕэ киллэрэр. Матаҕатын баайытын сүөрэн иһиттэн маска тиириллибит кугас өҥнөөх тииҥ тириитин хостоон таһааран үөһээ уот иннигэр өһүөҕэ кыбытар. Ити аата уот иччитигэр бэлэх, уот ыйыыта диэн буолар. Уҥа бастыҥ өһүө баһыгар дьиэ иччитигэр аналлаах дьиэ ыйыытын сур бэлиэлээҕи кыбытар. Хаҥас өһүө баһыгар хотон ньаадьытыгар бэлэх үөр ыйыытын кыһыл солоҥдону кыбытар. Тугу билбит хантан сылдьар дьоҥҥутуй? Үгэс быһыытынан дьиэлээх киһи киири ыйытар. Аал уот отто алаһа дьиэни тэрийэ кэллибит Куонааскы хардара. Дьэ үчүгэй доор, маннык үчүгэй тыллаах дьоҥҥо ылыҥ, кымыста иһэрдиҥ. Уолаттарга чороонноох кымыһы аҕалан туттараллар. Уолаттар төһө да утатталлар, чороонноох кымыстан кыратык иһэллэр. Кымыһы элбэҕи иһэллэрэ куһаҕан. Быйаҥмытын быһа уулаатылар диэн одуу буолар. Онтон таһырдьа тахсаннар кийиит кэлэн кэтэстилэр, көрөөччү оҕолор аттаах дьон тыа быыһынан элэҥнээн иһэллэрин көрөннөр ол иһэллэр дэстилэр. Аттаахтар тыа саҕатыгар кэлэннэр бэлэх биэрээри аттарыттан түстүлэр. Кэтэһэн, бэлэмнэнэн турбут дьон оҥкучах түгэҕэр сиэл быраҕан баран саҥа сэргэни туруораары астылар. Туруору астылар. Сэргэни кийиит Алааска киирэн көстүбүтүн кэннэ туруоруохтаахтар. Эрдэ туруорар куһаҕан, оччоҕо абааһы кыыһа кэлин атын баайар диэн буолар. Сэргэ аллараа буорга киирэр өртүн ууллубут сылгы арыытынан оҕунуохтаабыттар, өссө таһынан туоһунан эрийбиттэр. Сэргэни көнөтүк туруоран буорун кута охсон чиҥэтэн кэбистилэр. Чиҥэтэ тэбистилэр. Аҕа ууһун айыы ойууна Айастаан оҕонньор дьиэттэн намылыйан таҕыста, баһыттан атаҕар диэри муус маҥан сылгы таҥастаах, чоройо сылдьар икки кулгаахтаах ытык дуулаҕа бэргэһэтин маҥан сиэлэ баттах курдук намылыйбыт, икки алтан тиэрбэскэ иҥиннэриллибит көхсүн тэһиинэ саннын иннинэн эргийэн кэннигэр баайыллыбыт. Тэһиинин төбөтүгэр баайыллыбыт хобото хаамтаҕына симиктик чылыргыы тыаһыыр. Аттаахтар сатыылар аргыый хааман хотолдьуһан кэллилэр, икки оҕустаах сыарҕаҕа оҕолор, эмээхситтэр олорбуттар, энньэ сэтии буолбут сүөһүлэри сиэтэн, үүрэн, хайдаан-хаттаан аҕаллылар. Кийиит бастаан ол кэнниттэн күтүөт, онтон тустаах түҥүр ходоҕой буоланнар субуруһан оҕуруот иһигэр киирэллэр, айыы ойууна аттаахтары утары тахсан маҥан сиэр далбыырынан дэйбиирдэнэ-дэйбиирдэнэ өс амалыйар. Көхсүттэн тэһииннээх, күн өрүккэн ууһун көмүскүүргэ көҥүллээх, көмүс көмөгөйдөөх күн уола кэлэммин күөгэйэн эрэбин. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕын араҥаччылыырга аналлаах алтан таҥалайдаах айыы ойууна кэлэммин аҥааттан эрэбин. Кийиит сэргэ таһыгар кэлиитигэр 15-тээх 6-лаах кыыс оҕолор тоһуйан тэһиин туттулар, атын сиэтэн саҥа сэргэни үстэ эргитэллэр, эргитэ сырыттахтарына айыы ойууна далбыырын биэтэҥнэтэ сылдьан алгыыр. Аймах билэ тардыһар айыҥат хаан ыччаттара айан аартыгын арыйан, аттанан айгыстанан кэлбиттэрин алгыстаах алааһым иччитэ айгыр намыһын хотун айхаллыы түһэн бараҥҥын алтан ньээкэ ытыскын арыйан аһан ыл, күн дьолун соргутун көрдөһөр. Күн өркөн ууһун оҕолоро күннүктээх, көстөөх сиртэн көтөҕүллэн көһөн кэлбиттэрин иилиир-саҕалыыр аналлаах эдьэн иэйэхсит ийэҕит иэхэйдии түһэн бараҥҥын икки нэлэгэр ытыскар тоһуйан түһэрэн ыл, уруй-туску буоллун, уруй-туску буоллун, уруй-туску буоллун. Кийиит атыттан түһэн атын сэргэҕэ баайар, сэргэттэн дьиэ ааныгар диэри күөх оту тэлгээбиттэр, дьоннор күөх икки өртүнэн сэлэлээн тураллар. Дьахталлар кийиит таҥаһын сабын көрөллөр, дьүһүнэ үчүгэйин хайҕаан сипсиһэллэр. Кийиит уһун солко ырбаахылаах, ол таһынан үрүҥ көмүс симэхтээх, оҕуруо киэргэллээх кыһыл өҥнөөх хаһыаччыктаах, төбөтүгэр тииҥ кутуруга буодьулаах, туруйа хороҕойо нуоҕайдаах, төгүрүк көмүс туоһахталаах дьабака бэргэһэлээх, маҥан сарыы этэрбэстээх, бастыҥатын илбиргэстээх көмүс симэҕэ икки чанчыгынан намылыйар. Кийиит айыы ойуунун иннигэр кэлэн сүгүрүс гынар. Айыы ойууна маҥан далбыырынан кийиит төбөтүн үрдүнэн эргитэр, Күөх от уҥа өртүгэр тойонноох хотуна кэккэлэһэ тураллар, кийиит кинилэр иннилэригэр кэлэн сиргэ тиийэ сүгүрүйэр. Дьон быыһыттан эмэн дьахтар тахсан кийиит курун сүөрэр, илиитигэр былаат туттарар. Ол кэнниттэн кийиити былаатынан сиэтэн, күөх от устун хаамтаран, дьиэ аанын диэки илдьэр. Аһаҕас ааҥҥа нуһалы уонна куонааскы эриэн талаҕы хатыйа тутан тураллар. Сиэтээччи дьахтар төҥкөйөн талаҕы аннынан ааһар, кийиит икки аҥыы силэйэн киирэр. Ити аата ийэ хотунун уоҕун кылынын намырытар. Дьиэ иһигэр аан таһыгар турар аҕам киһи кийииккэ сүүмэх сиэли уонна үс тымтыгы туттарар, дьахтар кийиити сиэтэн оһох кэннинэн эргитэн оһох хаҥас өттүгэр аҕалар. Кийиит сүүмэх сиэли, тымтыгы уокка быраҕар, дьоннор дьиэҕэ субуруһан киирэллэр. Дьон киирэн бүппүттэрин кэннэ дьахтар кийиити сиэтэн аҕалан дьиэ ортотугар тэлгэммит аас тэллэх үрдүгэр туруорар, аҕам киһи күтүөтү сиэтэн аҕалан кэккэлэһиннэрэр. Иннилэригэр ийэ хотун, аҕа тойон, тустаах түҥүр, ходоҕой тураллар. Эдэрдэргэ чороонноох кымыһы аҕалан биэрэллэр, уоллаах кыыс иһэн бараннар чорооннорун атастаһан эмиэ иһэллэр. Хаҥас диэкиттэн дьахтар кэлэн чорооннорун илдьэ барар. Айыы ойууна илиитигэр чороонноох кымыы тутан туран аргыый аҕай алҕаан намылытар. Иэримэ дьиэм иччитэ, иэрэҕэй эдьэн ийэм, түүлээх иһэҕэй олоҕуҥ бүүччэн бүүчээн түүтүн курдук мөлбөһүйэ сымнаатын, ыырдаах хотонум иччитэ ыаҕайалаах дьаҕыраан ньаадьым, сахсыллар от олоҕун саарба кутуругун курдук субуллар сууланар буоллун, аал уотум иччитэ, кыырык төбө аан уххан хатан тэмиэрийэ тойон эһэм, өркөн төлөҥҥүн күөдьүтэн үөрэн-көтөн күлүмнэ, эйэ кэккэ Эйэ эккэ тардыһар эдэр эмньик оҕолор аал уоту оттуҥ, алаһа дьиэни тэрийиҥ, төрөтөр оҕону төлкөлөөҥ, иитэр сүөһүнү күрүөлээҥ, иэйэр иэйэхсиккит эҥэрдэһэн эйэлээх-иллээх буолун, айар айыыһыккыт аргыстаһан ахтыһар, таптаһар буолуҥ, үктэммит сиргититтэн үкэр күөх от үүннүн, турбут сиргититтэн торҕо күөх от торолуйдун, хаампыт сиргититтэн хампа күөх от ханыыластын, сиэттиспит сиргититтэн сирэм күөх от сириэдийдин, кэлин өртүгүтүгэр кэрии тыа саҕа кэтит сэтиилэниҥ, илин өртүгүт өртүгүтүгэр арыы тыа саҕа араҕас далбарданыҥ. Хоноһо хоно турар, ыалдьыт сылдьан ааһар, уйгу быйаҥ олохтоох, уостубат сүппэт уулаах, быстыбат бараммат быйаҥнаах бастыҥ мааны ыал буолуҥ. Уһун олоҕу олоруҥ, уруй-туску буоллун, аҕа ууһун ааттатыҥ, уруй-туску буоллун, ийэ ууһун тэнитиҥ, уруй-туску буоллун. Ити курдук алҕаан баран сиэллээх хамыйаҕынан кымыһыттан баһан уокка аас бэрсэр. Кийиити ийэ хотуна сиэтэн илдьэн хаҥас ороҥ олордор, эр дьоннор таһыттан остуоллары киллэрэн туруораллар, кэпсэтэр тылларыгар остуолу былыргылыы туос диэн ааттыыллар. Дьахталлар ас бэлэмнииллэр. Остуол үрдүгэр аан маҥнайгынан чороон айах диэн ааттанар арыылаах кымыс ууруллар, онтон арыылаах суорат кэриэн айах кэккэлиир. Ууруллубут ууллубут арыыга сүөһү үрүҥ иһин кырбаан баран кутан оҥорбут уруу бастыҥ аһын ойбон саламааты уураллар, олор быыстарыгар нэлэгэр мас иһиттэргэ буспут эти өрөһөлүүллэр. Тоҥмут хайаах, буһарыллыбыт бөдөҥ собо, сүөгэйдээх дьэдьэн баар. Ыалдьыттар киирэн остуолга олороллор, айыы ойууна туран кылгастык тыл этэн алҕаан баран уокка ас бэрсэр. Ол кэнниттэн бары аһаан-сиэн, кэпсэтэн-ипсэтэн бараллар. Киэҥ кэпсэтии, уһун олоруу манна буолар. Оҕонньоттор былыргы төрүттэрэ Модьукаан Боотуртан саҕалаан билигин билиҥҥи кэмнээҕи аймах-билэ дьоҥҥо тиийэ ахтыһан, ырытан кэпсэтэллэр. Киэһэлик илии-атах оонньуута буолар оһуокайдаан күөгэлдьитэннэр саҥарбыт саҥалара өй өй дуораана буолан куула тыаҕа охсуллар, өрүү уруу көрөн-ара сарсыарда күн тахсыар диэри буолар. Кийиит энньэтигэр үс намыйахтаах ынах, биир кулуннаах биэ, биир бургунас ынах, биир тиҥэһэ киирэр оҕус, Биир тыһы борооску кэлбит, онон төбөлөөҕүнэн 11 сүөһү кэллэ. Этэргэ дылы эмискэ байа түстүлэр. Ону таһынан кийиит таҥаһа, таҥаһы-сабы, иһити-хомуоһу элбэҕи аҕалбыт, алталыы биттэхтээх сууланар былыргы туос быыһын эмиэ илдьэ кэлбит. Ийэ хотунугар кэһиитин былаат, нууччалыы даба ырбаахы, аҕа тойонугар эмиэ даба ырбаахы сукуна астаан аҕалбыт. Быыйа кэлэрин кытта дьиэлэрэ ырааһыра сэргэхсийэ түстэ. Сар түннүктэрин оннугар сүлүүдэ таас түннүгү уурбуттара күн уотун тэйитэн чаҕылыйда. Тиэргэннэрин иһигэр ынах маҥыраан лаҥкынатта, тамайах мэҥирээн эҥээриттэ. Кыыс сулуутугар диэн биэрбит бэйэлэрин ынахтара энньэх сааныгар киирэннэр төттөрү кэллилэр. Киириктээх Маарыйа олус мааны кийииттэннэхпит диэн истэригэр кыбыста саныыллар. Маарыйа кийиитигэр үлэтин ыраас, чэпчэки өртүн үлэлэтэ сатыыр. Эдэр дьахтар кийииттээн олорбокко Маарыйаҕа көмөлөһөн дьиэнэн, хотонунан сылдьан үлэлэһэр. Былыргы үгэс быһыытынан кийиит аҕа тойонугар баттаҕын көрдөрүө суохтаах, ол иһин суһуоҕун сөрөөн баран куруук былаат баана сылдьар. Аҕа тойонун иннин быһа хаамыы, аатын ааттыа суохтаах, үс сыл устатыгар уот иннин быһа хаамара эмиэ сатаммат, холумтаҥҥа аан модьоҕотугар атаҕын ууруо суохтаах, ити былыр-былыргыттан халбаҥнаабакка тутуһуллар үгэс. Өссө билбэт-көрбөт ыраах баай уолугар барбыт эбитэ буоллар кийиит этэргэ дылы сэрэнэн үктэнэн ааҕан атыллаан сылдьыа этэ. Саҥа кэлбит кийиит оҕо хас саҥарбыта-иҥэрбитэ, туттубута-хаптыбыта, турбута-олорбута барыта одууга-чинчигэ сылдьааччы. Былыр Баай ыалга кэлбит кийиит сирэйэ сабыылаах, аҥнахтаах буолара үһү, тойонугар үс сыл устата сирэйин көрдөрүө суохтаах. Саҥа нуучча миэрэтэ тарҕанан оннук үгэс хаалан эрэр дииллэр. Быыйа бэйэтэ ис-иһиттэн сайаҕас, дьэллэм буолан олус кийииттээн кэмчиэрийбэккэ саҥа ыалга бодоруһан кэпсэтэн-ипсэтэн барда, тойонноох хотуна маҥнай хайдах эрэ маанырҕата кумуна туттуох курдук буолан бараннар хас хонук аастаҕын аайы кийииттэн ордук сөбүлээн ылларан сотору адьас оҕо тутуннулар. Арай Мандайдыын сыһыаннара быыйа урут санаабытыттан күүппүтүттэн букатын атын буолла. Тоҥуй диэххэ хатаммат, истиҥ диэххэ эмиэ кэрэгэй, кэлбитэ сүүрбэччэ хоно да билиҥҥэ диэри хайдах эрэ бодоруһа иликтэр. Саҥа көһөн кэлбит дьукаах ыал сүөһүтэ төһө да биир далга турдаллар тахсан тус-туһунан мэччийэ баралларын курдуктар. Тоҕо итиннигий? Мандай сарсыарда эрдэ туран отун үлэтигэр сылдьан баран киэһэ хойут кэлэр, аһыыллар уонна утуйаллар. Уол сытаат ахтыбыт курдук таптыыр, онтон сотору тапталы уостан утуйарга барар. Быыйа тугу эмэ кэпсэтиэн-ипсэтиэн баҕарар. Уол кэпсэтэргэ көҕө суох курдук саҥарбат, Быыйа ыйыттаҕына биир-икки тылынан хардарар. Онтон үлэтин сылаата суойан эбитэ дуу, хайыы-үйэҕэ утуйан эрэр буолар. Бүгүн эмиэ уола сытаат сотору утуйда, оттон быыйа уута кэлбэт, мааҕын Мандай кэлбитигэр саҥа тикпит ыаҕайатын көрдөрбүтэ, бэйэтин санаатыгар бэркэ табыллыбыта. Мандайга көрдөрөөрү хайҕатаары туох баар ууһун-дьоҕурун бүтүннүү ууран тикпитэ, хотуна Маарыйа көрөн баран хайҕаабыта, бэл үөрбүт курдук буолбута. Оттон Мандай буолаҕына ылан, эргитэн көрөн баран бэрт дии диэбитэ уонна ыаҕайаны ууран кэбиһэн баран сонно тута болҕомтото атыҥҥа аралдьыйбыта. Быайа онно һык гына түспүтэ. Мандай улахаҥҥа уурбатах, аахайбатах сирэйин хараҕын көрөн баран ордук хомойбута. Дьиэҕэ иккиэйэх этилэр, оо, онно Мандай сатаата санаатын көтөҕөөрү туох эмэ диэн хайҕаан баран уураан ылбыта буоллун ньии, киһиэхэ кыра да наада ээ. Оннук буолуохтааҕар киһитэ бэл сирэйэ да сырдаабатаҕа, туохха барытыгар оннук дыҥ курдук киһи. Оттон ичээн оҕонньор эппитэ ээ, сылаас тыыннаах киһиэхэ эргэ барыаҥ диэн. Ханна баарый, Мандай сылаас тыына? Суох дии, эр дьоннор итинник көһүүн тоҥуй буолаллар эбитэ дуу. Тоҕо куһаҕанай куруһай тула сабардаабыт хараҥа түүҥҥэ соҕотоҕун утуйбакка иһийэн сытара. Быыйа хараҕын уута тахсыбытын илиитин көхсүнэн сотунна, төрөөбүт сатаҕайын эмиэ санаан кэллэ. Үөһэ өртө эрбэһининэн өрүкүйэ үүммүт ампаара, эһэтин эргэ ураһата, ийэтин иҥнэйбит итиигэ ыллыы-ыллыы дьиэрэҥкэй тэбэн ынах хомуйа барар ыллык суола хайдах эрэ олус күндүркэйэн хараҕар көстөн кэллилэр. Ийэтин, аҕатын дьиэтин төрөөбүт алааһын умсулҕаннаахтык ахтан кэллэ. Туох эрэ соҕотохсуйуу, тулаайахсыйыы муҥа иэйэн, ким эрэ истиэ диэбит курдук саҥа таһаарбакка ис-иһиттэн эҕэрдэстээн ытаан барда. Оттон Мандай буоллаҕына утуйан биир тэҥник тыынан сурдурҕатар. Киири куруккутун курдук иэһигэр тоотой Ходуһатыгар оттообута, кийиитэ ааспыт сайын Чороох Ньукулайы сирэн ыыппытын истибиттэрэ. Ол иһин тойонугар маҥнай барарыгар дьиксинэ, дьулайа саныы-саныы барбыта. Хата тойоно туох да буолбатаҕын курдук туттубута, үгэргээбэккэ, хоорхообокко көрсүбүтэ. Манда эмиэ күн аайы отун үлэтигэр сылдьар бэйэтин алааһын оттоон бүтэрэн баран саҥа ылбыт өлбүгэ сиригэр ыарҕаҕа Сэргэйдиин оттууллар. Ис-иһиттэн көтөҕүллэн кыһамньылаахтык үлэлиир, аҕа кылыныгар Сэргэйгэ хайҕатаары эрэ буолбатах, Оҕо эрдэҕиттэн үлэлии үөрэммит буолан үлэни таптыыр. Билигин улаатан, күүһүрэн, ханнык да үлэни ыарырҕаппакка, сылайбакка, кыайа-хото тутан үлэлиир. Сайыҥҥы сыралҕан куйаас кэмэ ааһан, үөн-көйүүр сүтэн үлэлииргэ сылдьарга үчүгэйэ сүрдээх. Үлэтин кэнниттэн киэһэ дьиэтигэр барарын ордук сөбүлүүр. Ыарҕаттан үҥкүр син тэйиччи ылсыр. Ол да буоллар сылдьа үөрэннэххэ оччо ырааҕа суох. Тыаттан тыаны, алаастан алааһы чэпчэкитик хааман туоруур. Киэһээҥҥи сөрүүн салгыны иҕэрийэн тыыннаҕына, күнүскү үлэ сылаата ааһар курдук буолар. Таарыйа суол кытыытыгар отон угар куртуйахха иитэлээбит туһахтарын көрөн ааһар. Дьиэтигэр куртуйах тутуурдаах тиийдэҕинэ быыйа үөрэр. Бултаан да аһатыыккын диэн хайгыыр, быыйа үөрүүтэ мандайга эмиэ таайар, санаатын көтөҕөр, өссө бултуйуон баҕарар. Үлэлии сылдьан төһө да үлэҕэ аралдьыйдар быыйаны ахта саныы сылдьар буолар, киэһэ буолан дьиэтигэр барарын кэтэһэр. Оттон дьиэтигэр тиийэн быыйаны көрдөҕүнэ хайдах эрэ килбиэйэн кэлэр. Бэл, хараҕын утары көрбөт, дьиибэ баҕайы, урут кыыһы дьахтары кытта бииргэ сылдьыбатах, бодоруспатах буолан эбитэ дуу, хайдах дуу, быыйаны кытта тугу кэпсэтиэҕин даҕаны билбэт, туох эмэ туһунан этиэн, кэпсиэн санаатаҕына ол барыта быыйаҕа сыһыана суох курдук. Бэйэтин тэҥнээҕэр холобур нуһалы уолга тыла-өһө сүрдээҕин тахсар ээ, иҥнибэт, оттон быыйаҕа буоллаҕына хайдах эрэ табыллыбат, сороҕор сыыһатык, акаарытык саҥаран кэбиһиэм диэн эмиэ тардынар. Мандай бытаан өйдөөх, тута сөптөөх тылы була охсон этээччитэ суох, кэлин өйдөөн инньэ диэбэккэбиин дии санааччы. Ол эрээри сорох кэмҥэ тыла-өһө бэркэ тахсааччы. Дьиэтигэр тиийбитигэр быыйа куолутунан кэтэһэ сылдьар эбит, оһоххо турар күөһү таһааран аһатта, хайдах эрэ саҥата-иҥэтэ суох буолбут. Урут хайдах үлэлээбиттэрин, төһө буолу туруорбуттарын эҥин ыйыталаһар этэ, биир-икки тылынан бырахсан кэпсэттилэр, быыйа ыаҕайатын ылан хотоҥҥо ынах ыаһа таҕыста. Мандай аһаан баран үлэлээн сылайбыт киһи быһыытынан уҥа ороҥҥо тиэрэ түһэн сытта, сыппахтаабытын кэннэ ийэтэ Маарыйа киирдэ: «Хайа, оккут төһөлөстө?» Маарыйа аһаа, аһаабыт иһити хомуйа сылдьан ыйытар. «Бэтэрээ кытаҕыт кэбиһэн бүтэрдибит», Мандай хоруйдуур. «Дьыл билигин да эрдэ, оккутун син үмүрүтүөх курдук эбиккит дии, биирдэ эмэтэ үлэҕиттэн эрдэ кэлиэххин, бииргэ үлэ да үлэ буолан, үлэ куруук баар буолуо, кийииппит тэһийбэт, бүөтүйэлиир быһыылаах, биирдэ эмэтэ бииргэ сылдьан дьаарбайа кэпсэтэ түһүөххүн, саҥа кэлбит кийиит оҕо маҥнай тэһийбэт, атыҥырыыр баҕайыта, дьонун да ахтан эрдэҕэ дии. Ол ханна дьаарбайабыт, мандай дьаарбайар диэн хайа эрэ ыалга бара барыахтаахтарын курдук санаан аһарда. Оттон илдьэ бараҥҥын алааскын, дойдугун, сиргин көрдөрө, кэпсээ, таралдьыт, туох буолбут киһигиний, эбэтэр отоннуу барыҥ, эр киһи дьахтар кутун эйэтинэн ордук тутар баҕайыта. Биһиги эйэлээхпит ээ, мин этиспэт эрэ буолар эйэни эппэппин, эр эрэ буоларыҥ эмиэ итэҕэс, эн ону хойут сааһырдаххына өйдүөҕүн, ону даҕаны өйдүүр буоллаххына өйдүөҕүн. Быыйа киирэн кэлбитигэр саҥата суох бардылар. Өрүөстээх олох иэппэтэ, тамыйаҕа эмэн кэбиспит быһыылаах, томторугун тумса олус намыһах эбит, быыйа киирээт саҥарар: «Бэйэ түөкүн томторугун уһатан бэриллиэ, эмиэ эмэ үөрэммит тамыйах эминньэҥ буолар», Маарыйа тугу эмэ эрэ иистэнээри маллаах иһитин хасыһар. Өйүүнүгэр Мандай үлэтиттэн эрдэ кэллэ, аһаан баран быыйаҕа дьаарбай барыах диэбитигэр кыыс улгумнук барыста. Алаас илин өттүтүгэр суол кытыытынааҕы ырааһыйа кэҥээн, үрүйэ буолан барар. Үрүйэ төрдүттэн хаҥас диэки суол арахсар, ол суолунан бардахха сэндээрэн көстөр аҕыйах тиити аастахха, саһыл уйалаах диэн киириктээх ынах хомуйар алаастара кэлэр. Хоту өртүгэр үрдүк хаа халдьаайылаах, халдьаайы аннынан сайын онон-манан ньамаҕынан бүрүллэр чычаас күөллээх, кус бэркэ таптаан түһэр күөлэ, субан кус сайыннары баар буолааччы. Мандай кыра эрдэҕинэ аҕата үөрэтэн иитэн биэрбит тиргэтигэр аан маҥнайгы куһун бу күөлтэн өлөрбүтэ. Үөрүүтүгэр буолан тиэтэйэн ийэтигэр илдьэн көрдөрө охсоору тиргэлэри тутан салыбыратан илдьэн барбытын өйдүүр. Уу кытыытыгар охтубут мас кубарыйа хаппыт суон, эриллэҕэс силиһэ төҥүргэс курдук чоройор. Биирдэ адьас кыракый эрдэҕинэ ити эриллэ хаппыт силис от быыһыгар чоройон турарын көрөн, аттынан барыан куттанан хаайтаран ытаабыттаах. Ытаан-ытаан баран өй ылан төннөн, күөлү анараа өттүнэн эргийэн дьиэтигэр барбыта. Ол түгэннэри билигин Быыйаҕа кэпсиир, кыыс бэркэ сэргээн кэрэхсээн истэр, бэйэтэ эмиэ хардары оҕо эрдэҕинээҕитин кэпсиир. Бу сырыттахха киһи тыла-өһө тахсар, бииртэн биир кэпсээн кэбэҕэстик үөдүйэр буолар эбит. Күөлү эргийэн халдьаайы үрдүгэр таҕыстылар. Ол туох уйатай? Кыыс тыа саҕатыгар турар улахан тиит үөһээ салаатыгар арбайбыт улахан уйаны ыйар. Ити куртуйах кыырдын уйата. Оттон ол сыыр үрдүгэр томтоҕорго сыгынах баар дии. Ити сыгынах анныгар биирдэ мохсоҕол төрөөбүт этэ. Уйата баар дуу? Суох, мохсоҕол уйа оҥостубат, сири тэпсэн, уйа курдук оҥорон баран сымыыттаабыт буолар. Мохсоҕол сиргэ сымыыттыыр эбит дуу? Сиргэ сымыыттыыр. Мохсоҕолу уйатын таһыгар бултаабат, куһу тэппэт дииллэр. Эриэккэс буолбат дуо? Эриэккэс. Ол аата оҕолорун таһыгар баары барытын харыстыыр буоллаҕа дии. Ити уйатыгар иллэрээ сыл сымыыттаабыт этэ. Мин биирдэ ити сыгынахха чугаһаабыппар, Көтөн тахсан уйатыттан көҥөөн кыыбырҕаабыта, тэбиэ диэн куттаммытым. Тыый, чугаһаабат буол, Мохсоҕолго дьол тааһа баар дииллэр ээ. Ол туох тааһай? Төгүрүк, дьэҥкир таас буолар үһү, ону ылбыт киһи дьоллоох киһи буолар. Ону хайдах ылаллара буолуой? Кэтээн, сарсыарда күн тахсыыта Мохсоҕол утуктуур үһү, онно уйатын аттыгар үөмэн кэлэн эмискэ хаһыытаан соһуталлар үһү, оччоҕо Мохсоҕол соһуйан өрө көтөн тахсан иһэн саҥаран баран айаҕыттан таас түһэрэр үһү. Ол тааһы ылбыт киһи дьоллоох киһи буолар. Дьол тааһа Мохсоҕол аайы баар буолбат, сорох Мохсоҕолго эрэ баар буолар дииллэр. Дьол диэн тугуй ээ? Дьол дуо? Дьол диэн кырдьык туох буолуой ээ? Мандай толкуйдаан саҥата суох барар. Дьол диэн оттон холобура мин буур тайаҕы охтордохпуна дьоллоох эбиппин диэм этэ. Оттон эйиэхэ дьол диэн үөрүү ээ, сүрэх үөрүүтэ. Быйа кытара буспут сымнаабыт дөлүһүөнү хомуйар. Халдьаайы илин өттүгэр кэлэллэр, сүөһү ыллыгын батыһан тыаҕа киирэллэр, ытыстарыгар муспут дөлүһүөннэрин сииллэр, чараас тыаны туораан Дьулуор диэн күөллээх алааска киирэллэр, тыа саҕатынан, күөл кытыытынан хаамаллар. Күөл ортотугар баар кустар кинилэртэн тэйэн анараа диэки усталлар. Иһийэ күлүгүрбүт ууну силэйэ тэлэн, долгураҥ дьураалара түһэрбиттэрэ дьиримнии сырдаан икки өттүлэринэн сыыйыллан тэнийэр. Ол туох көстөрүй? Сүөһү дуу? Быйа хоту тумус халдьаайы үрдүгэр тыа саҕатыгар хараарар хараны ыйар. Ол кэрэх тириитэ, ыйыма, айыы, төбөлүү муостуун, атахтыын, туйахтыын ыйааммыт, аттыгар кэрэх баар. Баран көрөбүт дуо? Кэбиис, куттанабын. Ити кэрэх туһунан кэпсээн баар. Кэбиис, кэпсээмэ, аны ынах хомуйа кэллэхпинэ куттана сылдьыам. Төннүөх! Быыйа дьиэтин диэки хайыһан барыах курдук буолан иһэн тохтоон эргиллэн, куттаммыт курдук кэрэх диэки көрөр. Кыыс куттаммыт сирэйэ мас күлүгэр саспыт, киэһэрбит күн сырдыгар олус тупсан көстөр. «Куттаныма, мин баарбын!» Мандай кыыһын кууһан ылар, бэйэтигэр ыксары тардар, төбөтүн иҥнэтэн кыыс сэгэйэ аһыллыбыт уоһуттан уураан ылар. Турбахтаан бараннар сиэттиһэн төттөрү бараллар. Киэһээҥҥи чуумпу тыа кинилэр кэпсэтиилэрин иһиллээбит курдук иһийбит, хара төбөлөөх бороҥ кукаакылар көтөн тэлээрэн, иннилэригэр-кэннилэригэр түһэллэр. Кукаакы аргыстаһар буоллаҕына, ол аата үчүгэйбит, Мандай сиэттиһэн иһэр кыыһын адаархай силистэрэ тахсыбыт тыа кыараҕас суолунан хаамтаран бэйэтэ суол таһынан хаамар. Чычып-чаап аргыстаһара эмиэ үчүгэй, оттон киргил ытыы-ытыы киһи иннигэр-кэннигэр түһэрэ куһаҕан. Сиэттиһэн күөл үрдүнэн сыыр хааһыгар кэлэн тохтоотулар, Мандай сымнаҕас хойуу оттоох сири булан олордо. Кыыһа аттыгар олороору гыммытын сыҕарытан түһэҕэр көтөҕөр. Кыыс былаатын устан уһун суһуоҕун өһүлэн тараан долгулдьутта. Муос тарааҕын илдьэ сылдьар эбит. Хап-хара сымнаҕас хойуу суһуоҕун икки иэдэһинэн түһэрбитэ маҥан сирэйэ ордук сырдаан кэрэтийэн көстөр. Бу баттах өссө уһуо дуу? Уол сүүмэх баттаҕы бобо тутан бэйэтин иэдэһин охсулуу оонньуур. Үүнэн бүттэ ини, кыыс төбөтүн кыҥначчы туттан баттаҕын хаҥас өттүн өрөн түмүгүн баайар. Иллэрээ күн баттахпын солоҕунан сууна турабын. Ол турдахпына тойонум киирэн кэллэ ээ. Отугар бардаҕа, киэһэ кэлиэ дии санаабытым. Илимин көрө сылдьыбыт эбит. Киирэн эрэрин көрөөт, баттахпын илиибинэн саба тутан бараммын, уутун чаккыраппытынан оһох кэннигэр сүүрдүм. Наһаа кыбыһынным. Ноо, кыбыһынныҥ дуу? Уол кыыһын уураан ылар. Кини уруккутун курдук килбигийбэт буолбут хараҕын кыыс сирэйиттэн араарбат. Кыбыһынным. Ити туох саҥарарый? Кыыс баттаҕын уҥа өттүн өрө олорон иһиллээн баран ыйытар. Ити тыа чыычааҕа саҥарар. Миэхэ этэр уураан ыл диир диэн баран киһитэ эмиэ уураан ылар. Кыыс өрүллүбүт баттаҕын иннигэр түһэрэн намылытар, уол кыыһын кууһан бэйэтигэр өссө ыксары тардар, кулгааҕар сибигинэйэр. Бу курдук олоруох түүнү быһа сөп дуо? Мин эйигин бигээн утутуом. Күн киирэн халлаан боруора хараҥаран эрэр, кытыы өртө ньамаҕынан бүрүллүбүт күөл ыраас уутун уу үөннэрэ онон-манан дьиримнэтэллэр. Уҥуоргу тыа нуктаабыт лиҥкир тииттэрин хойуу лабаалара күлүгүрэ хараҥарбыт. Арай халлаан сырдык кыһамар тииттэр үөһээ төбөлөрө кэрэлэнэн бэлиэтик көстөллөр. Боруора хараҥаран эрэр тыа тыас иһиллээбит курдук ньим уоһуйбут. Сөрүүн салгын хамсаан, уу кимиэлэ кэлэн, ньамах дуу, бадараан дуу сыта охсулунна. Тоҥнуҥ дуо? Уол чуумпунай маамыым диэбиттии аргыый сибигинэйэр, кыыс саҥата суох төбөтүн хамсатар. Бу илииҥ тоҥмут дии, уол кыыс илиитин ылан нарын тарбахтарын холбуу бобо тутар, илиитин көхсүтүгэр уостарын таҕайан тыыммахтыыр. Уруут-урут кыракый эрдэхпинэ ийэм биирдэ илиибин бу курдук бобо тутан баран тыынынан ириэрбитэ, ол өрдөөҕүтэ буолбута, онтон тыынын сылааһын умнубаппын. Кыыс махтаммыт курдук сымнаҕас сылаас уоһун уол иэдэһигэр даҕайан ылар. Күһүҥҥү тымныы түһэн түүн тоҥорон, күөл кытыыта мууһура тоҥно, оттон күнүс күн чаҕылыччы тыган салгын итийэр. Быыйа дьонугар төккүттээн кыстыктарыгар ыарҕаҕа барбыта алта хонно. Киириктээх дьиэлэрэ быыйа барыаҕыттан ыла кураанахсыйбыт курдук буолла, дьиэни кини эйээрэр саҥата, мичээрэр бэйэтэ ыраас илиитэ сэргэхсиппит эбит. Ону бары биллилэр өйдөөтүлэр. Урут быыйата суох хайдах олорбуппут эбитэй диэх курдук. Ордук Мандай доҕорун суохтаата аҕынна. Үнүр дьаарбайбыттарыттан ыла кинилэр ордук чугаһыспыттара, бэйэ-бэйэлэрин саҥата да суох өйдөһөр курдук буолбуттара. Оттон кэпсэтэн көрдөхтөрүнэ биир сири одуулуур дьон курдук санаалара-оноолоро биир буолбут буолара. Ону билэннэр өйдөөннөр бэркиһии да үөрэ да саныыллара. Кыыс буоллаҕына сааскы өксүөҥҥэ кумуйа үүммүт ньургуһун күн уота сылыта тыктаҕына арыллан тахсарын курдук, Мандай төһө таптыыр, кэпсэтэр да соччонон аһыллан, оччонон аһыллан иһэр курдуга, саҥата иҥэтэ элбээбитэ, күлэр-үөрэр буолбута. Мандай тэһийбэт кэтэһэр буолан эбитэ дуу, олус иллэҥсийбит курдук буолла. Кыыс бүгүн арааһа кэлэрэ буолуо, биэс-алта хонуом диэбитэ. Мандай тура олоро сатаан баран тэһийбэккэ баҕар Быйаны аары көрсүөм диэн утары барда. Оттон Быйа дьонуттан эргиллэн иһэрэ, илиитигэр ыаҕайа тутуурдаах кэһиитэ. Сарсыардааҥҥы дьыбар тахсан күн чаҕылыччы тыган олус үчүгэй буолбут. Ып-ыраас халлааҥҥа бэргэһэ да саҕа былыт суох. Сыһыы толоон отох агдарыйан күрэҥсийэ күкээрбит, онно-манна кэбиһиилээх оттор логлоруһаллар, уолан эрэр чычаас күөл кубарыйа куурбут бадарааныгар хара тураахтар хааман доодоҥноһоллор. Кутуругун төрдүгэр маҥан дьаҕыллаах күрэҥ кутуйахсыт сапсыйбахтаан ыла-ыла тэлээрэн сыһыы үрдүнэн кэрийэ көтөр. Күн чаҕылыччы тыгар да сөрүүн чэбдик наҕыл чуумпу, хаамарга олус үчүгэй. Бу курдук киһи төһө баҕарар ыраах бардар бара туруох курдук. Быыйа чараас тыаны туораан киэҥ алааска киирдэ, туора суолунан биир маҥан аттаах киһи ааһан иһэн тоҕо эрэ атыттан түстэ, атын сиэппитинэн суолга киирэн эрэр. «Хоос Баһылай дуу? Кини эбит, тоҕо атыттан түстэ?» Быыйаны көрөн тохтоон көһүтэн турар. «Хайа Быыйа тугу кэпсиигин?» Хоос Баһылай кыыс чугаһаабытыгар ыйыта тоһуйар. «Суох, бу ханна бардыҥ?» Сылгы көрдүү сылдьабын, баҕар эйигин көрсүөм дии санаабытым, хата көрсүһэ түстүбүт дии. Таҥара айыылаах киһини аһынар дииллэрэ кырдьык эбит. Хоос ата оту кэбийэр кэбийэн бараары гыммытын тардар. Ол миигин тоҕо көрсүһэ сатаатыҥ? Быыйа, сэрэйбэккин дуу, аһыммаккын дуу? Эйигин санаан түүн утуйбат буоллум дии. Тахсан ити от аттыгар олорон кэпсэтэ түһүөх эрэ, киһитэ кэбиһиилээх от диэки төбөтүн кэҕис гыннарар. Кыыс ааһа бараары гыммытын илиититтэн тутан ылар. Ээ, ыыт, туох буолбут киһигиний? Быыйа илиитин төлө охсон баран сүүрүөх курдук буолан иһэн киһитэ эккирэппэтэҕин билэн хаамыынан барар. Киһитэ кэннигэр син биир кэлэр суолгар кэтиэм, барар суолгар маныам дии хаалар. Хоос Баһылай уруккуттан сытыы уол этэ да, Быыйаҕа көрсүөтүк туттара. Бииргэ оонньуур эрдэхтэринэ сыстаҥнаабат, сиэри таһынан туттубат, тыл-өс бырахпат этэ. Ол эрээри уол көрөр хараҕыттан, туттар быһыытыттан кинини сөбүлүүрүн быыйа дьахтар сүрэҕинэн таайара, таайара уонна онтон санаата үөрбэт, сүрэҕэ долгуйбат этэ. Уол ону сэрэйэр быһыылааҕа. Оонньуу бүтэн дьиэлэригэр баралларын саҕана Быйаны хомойбут санаарҕаабыт хараҕынан көрөн аһарара, онтон аҕатынаан кэлэн ыйыппыттара ойох ылбыт сурахтааҕа уонна баран ол иһин хотуна Маарыйа эппитэ ээ, сэрэнэн сырыт эдэр дьахтары эр дьон сүгүн хаамтарааччылара суох диэн. Кырдьаҕас дьахтар билэн эттэҕэ, ити киһи өссө кэтиэм-маныам диэтэ дии, баҕар урут сирэн ыыппытын иһин ити курдук өс ситиһээри гынара буолуо, эр дьоннор сүрдээхтэр, мөкүлэр даҕаны. Иннигэр биир киһи тыаттан тахсан утары иһэр, быыйа мандайы билээт кэннин хайыһан көрбүтэ, аттаах киһи суолтан саҥа хоҥнон эрэр эбит. Мандай кыыс мичийбит сирэйин көрөн ымах гынна, ыаҕайаны ылан тутта, иһигэр туох баарын көрө да барбата, дьиэлэрин диэки хаамтылар. Ити кимий? Уол кэннин хайыһан тыаҕа киирэн эрэр аттаах киһини көрөн баран ыйытар. Хоос Баһылай кыыс уол сирэйин көрөн ылар. Тугу гына сылдьарый? Сылгы көрдүү сылдьабын диир дии. Тугу кэпсиирий? Суох. Хайа маны туох баарый? Кэһиим, буспут эт, арыы, үрүмэ. Аһаан барыахха буоллаа дии, аччык эбиппин. Кэбис, дьоммутугар тиийэн сиэхпит, чугаһаатыбыт. Ээ, кырдьык оннук. Тоҥоруу кэнниттэн ууллубат хаар түһэн үллүктээтэ, сир-дойду тунал маҥан хаарынан сабылынна. Киирик мандайдыын кыһын охсуохтаах күөстэригэр бэлэмнээн буор тиэйдилэр, ол кэнниттэн Мандай хаар чарааһыгар өрүсүһэн ыраах ыарҕатааҕы отторун тиэйдэ, онтон түүлээх бултанар кэмэ кэллэ. Мандай Сэргэй сүбэтинэн Дэгээнчэ оҕонньор эргэ үүтээнин күһүн сир харатыгар тахсан сөргүппүтэ, уокка оттор мас бэлэмнээбитэ, ол үүтээнигэр тахсан бултаабыт уонча бултаабыта уонча хонно. Биирдэ кини күнү быһа сылдьан сылайан аргыый аҕай хааман салбыҥнаан үүтээнигэр чугаһаан иһэн көрбүтэ оһох үөлэһиттэн кыым тахсар ким эрэ кэлбит аҕата кэллэҕэ тоҕо кэллэҕэй арба идэһэ этиттэн амсата аҕаллаҕа Мандай дьиэ булчуттар үүтээннэрин дьиэ диэн ааттааччылар. Мандай дьиэ ааныгар кэлэн ааны тоҥсуйда, сүгэһэрин түһэрдэ, тэбэннэ. Дьиэҕэ киһи баар буоллаҕына, бултаан кэлбит киһи ааны тоҥсуйуохтаах. Ол аата бултуйан кэллим диэн биллэрэр быһыыта. Ону истэн билигин аҕата уокка аас биэриэ. Булт тосхойбутун иһин Байанайга махтанан айах тутуллар. Төһө да кыра булт буоллар мыыммакка булчут үөрэ-көтө Байанайга махтаныахтаах. Киирэн иһэн кыракый көмүлүөк оһох оттуллубут уотун күөс кытыыга тардыллыбытын көрдө, итии салгын ил гынна, буспут эт сыта дыргыйда. Көрө түспүтэ ороҥҥо быыйа олорор эбит. Күлэн мичийбит, Мандай соһуйа көрөн таалан турда. Кыыс туран кэлэн саба түспүтүгэр кууһан ылла. Бу сылааһын, сымнаҕаһын үчүгэйин. Тыый, бу хайдах кэллиҥ, тоҕо кэллиҥ, ким аҕалла? Мандай соһуйбучча урут үрүт үөһэ ыйытар. Маҥнай сыгынньахтан, быыйа уол булка кэтэһэр эргэ убаһа тириитэ сонун муос тимэхтэн төлөрүтэр. Ким аҕалла? Мандай сыгынньахтанан таҥаһын көхөҕө ыйыр. Аҕам аҕалбыта. Тоҕо кэллиҥ? Тоҕо, тоҕо? Эйигин аҕынным, эн миигин ахтыбатыҥ дуо? Ахтан бөҕө буоллаа дии, күнүс саныыбын, түүн саныыбын, оһох кыымын көрөн баран аҕам кэллэҕэ дии санаабытым. Соһуттуҥ доҕоор дьэ, манна тымныы чуҥкук тэһийиэҥ суоҕа. Аата эттэххин да, мин дьиэбэр олорон тэһийбэппин, эйигин саныы-саныы куттанабын, тымныы, кураанах дьиэҕэ кэлэрэ буолуо диэн, итиннэ уу сылыппытым суун, бэйи мин кутан биэриим, мыылаҕын көҕүрэппэтэххин дии, харыстыыр быһыылааххын. Харыстаамына, бэйи маҥнай булпун хостуум, Мандай сүгэһэрин сүөрэр, икки тииҥи хостуур. Уу, эрэйдээхтэри да эчи кыраларын мохойон түһэннэр. Булдуа аһыммат баҕайыта, саҥарба, Мандай тииҥнэри ылан үөһээ кыраадаҕа уурталыыр. Суунан аһаан сиэн бараллар быыйа идэһэ этиттэн аҕалбыт өссө хайах тоҥмут, хайах тоҥмут үүт, отон аҕалбыт. Мин биирдэ түүн ороммор утуйа сытаммын арай уһуктан кэллим. Быйа уол илиитигэр төбөтүн уура сытан кэпсиир. Хабыс хараҥа, дьиэ тымныйбыт, онно санаатым. Мандай киэһэ сылайан аччыктаан, тоҥ кураанах үүтээнигэр кэлэр, кими да кытта кэпсэппэт. Билигин тымныы үүтээнигэр соҕотоҕун сытара буолуо, тыас иһиллээбит курдук хабыс хараҥа. Онтон эмискэ куттанан кэллим. Туохтан куттаммыппын бэйэм да билбэппин. Уум көтөн хаалла, аны баҕар соҕотоҕун сылдьан арааска түбэһиэ, ыалдьыа диэн. Айыыны санаатым. Ол санаам күнүс эмиэ киирэр буолла. Аҕам кэлбитигэр дьонум эйиэхэ ас ыытаары тэриммиттэригэр дэлби хаайаммын манна кэлистим. Ол сөп дуо? Сөп, ол эрээри хайдах эрэ. Хайдаҕый? Күнүс соҕотоҕун хаалаҕын дии, күн уһун. Мин таах олоруом үһү дуо? Дьиэни көрүөм уонна чугас куобах туһаҕын көрүөм. Урут кыра эрдэхпинэ күнүс эһэбин кытта барсан быһытын көрсүһэр этим. Оччоҕо син мин эйиэхэ кырынааска чаархааны иитэргэ үөрэтиэм. Оһох уота умуллан чоҕо эрэ кытарар, үүтээн иһэ хараҥаран эрэр. Мандаай, хотунум миигин санаатыгар туппута буолуо дуу, быыйа саҥата суох сыппахтаан баран ыйытар. Туох диэн? Манна кэлбитим иһин, дьиэтин сүөһүтүн бэйэтэ көрөн хааллаҕа дии уонна күөс охсуохпут диэбитэ. Биһиги сотору барыахпыт, эн кэлэргэр ийэм туох диэбитэй? Маҥнай эппиппэр тута бааччы эппэтэҕэ, ону мин сөбүлээбэт буоллаҕа ыытымаары гыннаа дии санаабытым, онтон барыан баҕарар буоллаҕына аҕыйах хонукка баран көрдүн диэбитэ уонна сэрэнэн сырыт диэн дэлби сэрэппитэ. Мин тойоммунааҕар хотоммуттан хотуммуттан ордук толлобун, дьиибэ баҕайы. Ийэбин хотунум диэмэ, ийэм диэ, сөп дуо? Мин ийээ диэн ыҥырабын, атыннык ыҥырыахпын тылым тахсыбат. Чэ, утуйуох, Мандай эргэ нэк суорҕанынан кыыһын улаҕатын хайар. Мин саныыбын ээ, атын дьахтар эбитэ буоллар кийиитин ыытыа суох этэ диэн. Эйигин хомотумаары ыыппыта буолуо. Ыыппатаҕа, ыыппатаҕын тэҥэ. Мин бэйэм кэлбитим. Сүрдээх киһи эбиккин дии, сүрдээх киһибин. Эн ийэҥ миэхэ олус сымнаҕас. Ийэбит диэ, ийэбит, быыйа утуйан эрэр быһыылаах саҥата намтаабыт. Мандаай, мин эһэм бу дьиэҕэ соҕотоҕун олорбута буолуо дии, ээ, утуйан эрдэхтэринэ кыыс саҥата эмиэ иһиллэр. Соҕотоҕун буолумна. Эн эһэбин санаабытыҥ, куттаммытыҥ буолуо ээ, кырдьыккын эт миэхэ сөп да. Оҕонньору санаары гыннахпына эйигин санаан кэлэбин, Эн айыы хаан хотуна буолаҥҥын көстөн кэлэҕин, миэхэ доҕор буолаҕын, оччоҕо куттаммаппын. Мин эһэбиттэн куттаныма, мин эһэм сүрдээх сымнаҕас майгылаах киһи этэ, сырдык санаалаах, оннук киһи киһини куттаабат. Мин эһэм үчүгэй этэ. Саас буолан ындыы көтөҕүүтүгэр киириктээх кырдьаҕас аттар эмиэ бараахтаата, эргиллэн кэлэр дуу, суох дуу, сыл тахсан эрэр энньэҕэ кэлбит убаһалара хаһан улаатан, айааһынан ат буолара ыраах. Таһыттан Сэргэй киирэн үтүлүгүн бэргэһэтин ыйаата, тас сонун уһулан ыалдьыт быһыытынан уҥа ороҥҥо кэлэн олордо. Тугу биллигит? Киирбит киһи кэпсэтиини саҕалыыр. Суох, эн тугу биллиҥ? Киирик саха киһитин үгэһинэн хардары ыйытар. Дьэ, сонун элбэх, Сэргэй дьон болҕомтотун тардаары гыммыт киһи курдук тохтоон, кэтэһиннэрэ түһэн баран салгыы саҥарар. Хааһынаттан быраабаҕа түөрт ыйааһын сиэмэ бурдук диэн ананан тахсыбыт үһү. Ону улахан нэһилиэктэргэ тарҕаппыттар. Биһиги нэһилиэккэ эмиэ кэлбит. Өлбүгэлээх ыалларга сиэмэни түҥэтэллэр үһү. Сурах бөҕөтө эн биһиэхэ биэс харах сиэмэни анаабыттар, ону ыһан үүннэрэр үһүбүт. Ону хайдах ыһан үүннэрэр үһүбүт? Киирик соһуйа истэн саҥата суох олорбохтоон баран ыйытар. Сынньалаҥ олоххо олорбуппут сыччах буолбут быһыылаах. Ону ким төттөрү эппит ыһан баран сатаан үүннэрбэтэх киһи буруйданар үһү. Ол сиэмэ диэн аһы мин хайдах да сатаан ыһарбын, үүннэрэрбин билбэппин. Онон мин баҕас буруйунан эрэ боруостуур буоллаҕым буолуо, муҥнаах киһини буруй бэйэтэ булар. Дьэ кыһалҕа эбит доҕоор, Маарыйа ыалдьытын аһатаары көһүйэҕэ сүөгэй кутан оһоххо кыынньара уурар. Кинээс биһиэхэ соруйан кыһайан биэрэр. Киһи эҥин арааһынай истэр ээ, Киирик туран оһоххо хардаҕас эбэн уурар. Аны бурдугунан кыһарыйан эрдэхтэрэ. Ол бурдук диэн аһы нууччалар ыһан үүннэрэр сурахтаахтара. Быраабаҕа спраник тойон бэйэтинэн тахсан дьаһайбыт үһү. Үрдүкү сууттан ыйаах кэлбит дииллэр. Онон хайаан да толортон толорторон тэйэр дьон буолуохтары, Сэргэй салгыы кэпсиир. Ити кэпсэтии кэнниттэн аҕыйах хонон баран дэһээтинньик кэлэн дьиэлээх киһини сугулааҥҥа баран сиэмэҕин ылыаҥ үһү диэн этэн ааста. Киирик баран сиэмэ бурдугун туорааҕын оҕус хабаҕар кутан култатан аҕалла. Бары саба түһэн ытыстарыгар кутан көрдүлэр, биирдии туорааҕы быһа ытыран амсайан көрөн бараннар туох даҕаны үчүгэй амтана суох эбит дэстилэр. Мантыкабытын тыа саҕатыгар үрдүк ыраас сиргэ ыһар үһүбүт, диэн Кирик дьонугар кэпсиир. Маҥнай сир кырсын алдьатан буору таһаарар үһүбүт. Ол кэнниттэн сиэмэбитин ыһан баран тараан буорунан көмөр үһүбүт. Ол сиэмэбит үүнэн тахсыа үһү, инньэ диэтилэр. Аны күһүн буспутун кэннэ быһан ылан туорааҕын араарар үһүбүт. Сугулаан таһыгар маҥхааһай тутуллуо дииллэр. Үүммүт бурдукпутун аҥарын сиир үһүбүт, аҥарын маҥхааһайга илдьэн уурар үһүбүт. Ол эһиилги сиэмэҕэ ананар үһү. Дьон үксэ сөбүлээбэттэр, айдаан бөҕө, сирбит ньуурун алдьатыыһыбыт дии, айыыта бэрт буолуо дэһэллэр. Хоро Көстөкүүн анаммыт сиэмэтин ылбакка аккаастаан, аккаастанан кэбистэ, сирим ньуурун алдьаппаппын ол кэриэтэ өлбүгэ сирбин ылыҥ диир. Арыыччаларга бастаахтарга биэрбэтэхтэр, дьон биһигинньиктэригэр түҥэппиттэр. Онон сылтаан Сэргэй, Хоро Көстөкүүн, Уутунньук Ньукулай кинээһи кытта саҥарыстылар, мин Сэргэйи саҥарыма диэн өттүккэ анньан көрдүм да киһим истибэт. Сэргэй эрэйдээх уруккуттан атаҕастаппыт баттаппыт буолан кыһыыта бата мунньустан саҥардаҕа, Маарыйа кытыйаҕа дагда оҥоро туран саҥарар. Оҕус кэйбитин борооску кэйэр диэбиккэ дылы ааранан хабытай киргиэлэ баҕайы кинээс диэки буолан Сэргэйи саҥаран ордук кыыһырдан кэбистэ. Хаар ууллан, салгын итийэн сиэмэлэрин ыһар кэмнэрэ чугаһаата, сиэмэ ылбатах дьон кэлэн көрөн бараллар, дьон арааһы кэпсииллэр, солоҥдо ойуун сир ньуурун алдьатары букатын сөбүлээбэт үһү дииллэр. Ким эрэ түһээн, алаас иччитэ оҕотун дьахтар баттаҕын өһүлэн баран ытаан хараҕын уутунан сууна турарын көрбүт көрбүтэ иһилиннэ. Көркүлүү былаастаах кэпсээн эмиэ баар. Биир мэнэрик дьахтар баара мэнэрийэн ыһыллан туран кутуйах сиэ диэн үөһээ өһүө баһыгар ыйаабыт сиэмэ бурдуктарын ылан дьиэни биир гына ыһан кэбиспит. Бурдук ыһааччылар ааттарыттан икки киһи ичээн оҕонньорго сүбэлэтэ диэн бара сылдьыбыттар. Ону ичээн оҕонньордоро бурдук ыһар сөп ас буоллаа дии диэн эппит. Киириктээх Сөбүлэһэн, кыттыһан ыһарга быһаарыннылар. Сарсыарда эрдэ үс эр киһи Сатаҕай хоту өртүтүгэр таҕыстылар. Тыа саҕатыгар эмиэ үрдүгэр ыраас көнө сири булан тохтоотулар. Уот отуннулар, Сэргэйдээх Киирик алгыы-алгыы уокка ас бэристилэр. Илин диэки хайыһан тобуктаан олороннор алаас иччитэ Айгыр намыһын хотуҥҥа кыһалҕа бөҕө кыһарыйан сир ньуурун алдьаталларын туһунан эттилэр. Айыылаах буруйдаах дьонноро аһын хараһый диэн ааттастылар, көрдөстүлэр. Ити курдук улуу хотун уоҕун кылынын намыратан баран үлэлээн бардылар. Баһымньынан сир кырсын тиэрдилэр, Атамай ууска анаан оҥорторбут хоруурунан хоруурунан хоруйдулар, табыйдылар, син киэҥ сири тиэрэн бараннар сөп буолла дэстилэр, Сэргэй чабычахха кутуллубут сиэмэни хаама сылдьан ытыһан ыһан табыгыратта, ол кэнниттэн мас кыраабылынан тараатылар, Мандай онно-манна сытар сииктээх көһөҥө буордары илиитинэн үнтүрүтэн тарҕата ыһыталаата. Буор саппатах көстө сытар туораахтарын сөмүйэтин төбөтүнэн тимиччи баттыалаата. Окко киириэх иннинэ быыйа этэҥҥэ быыһанан уол оҕолонно. Төрөөбүт дьахтарга Мин иһэрдээри ала борооскуларын өлөрдүлэр. Маарыйа малааһын бастыҥ аһын саламааты оҥордо, аал уот иччитигэр, дьиэ иччитигэр Айыыһыт хотоҥҥо айах тутан, алҕаан, махтанан малааһын аһыттан бэристилэр. Дьахтар төрөөбүт дьиэтигэр үс хонук устата Айыыһыт хотун ыалдьыттыыр, кини бэйэлээх соһуйуо, уолуйуо диэннэр улаханнык саҥарбаттар, үөмэр-чүөмэр үктэнэн хаамаллар, имик-самык туттан сылдьаллар, тыстаах баттахтаах маҥан куобах тириитин түүтүн тас өртүгэр гына тараан, көннөрөн бараннар үөһээ сатанахха ыйаатылар. Айыыһыт хотун маҥан куобах түүтүн таптыыр үһү. Үс хонук устатыгар уоту суулуур умуруорар Умуруорар сатаммат, иһити-хомуоһу тыаһаппаттар, умсары-иҥнэри уурбаттар, тугу даҕаны мүччү тутан сиргэ түһэрэр сатаммат, онтон барытыттан Айыыһыт хотун уолуһуйуоҕа. Үһүс күнүгэр Айыыһыт атаарыытыгар эдэр дьахталлар кыыс оҕо оҕолор кэллилэр, эр дьону дьиэттэн үүрэн таһаардылар, дьиэ ортотугар тымтыгынан ураһа оҥордулар. Ураһа аттыгар Эмиэ тымтыгынан сэргэ оҥордулар, сэргэ аттытыгар туоһунан кырыйан оҥорбут сүөһүлэрин туруордулар. Сүөһүлэрэ диэн биир ынах, биир сылгы, биир тайах буолар. Өссө туоһунан ый, күн оҥортооннор тымтык төбөтүгэр астылар. Ити курдук бэлэмнээбиттэрин кэннэ уончалаах кыыс оҕо тымтык оҕо тутан үөмэн киирэн тирээн туран тайаҕы түҥнэри ытта, эдэр дьахталлар уруу буолла дэһэ-дэһэлэр кэлэннэр ураһаны эргиччи тобуктаан олордулар, баттахтарын өһүлэннэр санныларынан түһэрэн намылыттылар. Нанаҕар эмээхсин дьахталлар иннилэригэр кытыйалаах ууллубут арыына аҕалан уурар, дьахталлар сирэйдэрин ууллубут арыынан ньалҕаарыччы соттоллор. Оҕунан ыппыт кыыс ох саатын тоһута тута-тута ураһа иһигэр чөмөхтүү уурталаата, эмээхсин кытарбыт чоҕу сыпсынан ытыттаран аҕалан чөмөх анныгар анньар, кыра кыыс чоҕу үрэн сирилэтэр, чох кытара күөдьүйэн тымтыгы буруолатан иһэн умайан таҕыста. Ону көрө-көрө дьахталлар күлэн чачыгырастылар. Уот төлөнө улаатан ураһаны сиэн туос ынаҕы, сылгыны хабан умайан күлүбүрээн тахсар. Дьахталлар күлүбүрүү умайар уоту кытта тэҥҥэ арыы буолан килэрийбит сирэйдэрин көрсө-көрсө күл да күл буолаллар. Ону көрө-көрө бары да күлсэн үөрбүт-көппүт курдук буоллулар. Уот умайан бүппүтүн кэннэ дьахталлар тураннар буруо ким диэки иэҕиллибитинэн сылыктааннар, ким сотору оҕолонуохтааҕын таайа сатаатылар. Күлсэ-күлсэ бэйэ-бэйэлэрин хардарыта ыйыстылар, хаадьыластылар. Нанаҕар эмээхсин уокка ас бэрсэ-бэрсэ айыыһыта алҕаан атаарда, киэһэ малааһын аһын тэрийдилэр. Харсыныгар киирик саҥа киһиэхэ биһик оҥордо. Маарыйа куобах атаҕын тириитинэн суу тиктэ, оҕону көрбүт эрэ бары аҕатын курдук дииллэр. Оттон Мандай көрдөҕүнэ биир кэм утуйа сылдьар быыкаайык сирэйдээх киһичээн дьүһүнүн кимиэхэ маарынныырын киһи сатаан билэн быһаарыа суох курдук. Быыйа аны ийэ буолла. Кини оҕотук бэйэтэ хайдах эрэ уларыйбыт, бытаарбыт курдук, бэл саҥалыын уларыйбыкка дылы. Мандай сатаҕайга баран ыспыт бурдуктарын көрдө, били хара буорун таһааран хаалларбыт сирдэригэр күп-күөх намчы от үүммүт. Олус намчы от үүнэр буолар эбит, сүөһү сиир отун курдук. Мантан хайдах бурдук үүнэр эбитэ буолла? Мандай күрүө иһигэр киирэн чохчойон олорон бурдук отун сэрэнэн, тарбаҕын төбөтүнэн бигээн имэрийэн көрдө. Оту силистэри түөрэ тардан ылан көрөөрү гынан баран тохтоото, кэбис үүннүн, уһаатын. Бу мээнэ от буолбатах, бурдук от, ото, саҥа от. Туран Күрүө таһыгар тахсан дьиэлээн иһэн, кэннин хайыһан көрдө, көҕөрө тунааран үчүгэй баҕайы, дьиэтигэр тиийэн кэпсииһи. Быыйа бары кыһамньытын барытын оҕотугар уурда, түүн оҕото саҥардар эрэ уһукта биэрэр, киэһэ аайы Маарыйа сүбэтинэн оҕотун оһох иннигэр чабычахха сылаас ууга сууйар, төбөтүн арыынан оҕунуохтаабыт илиитинэн имэрийэр, эмиийдээн баран биһигэр илдьэн сытыарар. Таҥаһа илийбэтин диэн араҥаламмыт чараас туоһу уурар, сылаас куобах атаҕа суутунан суулуур, сатанахха ыйааммыт биһиги биһиги хамсаттаҕына биһик быатыгар былыргы ох төбөлөрүн баайбыттара түөрэҥнии хамсыыллар, быа үөһээ түмүгэр санньылыччы баайыллыбыт дьахтар төгүрүк көмүс туоһахтата биэтэҥнээн килбэҥниир. Ох төбөтүн Биһи кымыыта диэн ааттыыллар. Онтон оҕо абааһыта куттанан чугаһаабат үһү. Туоһахта килбиэниттэн эмиэ куттанар дииллэр. Саҥа киһини Сүөдэр диэн ааттаатылар. Сүрэхтэннэҕинэ нууччалыы аакка бэркэ дьүөрэлэһиэ. От үлэтин күргүөмнээх кэмэ кэллэ быйыл от былырыыҥҥытааҕар өссө үчүгэйдик үүммүт. Онон дьон-сэргэ санаалара көтөҕүллүбүтэ сүрдээх. Буолумна, саха дьонун туох баар киһи буолар кэскиллэрэ барыта от үүнүүтүттэн тутулуктаах. Мантай хотуур ортотун саҕана ыарҕатааҕы отун оттоон бүтэрэн баран бэйэтин ходуһатыгар бүөр көллүйэҕэ көлүйэҕэ киирдэ. Силигилии сиппит үөһээ өртүлэрэ күкээрэн эрэр үкэр, тохуора от, кыра да тыалга күөгэлдьийэ долгулдьуйар. Мандай быйыл ордук тэптэн көтөҕүллэн үлэлээтэ. Аны ыал аҕата буоллаҕа дии. Былчыҥа күүһүрэн хотуур чэпчээбит, от кэбирээбит курдук. Хотуура да үчүгэй. Үлэ үлүскэнигэр күн киэһэрбитэ биллибэккэ хаалла. Хайыы үйэҕэ дьиэҕэ барар кэм буолбут. Хотуурун угар кураанах ыаҕыйатын иҥиннэрэн холбуу сүгэн дьиэлээри суолга киирдэ. Отунан саба үүммүт ыллык суол устуна аргыый тиэтэйбэккэ хаамар. Эмиэ наҕыл, чуумпу, нуһараҥ киэһэ буолбут, арҕаа санньыйбыт күн көхсүн угуттуур, онтон-мантан кыра тэмэлдьигэннэр көтөн тахсаллар, тыа саҕатыгар тиит күөрэгэйин саҥата иһиллэр. Мандай суол кытыытыгар уһуу үүммүт ымыйа угун буспут дьэдьэн курдук кыһыл болчохторун сыыйа ылаттаан ытыһыгар мунньа-мунньа ыһан үрэл гыннарар. Билигин дьиэтигэр тиийиэ, маҥхайан эрэр кыракый киһини көрүөҕэ, үүт сыттаах сып-сымнаҕас сылаас боттойбут иэдэһиттэн сыллаан ылыаҕа. Быыйа ону көрөн куолутунан оҕотун уһугуннараары гынна диэҕэ, эбэтэр саҥата суох кыламанынан санньытан тугу эрэ санаан мичийиэҕэ. Бүтэй ааныгар кэлэн сүллүгэс мас үөһээ өттүтүгэр үктэнэн чэпчэкитик дэгэс гынан таҕыста. Суол кытыытыгар үүммүт кытарбыт хаптаҕаһы ааһан иһэн сыыйа тардан ылан айаҕар укта. Чараас тыаны ааһарын кытта алаас ортотугар тумустаан киирбит үрдүк томтор халдьаайы үрдүгэр дьиэтэ, ампаара көһүннэ. Оһох үөлэһиттэн көстө-көстүбэт буруо ирбинньиктэнэн тахсар. Мандай дьиэрбит. Дьиэтигэр киирбитигэр Киирик таһырдьа сылдьан батыһан киирдэ, ийэтэ хаҥас диэкиттэн кэлэн уҥа ороҥҥо олордо, ону Мандай муодаргыы санаата, Быыйа оҕотун эмиийдии олорор: «Дьэ, доҕоор, алдьархай буолбут, эдьиий иһэр үһү» Киирик оһох иннигэр олоппоско олорон умса көрөн олорон саҥарар: «Ким эттэ?» Мандай аһаары остуол диэки сыҕарыс гынна. Сэргэй кэлэн барда, арҕаа нэһилиэккэ ыалдьыбыттар, биһиги нэһилиэккэ биллэ илик да кэлэрэ буолуо дэһэллэр, улахан эдьиий үһү, этэҥҥэ олорбуппут сыччах буолбут. Былыр эдьиий кэллэҕинэ ыалтан ыал икки ардыгар сылдьыспат буолаллар үһү, суол сабыллар сурахтааҕа, Маарыйа хайдах эрэ ыалдьыт курдук туттан олорон саҥарда. Сэргэйдиин бу курдук сүбэлэстибит, Киирик уолун диэки көрөр. Кинилэр биһиэхэ көһөн кэлэллэр, биһиги алааспыт кэм кытыы сир буоллаҕа дии. Оттон эһигини ыраах тыаҕа көһөрөргө быһаарынныбыт. Онно баран кыстыаххыт. Сэргэйдээх ахсын манна көһөн кэлэллэр. Оттон эһигини өйүүн илдьиэхпит. Ол тоҕо биһиги эрэ Оттон бары бардахпытына, Мандай тохтуу түһэн баран ыйытар, бары кыайан көспөппүт, дьыл ыраатта, онно тиийэн хотон туттуохха, от оттуохха наада, бэрт аҕыйах сүөһү сыл тахсар отун киһи булар сирэ буолуохтаах, сүөһүбүт аспыт таах хааларыгар тиийэр, олорон көрүөхпүт, эдьиий хотун баҕар атын суолунан ааһыы, ол иннигэр таҥараттан көрдөһүөхпүт, былыр биирдэ кэлбитэ да бу түбэни таҥара көмөтүнэн таарыйбакка ааспыта, эһигини сэрэххэ көһөрөбүт. Сергей Мандайдаах быйаны үрэх баһыгар көһөрөн таһааран баран дьиэ хотон тутуһан, от оттоон баран төнүннэ. Аны саас хаар уулуута кэлэн ылыах буолан дьиэтигэр төнүннэ. Мандайдаах үрэх баһыгар этэҥҥэ кыстаан саас болдьохтоох күннэрэ кэлэн аҕаларын кэтэстилэр да кэлбэтэ. Ол иһин бэйэлэрэ көһөн киирэргэ быһаарыннылар. Эрдэттэн оҥостон, тэринэн сарсыардааҥҥы тоҥокко айаҥҥа туруннулар. Дьиэбит барахсан хааллаҕа диэн баран быыйа хоҥнон иһэн эргиллэн көрдө. Кини оҕуһун миинэн иһэр, кыра уоллара таҥаска суулаан сыарҕаҕа баайбыттар, мандай сүөһүлэрин үүрэр. Сүөһүлэрэ дойдуларыгар баралларын билбит курдук сыарҕаҕа Сыарҕа кэнниттэн субуруһан айаннаатылар, суол-иис диэн суох дойдута талах-симилэх быыһынан ырааһыйатын батыһан эрийэ-буруйа айанныыллар, онтон сиһи быһарга быыйа ханан барыаҕын мунааран оҕуһу мандай мииннэ. Ити курдук айаннаан оҕусторун хардарыта миинэн биир үрүйэ төрдүгэр омоон суолу булан батыһан иһэннэр тохтоон сынньана аһыы түстүлэр, туран эмиэ айаннаатылар. Кыра уол маҥнай сыарҕатыгар олорон ийэтигэр ыллартараары ытыы испитэ, кэлин сыарҕаҕа үөрэнэн ытаабат буолла, хата бэркэ утуйда быһыылаах, суоллаах-иистээх сиргэ кэлэннэр сулбуччу соҕус айаннаан истилэр. Мандай бүөр көлүйэҕэ киирэн иһэн кэбиһиилээх от тыытыллыбакка турарын көрдө. Ыарҕатааҕы отторун тиэйэн сиэтэхтэрэ, сүөһүлэрэ аҕыйаан от ордорон курулаары хааммыт буоллахтара дуу? Ол эбэтэр алааһы туораан күрүө ааныгар кэллилэр суол-иис оспута, киһи сүөһэ сылдьыбыта бэлиэтэ суоҕа дьиксиннэрдэ. Чараас тыаҕа киирэн аҕыйахтык хаамтаралларын кытта алаастара өҥөлдьүйэн көһүннэ. Мандай сүрэҕэ биллиргэччи тэбиэлээн, чабырҕайыгар биллэргэ дылы, сыыр эниэтэ көһүннэ. Тумус тыа хаххалаан дьиэлэрэ көстүбэт, баран истилэр, оҕуруот баҕаналара көһүннүлэр, сэргэ, онтон ампаар муннуга көһүннэ, ампаар Хайа дьиэлэрэ суох дии, арай оһоҕо хоройор, дьиэ оннуттан үрүҥ буруо тахсар, хотон эмиэ суох, тугуй бу? Мандай соһуйан хаалан оҕуһун тардан тохтотто, аттыгар быыйа кэлбитигэр оҕуһуттан түстэ, иккиэн таалан турдулар, сүөһүлэрэ тохтообокко сулбуччу хааман үөһэ тахсан хотоннорун диэки бардылар. Мандай Быыйа сыста түспүтүгэр дьэ өйдөммүт курдук кыыһын синньигэс билииттэн кууһан оҕуһун сиэтэн аргыый дьиэтин диэки хаамтарда. Сыыр анныгар кэлэн тохтоотулар, манда үөһэ таҕыста, дьиэ умайан сууллан түспүт, даҥын быыһынан онон-манан буруолуу сытар, күл сытын кытта туох эрэ никсик сыт муннугар саба биэрдэ. Ампаар иһин өҥөйөн көрөөрү гынан баран хайдах эрэ дьулайа санаата, хотон таһыгар тиийдэ, кырдьаҕас ынахтара хотон күлүн сытырҕалыы-сытырҕалыы орулаата, хотон сууллубут даҥын быыһынан сүөһү муостара быган көстөллөр. Тоҕо ынырыгай, таһыттан кэлэннэр уоттаан барбыттар быһыылаах, туох эрэ буолбут, мандай ынахтара аллараа ынахтара аллараа үүрэн киллэрдэ. Хайа, хайдах буолабыт, ханна барабыт? Быыйа титирэстээбит куолаһынан ыйытта. Оҕуһу миин, бара охсуохха. Мандай арҕаа диэки сапсыйар. Үрүйэни ааһан алааска киирэннэр хотугулуу-илин диэки барар суолу тутустулар, Атамайдаах олорор алаастарыгар көтөккө киириилэригэр боруҥуй буолла. Оһох үөлэһиттэн кыым тахсар киһи-сүөһү баара эрдэттэн биллибитэ, оҕустарын оҕуруот ааныгар аҕалан булгуттулар. Оҕолорун көтөхпүтүнэн дьиэ иһигэр субуруһан киирдилэр. Быыйа оҕотун уҥа ороҥҥо илдьэн сытыарда иккиэн сыгынньахтаммакка уҥа ороҥҥо кэккэлэһэн олордулар. Дьиэлээхтэр Дьиэлээхтэр маҥнай соһуйбут курдук саҥата суох олорбохтоон бараннар, саҥа аллайан хаһыытаһа түстүлэр: «Оо, бу эрэйдээхтэр кэллилэр дуу, көһөн киирдигит дуо?» диэн дьиэлээх дьахтар бытымыы талааппыйа халахайдана түстэ: «Дьиэҕитин көрдүгүт дуо? Аата барахсаттары даа, хата манна кэлбиккит үчүгэй, чэ сыгынньахтаныҥ» Быыйа бэргэһэтин устан баран сонун устуох курдук буолан иһэн эмискэ төлө бэрдэрэн ытаан барда. Мандай буоллаҕына бөтө бэрдэрэн саҥарар да кыаҕа суох буолан тыына кылгаан эппэҥнии олордо. Хараҕын уута икки иҥинэн сүүрбүтүн ытыһын көхсүнэн сотунна. Ханна эрэ түгэххэ кыламныыр эрэл кыыма баарын туох эрэ хара тыына халыйан кэлэн саба баттаан умуруорбутун курдук буолла. Дьиэлээх дьахтар уйахайа суох ытыыр, баттаҕын үргэнэр быыйа аттыгар олорон ааттыы уоскута сатаата. Кэлин арыы уоскуйан имик-самык аһаабыта буоллулар. Муҥ маһы кэрийбэт, киһини кэрийэр, уол оҕо саадаҕын үстэ курданан баран киһи буолар диэччилэр. Эһиги олус иэйимэҥ, туойумаҥ, кытаатан бөҕөргөтүнэ сатааҥ. Өлбүтү кытта өлбүт суох, уҥуохтарын хаалларыахпыт суоҕа, сир ирдэҕинэ көтөҕүөхпүт, биһигини ийэ-аҕа туттуҥ, аймахпыт буол, аймаххыт буоллаххыт дии. Инники кэскили санааҥ, эдэргит олоххут салҕаныа, Атамай уус тохтуу-тохтуу аргыый саҥарар. Мандай киэһэ сытан баран кыайан утуйбата, санаатыгар ийэтэ, аҕата Сэргэйдээх көстөн кэлэллэр, ол санаатын быһа сабардаан күлү сытырҕалаа сытырҕалыы турар ынаҕын хараҕа көстөн кэлэргэ дылы. Эмиэ ийэтэ көстөн кэллэ. Кыра эрдэҕинэ наар ийэтин сайыһара, батыһара, онтон улаатан баран аҕатын батыһар буолбута, кэлин ойох ылан баран син биир бэйэтин оҕо курдук сананара. Быыйа да оннук этэ, билигин иккиэйэх хааллахтара, хайдах ыал буолаллар. Тыынарыттан биллэххэ Быыйа эмиэ утуйа илик, сытаат саҥата ытаан сыттыгын илиппитэ. Тулаайахсыйдым, аһынарым хараһыйар маны эн эрэ бааргын диэбиттии мандайга куустаран муккуллан сыппыта. Туох да диэн саҥа таһааран кэпсэппэккэ иккиэн бэйэлэрин дириҥ далай санааларыгар баттатан сыттылар. Мандай сарсыарданан дьэн ухарыйыах курдук буолан эрдэҕинэ Атамай туран уотун отунна, аһыы олорон дьиэлээх киһи кэпсиир саҥата хайдах эрэ туораттан ойоҕос сиртэн иһиллэр курдук. Били саас ыспыт бурдукпут күһүн хомус курдук үүнэн өрөһөнүнэн тахсыбыт, отун төбөтүгэр киис кутуругун курдук кыллаах, Кулун кутуруга от курдук, уолан уһалы тыл кыбытар. Саас ыһарбыт саҕана эппиттэрин курдук бурдукпут буһан, саһаран таҕыста, Атамай салгыы кэпсиир. Бары бараммыт быһаҕынан, хотуурунан быһаммыт түүтэхтээтибит, аны дьээ дьиэбитигэр аҕалан астааһын буолла, Маҥнай отун төбөтүгэр болчохтоһо үүммүт туорааҕын тирии үрдүгэр кутан илиибитинэн мэрийдибит. Онтугабыт бытаана бэт буолсу уонна хатыыта киһи илиитигэр киирэр. Ол иһин күн уотугар хатаран баран кэлиигэ кутан үлтү ыһыстыбыт. Сыыһын тыалга көтүтэн туорааҕын араардыбыт. Онтукабытын балтанан сүгэ ончоҕунан илдьи ыһыстыбыт. Дьэ бу аспытын ууга оргутан үүттээн арыылаан саламаат оҥорон сиэтибит. Син үчүгэй ас буолла, киһи сииһи дии санаатыбыт. Охонооһойдоох маҥнай бурдуктарын туорааҕын көһүйэҕэ кутан уокка кэриэрдэн баран арыылаан сиэбиттэр этэ. Ол куһаҕан үһү, сирбиттэр этэ. Ону кэнники истибиппит. Ыарыы туран сайын эрдэттэн ыалга сылдьары боппуттара, Алааппыйа эбэн кэпсиир. Оо, дьэ кытаанах дьыл кэлэн ааста, Атамай эмиэ кэпсиир. Эдьиий хотун биһиги нэһилиэккэ түөрт буруону сабан барда. Дойду сиригэр биир да нэһилиэги ордорбокко кэрийбит. Арай Өймөкөөҥҥө тиийбэтэх. Онно тахсан иһэн атаҕын үлүтэн төннүбүт үһү дииллэр. Сорохтор эһиги курдук үрэх таһыгар тахсан тыыннаах ортохторо. Бурдук туорааҕын тааска мэлийэн мээккэлээн баран сииллэр үһү. Алаапыйа кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытар. Ээ, сааһыары инньэ диэн сурах иһилиннэ, икки хайыр тааска хабырыттаран мэлийэллэр үһү, Атамай туран оһох мас эбэн биэрэр. Охонооһой тааһын кэпсэт. Охонооһой тааһын кэпсэт, Нуһала аҕатыгар этэр. Таас буолбатах, чиргэл суон тиити быһан оҥорон көрбүт этэ. Атамай устуулга кэлэн олорор, Мин баран көрбүтүм, ол маһыгар сүөһү тииһин, уҥуоҕу батарыта саайбыт этэ, маҥнай сиэмэ бурдук кэлбитигэр үгүс киһи сөбүлээбэтэҕэ. Оо, дьэ бу нуучча тойотторо бурдугунан кыһарыйан эрдэхтэрэ дэспиттэрэ, онтукабыт үчүгэй ас буолсу. Быйыл маҥхааһайга куппут бурдукпутуттан эмиэ түҥэттэн ыһар үһүбүт. Оттон эн Биирдэ куораттан таһаарбыт курупчаакы бурдуккун ханна ыһаллара буолуой? Нуһалы аҕатыттан ыйытар. Ким билэр доҕор, соҕуруу дойдуттан кэлэр ас буоллаҕа буолуо. Биһиги бурдукпут дьэһимиэн диэн ааттаах үһү. Курупчаакы бурдуга диэн таҥара аһа буоллаҕа, лааппыйа туран хаҥас диэки барар. Мандайдаах хас да хонукка хайдах эрэ дөйбүт курдук сырыттылар, быыйа ынаҕын ыан, оҕотун көрөн ас астаһан, эҥин аралдьыйбыт курдук да буоллар, саҥарбат-иҥэрбэт буолан соҥуйан сылдьар. Санааргыыра, кута-сүрэ тостубута харахха быраҕыллар. Мандай сураҕар хайдах эрэ олус иллэҥ буолан хаалар, хоноһо курдук, хайдах эрэ тэһийбэт, атамайдаах күннээҕи түбүктэрэ үлэлэрэ-хамнастара бэл кэпсэтэр кэпсэтиилэрэ киниэхэ сыһыана суох курдук. Атамай уус дьиэ таһыгар хоспох курдук кыра уһанар дьиэтигэр киирэн уһанан күпсүйэр, мандай иллэҥ буоллаҕына киирэн көрөр, нуһалы уолга көмөлөһөн күөтү тардыалыыр. Атамай билигин наар быһах охсор эбит. Тимир күндү, кыраны даҕаны энчирэппэккэ барытын туһаҕа таһаараллар. Бэл игии аалыытыгар түһэр түһэр тимир кыырпаҕын таах тохпоттор. Туоска түһэрэн ылан мунньан хат ууллараллар үһү, Атамай бэйэтэ тимири уһаарбыт эбит уһаарбат эбит. Бэлэм болгуо тимири атыылаһан ылан уһанар. Ортотунан икки аҥыы хайа охсуллан баран кыраттан иҥнэ сылдьар болгуо тимирдэр муннукка кыстанан тураллар. Тимир уһаарыыта уустук, анал идэлээх дьон уһаараллар. Тимир тааһын күһүн хаар түһүүтэ ыраахтан тиэйэн аҕалаллар. Үчүгэй тимир таастаах сир ордук ыраах буолар. Ордук бадаччыма тимир аатырар. Бэйэтэ укулаат курдук тимир дииллэр. Күһүн идэһэ өлүүтүн саҕана онтон-мантан оҕонньоттор кэлэннэр хатат тимирин быһах, сүгэ, анньыы эҥин атыылаһан бараллар эбит. Атамай уус оҥоһуутун дьон сирбэт буоланнар хамаҕатык атыылаһаллар. Уус кыһа уотугар туртайыар диэри кытарбыт тимири ытарчанан кыбыттаран таһааран кыстыкка ууран балталаан чабырҕатар. Хараара бадьырыттыбыт, модьу таҕа тарбахтаах улахан илиитинэн бэрт имигэстик туттар-хаптар, хас оҕустаҕын аайы сымнаабыт тимир хаптайа тэнийэр, бутарыйбыт уота бырдаҥалыыр. Мандай бэркэ кэрэхсээн көрөр, уус суһуктуйа боруоран эрэр тимири эргитэн-урбатан, балталаан баран эмиэ кыһа уотугар угар, нуһалы күөтү хамсатан кыһа уотун үрдэрэн сирилэтэр, уус тимири кытарда-кытарда балталаан, быһах быһыытынан таһааран бүтэр охсон, муннук диэки сиргэ быраҕар. Саҥа кэрчик тимири аҕалан кыһаҕа угар, уотугар хара чоҕу аҕалан эбэн биэрэр. Орон үрдүгэр оҥоһуллан бүппүт сытыыламмыт быһахтар хаптаһын холбуйа анал хайаҕастарыгар хороччу анньыллан тураллар. Мандай оҥоһуллубут быһаҕы ылан эргим-ургум тутан көрөр. Ымсыырдыҥ дуу, Чэ, биири талан ыл, бэлэхтиибин. Уус саппыйатын таһааран хамсатыгар табах уурунар. Мандай быһахтары биир-биир ылаттаан талан көрдө, биилэрин таарыйталаан өҕүлүннэрэн көрөр, бары биир оҥоһуулаах курдуктар, бары үчүгэйдэр сытыылар, арыычча уһуннарын биир быһаҕы талан ылла. Быһах хатырыы, хатарыытыттан атамай табахтаан бусхатар. Бу уонча быһахтан биир бэркэ буоллаҕына икки быһах табыллыбыт буолуохтаах. Хайа да бэйэлээх уус хатарыы түргэнин куруук таба тайаммат, быһаҕы сатаан талар буоларга үөрэн, бу эн ортоһуор быһаҕы ылбыккын, сырдык өҥнөөх быһах куһаҕан буолар, өлбөөркөй соҕус кэхтиилээх быһах үчүгэй буолар уонна кыра соҕус тартарыылаах быһах үчүгэй буолар. Ол тартарыыта диэн туоҕай? Мандай ыйытар. Тартарыыта диэн кэдэгэр буолар. Кэдэгэрэ үөс өртүгэр буолбакка тас өртүгэр буолуохтаах. Оннук быһах үчүгэй. Үчүгэй быһах кытаҕас угун кыһан көрдөххө биитэ сынтарыйбат баҕайыта. Мандай уус сүбэтинэн биир быһаҕы талан ылла. Мандыкаҕын удьурҕай булаҥҥын бэйэҥ уктанаар, сээкэйгин оҥосто үөрэн, оннук буоллаххына ыал буолуоҥ. Уус кытарбыт тимири ыҥыртаран ытыртаран таһааран кыстык үрдүгэр уурар. Саас хаар ууллан күн уота чаҕылыйа тыган сылыттаҕына талах бүөрдүүр. Мандай нуһалылыын куртуйах сүүлэ араас хордоҕойго туһах ииттилэр. Күөлү тула талаҕы эрийэн туһах баайан куска тиргэ ииттилэр. Оҕо эрдэхтэриттэн бэркэ сөбүлүүр бултара. Биир сарсыарда хаппараал кэлэн сиэмэ бурдугу үллэрэллэр, баран ылыаххыт үһү диэн этэн ааста. Атамай сугулааҥҥа баран сиэмэ бурдугу аҕалла. Мандай өлүүтүн эмиэ аҕалбыт, былырыыҥҥытааҕар элбэх бурдук кэлбит, лоһугурас үчүгэй туораахтаах. Дьиэлээхтэр сиэмэбитин кыттыһан ыһыаҕыҥ диэбиттэрин Мандай буолуммата, сайылыкпытыгар ыһыахпыт диэтэ. Былырыын аҕата аах ыспыт сирдэригэр ыһыан баҕарар, оччоҕо алаас иччитэ үөрүө. Хасыа да Мандай хоруур тимири сүгэн баран сир тиэрэ сатаҕайга барда. Быыйа алааспын көрүөм көмү... Көмөлөһүөм диэн барыста. Көтөттөн сатаҕай син тэйиччи сир да буоллар эрдэ күн үөһэ ойо илигинэ тиийдилэр. Иччитэхсийбит алаас дьиэтэ-уота чуҥкуктук иһийэн көрүстэ. Ааны аһан дьиэҕэ киирдилэр. Дьиэ иһэ көһөн барбыт ыал дьиэтигэр оччо маарыннаабат. Остуол, олоппос эҥин барыта уруккутун курдук оннуларыгар тураллар. Эһэм оҕонньор сүлүүдэ тааһын былыргылыы сир тааһа диэн ааттыыра, быыйа куобах атаҕын ылан түннүк тааһын соппохтоото. Иҥин устун хараҕын уута сүүрэн түспүтүн туора сотунна. Тахсан тула көрүөлээн бараннар хоту бурдук ыспыт сирдэрин диэки хаамтылар. Былырыын ыспыт бурдуктарын быһыллыбыт отун төрдө күкээрэ сырдаан көстөр. Тиийэн күрүө иһигэр киирдилэр былырыыҥҥы бурдук хойуутук үүммүт эбит. Дьоно күһүн кэлэн быстахтара. Бука киирик Сэргэйдиин быспыттара буолуо, хайдах эрэ астанан аһаатылар буолла. Мандай итинник саныы-саныы хоруурунан сымнаҕас көпсөркөй буору табыйбахтаата. Быыйа эмиэ кыра хорууру тутан табыйар быйыл арыы кэҥэтэ тиэрдэхтэринэ табыллар. Сиэмэ бурдуктара былырыыҥҥы икки ыал киэнинээҕэр элбэх. Күн үөһэ тахсыбытын кэннэ тохтоон хаппахтаах ыаҕыйаҕа аҕалбыт кыыймыт үүттэриттэн истилэр, буспут куртуйах этин сиэтилэр. Ийэм биһикки ити кырдалга кэлэн чочунаах үргүүр этибит, быыйа аргыый саҥарар. Эн дьоҥҥун санаама, атыны санаа, Мандай ыаҕайатын хаппахтыыр. Хайдах санаабат буолуохпунуй, быыйа саҥата улаатан кэлэр. Манна туох барыта дьоммун санатар, эн бэйэҥ алааскар эбитиҥ буоллар инньэ диэҥ суох этэ. Аны иккиэммит алааһа буоллаҕа дии, оннук буолбат дуо, Мандай хоруй күүтэн тохтуу түһэн баран салгыы саҥарар, оттон олус санаарҕаама, атыны санаа диэн эттэҕим дии. Ити Алааппыйа туох да кыһалҕата суох күлэр ээ, күллэҕинэ кыйаханабын, туора дьон туора дьон курдуктар. Дьон туһунан куһаҕаннык саҥарыма. Тугу куһаҕаны саҥардым, эн аймахтарым буолан көмүскэһэн эрдэҕиҥ. Мин аны соҕотох хааллаҕым, ким миигин көмүскүөй, хараһыйыай диэн баран быыйа санна дьигиҥнээн сыҥырҕаан иһэн онтон тэптэрин аны уйа-хайа суох оҕолуу ытаан барда. Мандай кэпсэтиилэрэ итиннэ тиийэн хаалбытыттан соһуйан уонна алҕас саҥаран кэбистэҕим дии санаан, саҥата суох олорбохтоото. Кыыһын үмүркэй саннын оҕолуу холбойбут көхсүн синньигэс моонньун көрөн ис-иһиттэн аһынан уйадыйан кэллэ. Бэйэтигэр сыһыары тарта көтөҕөн ылан түһэҕэр олорто. Ыга кууһан төбөтүн имэрийбэхтээтэ. Кыыс уоскуйа быһыытыйбытыгар инчэҕэй иэдэһиттэн уураата. Саҥата суох куустуһан олорбохтоотулар. Ити хайдах буоллум ээ, быыйа уоскуйан сирэйин-хараҕын соттон баран аргыый саҥарар. Хаатыйаланан сылдьан баран эмискэ төлө барбыт курдук буоллум дии. Аны эн биһиги улахан дьон бүтүн биир киһи ийэлээх аҕата буоллахпыт дии. Мандай итинтэн атыны тугу да булан эппэтэ, эмиэ алҕас саҥаран кэбиһэм диэн тардынна. Туран саҥата суох сирдэрин табыйдылар, тоҥ күөс быстыҥа үлэлээтилэр. Чэ түксү, барыах, оҕобут ытаатаҕа буолуо. Быыйа кытыыга тахсан хоруурун күрүөҕэ өйөннөрөр. Ыһыы кэнниттэн өлүөхсүттэр уҥуохтарын тутарга тэриннилэр өлбүт киһи араҥастамматаҕына эбэтэр буорга киирбэтэҕинэ ийэ кута түүллээхтэр түүллэригэр киирэн ытыыр-соҥуур үһү. Араҥаһы куорат суута боппута өр буолла, арай ойуун өллөҕүнэ ханна эмэ киһи сылдьыбат сиригэр кистээн былыргылыы араҥастыыллар үһү. Кырдьаҕастар саха олоҕор элбэх уларыйыы таҕыста дииллэр. Нуучча миэрэтин ылынан дьон ааттара уларыйда, баай, сэниэ ыаллар нуучча таҥаһын таҥнар буоллулар. Аны нуучча аһын бурдугу бэйэлэрэ үүннэрэн аһаатылар. Табах диэн сэбирдэхтээх аһыы от тардар дьон бааллар. Урут сахалар ыты аты ыҥыырдаан эрэ миинэллэрэ, сыарҕаҕа көлүммэт этилэр. Аны куорат таһынааҕы сахалар нууччалары үтүктэн ити сыарҕаҕа көлүйэр буолан эрэл аты көлүйэр буолан эрэллэр үһү. Аны баай ыалларга тимир саа баар буолла дииллэр, онон кыылы тайаҕы бултууллар, үргүтэллэр. Тыаһа сүрдээх улахан үһү. Урут тайах ох саалаах киһини уонча хаамыы сиргэ чугаһатара. Аны тимир саа үөдүйбүтүттэн ыла киһини чугаһаппат буолла дэһэллэр. Ыалы кэрийэн оҕолору сүрэхтиир нуучча аҕабыта саха таҥаратын көрдөҕүнэ хаана алдьанар үһү. Былырыын Сурдургуур Уйбааннаах диэн ыалга аҕабыт баах таҥараны көрөн баран улаханнык кыыһырбыт, таһаара охсун суох гыныҥ диир үһү уонна таҥара турбут сирин ыллыы-ыллыы буруонан ыһаарбыт. Урут айан суолун кытыытыгар тумул аайы тиит лабааларыгар кубарыччы хаппыт сылгы төбөлөрө анньыллан чоҥоруспут харахтарынан ааһан иһэр киһини одуулууллара. Ону абааһы көрөн нуучча тойотторо суох оҥорторбуттара. Бэл бу үйэ саас тухары уларыйбатах, уларыйыа суохтаах курдук сананар уҥуох тутуута уларыйда. Былыр өлбүт киһини икки суон дүлүҥү хаһан оҥорбут куорчахха угаллара. Аны чараас хаптаһынынан оҥоһуллубут хоруоп диэҥҥэ угаллар. Эдэр дьоннор былыргы майгыны аанньа тутуспат буоллулар. Өбүгэ үгэһэ умнуллан эрэр диэн кырдьаҕастар кэпсэтэллэр. Уҥуох тутуутугар аҕа ууһун чугастааҕы ыалларыттан эр дьоннор кэлэннэр мунньустан уонча киһи буолан үлэлээтилэр, Үҥкүргэ уонна ыарҕаҕа өлүөхсүттэр уҥуохтарын таһыгар икки кэти тииҥи хастылар. Сорохтор умайбыт дьиэттэн дьон уҥуохтарын хостоотулар, даҥ быыһыттан ситэ умайбатах хоруолаах мастары хостоон таһааран чөмөхтөөн уматтылар. Хотой даҥын үрэйэ хаһан ыраастаатылар, даҥ баттаан ситэ умайбатах сүөһүлэр өлүктэрин хостоон уматтылар. Уҥуохтарын кырамтатын тыа саҕатыгар таһааран сиргэ көмтүлэр. Солоҥдо ойуун дьиэ хотон оннун хардарыта эргийэ сылдьан сүргүйдэ, кыыра сылдьан туохтан эрэ иҥнибит курдук дьигис гына тохтуу түһэр, кэннинэн чинэрийэр, хараҕын быһа симэр илгистэр. Инньэ гыннаҕына дьон сук диэ, сук диэ, сук диэ дииллэр. Ойуун хараҕын көрөн эмиэ кыыран боҕуҥнаан барар, кутуруксута суох, кумуутун кэппэтэх дүҥүрдээх эрэ. Өлбүт киһи буор кута буорга киирэр ыйаахтаах, ийэ кута айыытын харатын ыраастана барар, салгын кута дойдуну кэрийэ барар. Итини барытын ойуун тылыгар-өһүгэр киллэрэн утаартыыр. Мандай иин хаһыытыгар үлэлээбэтэ, дьоннор дьонуҥ уҥуоҕун көрүмэ диэн умайбыт дьиэҕэ чугаһаппатахтара, бэйэтэ да дьиэҕэ чугаһыан куттанар. Ити курдук тэринэн, дьаһанан уҥуохтарын ийэ буорга туттардылар. Чугастааҕы ыаллар мунньустан сылгы өлөрөн хоолдьуга этин сиэтилэр, өлүөхсүттэрэ аҕыннылар, кэриэстээтилэр. Киһи уҥуоҕун тутуспут киһи кирдээх аатырар. Ый саҥатыгар диэри булка сылдьара, булт сэбин оҥосторо, тыытара, таарыйара сатаммат. Ити ити кэһиллибэт үгэс. Инньэ гынан Мандайдаах Атамай балыкка сылдьан сылдьаллара бобуллар, саҥа ый үүнэрин кэтэһэллэр. Атамайдаах кыстыктарыттан көтөттөн сайылыктарыгар Хомустаахха көһөн кэллилэр. От көҕөрөн, мэччирэҥ тахсан ынахтар үүттэрэ элбээтэ, хойунна. Мандайдаах икки ынахтара иккиэн төрөөбүттэрэ. Сыл тахсыбыт биэлэрэ эмиэ төрөөн кулунчугу батыһыннарбыт. Киириктээх кырдьаҕас аттарын идэһэҕэ өлөрбүт буолуохтаахтар. Сэргэй атын хаһыыга ыыппыт быһыылаах дьиэтин таһыгар сылдьан хаһан аһаан сыл тахсыбытын хоолдьуга сиэбиттэрэ. Мандайдаах биэлэрин сылгыһыт Охонооһой көрөн-истэн сыл таһаарбыт. Оҕото атыыр кулун үһү, этэҥҥэ буоллаҕына хойут ат буолуом. Саттайа кыыс дьүөгэтигэр Быйаҕа дьаарбайа кэллэ. Төһө да ыал ийэтэ буоллаллар үөрүүнэн хаалан бэйэ-бэйэлэрин кыыс диэн ааттыыллар. Кыш Уу, улахан баҕайы буолбут дии, Саттайа кыракый Сүөдэркэни көтөҕөн ылан ньилбэгэр туруорда. Атыҥыраһа суох эбит, аҕатын курдук буолсу, муус маҥан эттээх. Кыыс курдук, эмиийдиир да? Эмиийин араара иликпин, мантан инньэ араарыам этэ, быһыйа ас бэлэмниир. Биһиги кыыспыт биирин биэс ый ааста, хаамар. Кыыс оҕо эрдэ хаамар дииллэр, эһиги диэки туох сонун баарый? Суох, тугуй иистэнэҕин? Дьахталлар кэпсэтэр үгэстэринэн дьиэ иһинээҕи хонуннарын кэпсэтистилэр. Окко киириэх иннинэ Атамай Уус нэһилиэк мунньаҕар сылдьан кэллэ, Мандай мунньахха бараары гыммытын барыма диэн сүбэлээбитэ. Эйигин оҕотуттан оҕотутан саҥардыахтара суоҕа, эһигиннигитигэр мин бэйэм саҥаран көрүөм диэбитэ. Сэрэйбит курдук сиргитин быстылар, Атамай хонунун кэпсиир. Бүөр көлүйэни уонна ыарҕаттан күрүө аҥара сир анаатылар, ыарҕаны олорчу ылаары гыммыттарын этиһэн туран күрүө аҥара сири анаттардым. Хата аҕа уун кырдьаҕастара ордук Толбон оҕонньор көмүскэһэн абыраатылар. Эһигини эдэрдэр тулаайахтар диэн аһынан үс сылга ындыы көтөҕөр Ындыы көтөҕөр түһээниттэн босхолоотулар. Быйыл ыраахтааҕыгыт суолун аҥарын төлүүгүт, аҥарын нэһилиэк уйунар. Онон бар дьоммут абыраатылар. Окко киирэр кэм кэллэ, бэс ыйыгар оччо ардаабакка от үүнүүтэ мөлтөх соҕус, арай мантан сайын ардыыр ини. Мандай ампаарыттан туоска сууланан бэрт кичэллик ууруллубут хотуурун ылан ходуһатыгар киирдэ, хататын чокуурун ылан уот саҕан буруо таһаарда, уокка ас бэрсэн алаас иччитин аһатта. Аллараа саамай хойуу оттоох сиргэ киирэн аҕыйахта дайбаан суол таһааран баран дьиэлээтэ. Үс хонон баран дьэ дьиҥнээхтик окко киириэ. Үҥкүргэ урукку тэлгэһэлэригэр ампаардара эрэ турар, дьиэ хотон оннуларыгар буора эрэ хараарар. Арай эрбэһин үүнэн эрэр, киһи кута-сүрэ тохтообот буолбут. Мандай дьиэтин оннун хас көрдөҕүн ахсын хараастар. Сугулаан дьиэҕэ Кэриим аҕабыта кэлэн оҕону сүрэхтиир сураҕын истэн, Мандайдаах Быыйа уолларын сүрэхтэтэн кэллилэр. Атамай барсан сүрэхтээбит аҕа буолла, сүрдээх кэтит сиэхтээх, уһун хара ырбааҕыны кэппит, түөһүгэр ыйаана сылдьар кэриэс, кириэстээх, сэбэрийбит бытыктаах нуучча аҕабыта Сүөдэркэни сарылаппытынан чааннаах ууга уган сүрэхтээтэ. Оҕо баттаҕын төбөтүттэн сүүмэх кырыйан ылан чүмэчи сыатыгар буккуйан баран чааннаах ууга түһэрэр буолар эбит. Үс тарбаҕын холбуу уган ыла-ыла сапсыйбахтыыр, ыллаан доллоһутар буолар эбит. Онон Сүөдэркэ аны сүрэхтээх, миэрэлээх киһи буолла. Быыйа оронун баһыгар турар кыра мас холбуйатыттан куоратчытынан ылларбыт таҥаһын ылан тэнитэн көрдө, Сүөдэркэҕэ икки ырбаахы кэлииһи, мантан ыстаан тигиллиэ, онтон орпута сон таһа буолуо. Быыс булан Саттайа ийэтигэр Кэтириискэ баран быстаран кэлиэ этэ. Аҕата Сэргэй эрэйдээх ааспыт сайын тыаҕа көһөллөрүгэр 15 солкуобайы биэрбитэ. Сэрэххэ илдьэ сырыттиэхтээбитэ. Ол харчытынан быйыл үс солкуобайынан куораттан таҥас, мыыла, иннэ, сиэрэй сап ылларбыта. Аны 12 солкуобайа хаалла. Ону туттубакка кичэллик уура сырыттаҕына табыллар. Сыл аайы ыраахтааҕыларын суолун тугунан төлүөхтэрэй? Харчы күндү, көстүбэт. Аны ис түһээн диэн эмиэ баар. Быйыл икки холкубайдара барара буолуо. Быйа урут түһүү, тардыы кыһалҕата диэни билбэт этэ. Аны барытын бэйэтэ дьаһаннаҕына хатанар. Таҥастарын суулаан холбуйаҕа уган лип гына сапта, сапта күннээҕи үлэтэ үгүс, кыһын идэһэ гыммытын ахтарын тириитин таҥастаан үлэтин быыһыгар үрүөх үрэр. Хата атамайдаахха бэрт сытыы кыһыах баар эбит. Кыаллара буоллар бу тириини ыаһаабыт киһи. Быыйа Мантайы бэйэтин курдук чэбэрдик ыраастык таҥыннарыан баҕарар, дьадаҥы киһи курдук түүлээх этэрбэһинэн сылдьара сүрэ бэрт. Быыйаны дьахталлар иһиччит буолсугун диэччилэр. Кыстаабыт сирдэриттэн ыраас, халыҥ иһит туоһун киллэрбиттэрэ ол туоһунан уу баһар ыаҕас тикпитэ. Онтуката бэркэ табыллыбыт. Сатаабатахха төһө да суоран суорат кутан дьиппиниппитин иһин уута тэстэ сылдьар буолааччы. Иһит туоһа чугас эргин мээнэ көстүбэт. Хайыы-үйэҕэ хастаан ылбыт бүтэрбит буолаллар, дьон үлүмнэһэн түһэн сүрдээхтэр, сорохтор байар-тайар иннигэр утуйар ууларын умналлар. Быыйа сууйар таҥаһын кыбынан, үөһэ титиик кэннинэн сүөһү ыллыгын батыһан тыа быыһыгар саспыт дүөдэ кытыытыгар кэллэ. Манна киһи сылдьыбат бүөм сирэ. Онон-манан тиит сиҥнэн туора-маары түһүтэлээбит ып-ыраас дьэҥкир уулаах тыа күөлэ. Кытыыттан былдьырыыт көтөн кутуругун төрдө маҥхайа арыллан саҥара-саҥара нөҥүө кытыыга тиийэн түстэ, быыйа тула көрүөлээн баран таҥаһын устан сыгынньахтанна, уһун суһуоҕун кэтэҕэр өрүнэн чөкөччү баайда, курааннаан Хатыыламмыт окко атаҕын тарбахтарын кумуччу туттан үктээмэхтээн, уу кытыытыгар киирдэ, сэрэммит курдук туттан ууну кэһэн аргыый киирэн истэ, уу киинигэр тиийдэ, сылаас этин сөрүүн уу хаарыйан бүтүн бэйэтин кумуччу туттан өссө дириҥҥэ киирдэ. Уу түгэҕэ былыык буордаах буолан будулуйбат, кытаанах, арай дөрүн-дөрүн алларааттан уу хабахтара бычыгыраан тахсаллар. Санныгар диэри киирэр, Этэ уу сөрүүнүгэр үөрэн оҕуста, уута чычаас эбит, моонньугар эрэ диэри. Харбаан атаҕынан ууну күллүргэттэ. Уу, үчүгэйин! Туран өрүтэ тэйиэккэлээн көрдө, ууну ыһыахтаата, эмиэ харбаан ылла. Онтон сөп буолан кытыыга тахсан улахан хара мыыланы ылан, ууга тимиччи сытар суон мас үрдүгэр эндэрдии түспүт тиит устун хааман киирдэ. Тимиччи сытар мас үрдүгэр үктэнэн туран мыылалыы-мыылалыы этин суунна. Онтон эмиэ ууга киирэн харбаамахтаан баран маһыгар ыттан таҕыста, синньигэс сулбугур буолан баран толору куҥнаах муус маҥан этин күн уотугар угуттатан турбахтаата, эргийбэхтээтэ. Бу турарбын аны ким эрэ көрүө диэбиттии, тула көрбөхтөөн баран тахсан ыраас ырбаахыны ылан кэтэн киирдэ. Эндэрдии түспүт тиит үрдүгэр күн уотун утары олордо. Ырааһыран, сөрүүкээн, этэ-сиинэ чэбдигирбитэ үчүгэйиин. Тохтуу-тохтуу тыа чыычааҕа саҥарар, уу үрдүгэр уһун атахтаах үөннэр сүүрэкэлэһэллэр, тэмэлдьигэннэр төттөрү-таары көтөллөр, бэйэ-бэйэлэрин эккирэтиһэллэр. Аллараа ууга эдэр кыыс сирэйэ көстөр, субурхай хара хаас, арылхай харах, кыра көнө мурун, чараас нарын уос. Быыйа ууга түспүт күлүгүн одуулаһан олорон «Чэчээх, бэркин» диэн баран ытыһынан ууну оҕуста. Күлүк мэлис гынан баран дьиримнии тэнийбэхтиир сырдык сурааһыннар быыстарыттан уунаҥнаан, имиллэҥнээн, мин бу баарбын диэбиттии эмиэ көстөн күөрэйэн кэлэр. Быыйа төбөтүн кыҥнаннатта, тылын былтас гыннарда. Тыый, аны оонньуу олороору гынна. Туруохха, кытыыга тахсан сууйаары аҕалбыт таҥаһын ылаттаата, эмиэ тиитин устун хааман киирэн таҥастарын илитээри ууга тимиччи баттаата. Кини таҥас кирдээх буоларын сөбүлээбэт, ырааһы таптыыр. Сорох дьахталлар нуучча таҥаһын сууйдахха кэбириир, тардан хаалар, дьүһүнэ сүтэр диэн сууйбаттар, ол таҥаһы харыстыылларыттан. Нуучча таҥаһа көстүбэт, ыарахан сыаналаах, олус күндү. Биирдэ Быыйа Алааппыйалыын алаас илин өртүгэр баар кыра күөлгэ кэлэннэр унньуулар үргээтилэр, ууга тобуктарыгар диэри киирэннэр кэһэ сылдьан үргүүллэр, уу үрдүгэр тэлгэнэ үүммүт оту хомуйан сөрөөн ылан, онтон-мантан тардыста сылдьар силистэрин аргыый аҕай ороон ылаллар. Бадараанын ууга сайҕаан тэбээн, отун быһа тардан арааран баран, астаах өртүн кытыыга быраҕаллар. Бэҕэһээ сурдургуур ойоҕо туттаҥныыр Мааппаҕа бараммын этиһэн кэллим диэн Алааппыйа кэпсиир. Ураһалаах күөлүгэр хоруу хорон баран мундуга туу укпуттар. Ол тууларын ким эрэ кэлэн хаптаччы үктээбит, бука мэник оҕолор алдьаппыттара буолуо. Ону биһиги уолбутугар балыйан үс дойдуга тарҕаппыт. Ама дуу, нуһалыга тоҕо балыйдаҕай? Быыйа бэркиһир. Кырдьык-кырдьык, дьон эппиттэрэ бэйэтэ мин инньэ диэбэтэҕим көннөрү нуһалы уол сылдьар сирэ диэбитим дии-дии чөмөҥнүүр. Биһиги уолбут ыал туутун алдьатыахтааҕар ыты да чөт диэбэт киһи. Уус ойоҕо буолаҥҥын улаатымсыйаҕын дии-дии уоһа чорбоҥнуур баҕайы. Ким билбэт киһитэ буолан. Дьахталлар күө-дьаа кэпсэтэ сылдьаннар ынах тылын көрөннөр соһуйан куттанан сарылаһа түһэн бараннар кытыыга сүүрэн таҕыстылар. Онтон күлсэ-күлсэ эһэринэн ууну одуулаһа-одуулаһа эмиэ ууга киирдилэр. Унньуула диэн саха биир сөбүлээн аһыыр аһа, аһаа силиһигэр буолар. Маҥнай күн уотугар хатараллар, үчүгэйдик хаппытын кэннэ кэлиигэ кутан үнтү ыһынньан мээккэлииллэр, мээккэтэ үрүҥ буолар. Ону отоҥҥо, моонньоҕоҥҥо булаан бутугас оҥорон сииллэр. Эбэтэр үүккэ кутан көҕөлөн саламаат диэн аһы оҥороллор. Унньуула элбэхтик үүммүт дьылыгар хаһаанан кыһыннары сииллэр. Мандай быйалыын сатаҕайга бурдуктарын быһа кэллилэр, быһаа сыспыт бурдуктара өрө үүнэн тахсан саһара буспут, болчохтоһо-чөмөхтөһө үүммүт төбөлөрө ыараан, кыллара адаарыһан куоҕаспыттар. Үчүгэйиэн, ама бу барыта биһиэнэ дуо, быйа күрүө аллараа маһыгар үктэнэн үөһээ маска быардыы түһэн туран көрөр. Биһиэнэ, Мандай күрүө иһигэр киирэр. Аны бурдук астанабыт. Маны хайдах астаан аһыахпытый? Илдьиритэн, тааска мэлийэллэр үһү. Оттон хантан таас булабыт? Ким билэр, чэ маҥнай быһан көрүөххэ, түүтэхтиэхпит, онтон көстөн иһиэ. Чэ, быыйа күрүө иһигэр киирэр. Мандай бурдук быһарга анаан Атамай ууска хотуур курдук токур быһах оҕустарбыта. Онтукатын ылан бурдук отун хомуйа тардан холбуу тутан баран быһан тиир гыннарда. Быһаҕа бэрт буолсу. Маҥнай бытаан соҕустук, онтон улам түргэтээн быһан киирэн истэ. Бурдук быһар от охсордооҕор чэпчэки үлэ эбит дии дии санаата. Ол эрээри бытаан буолсу. Быыйа сүүмэх бурдуктары хомуйан чөмөхтөөн түүтэх оҥорор. Көр эрэ бу хап-хара бурдук баар. Быыйа хараарбыт туорахтаах бурдугу аҕалан көдөрөр. Бырах, абааһы бурдуга буолуо. Мандай ылан туппахтаан көрөн баран төттөрү биэрэр. Кэл эрэ манна, быыйа хара бурдугу күрүө таһыгар быраҕан баран аны муннукка тиийэн чохчойон олорон ыҥырар. Туох баарый? Мандай аттыгар кэлэр. Көр эрэ бурдукпутун туох эрэ сиэбит. Мандай көрбүтэ сорох бурдуктарын оттор быстыбыттар, тоһутталаммыт туорааҕа суох. Арай от салаата бурдук кыла сиргэ тохтубут. Кутуйах сиэбитэ буолуо, моҕотойдуу. Түргэнник бүтэрдэххэ табыллыыһы. Мандай быспыт сиригэр кэлэр. Быыйа быһаҕы ылан эмиэ быһан көрдө. Мандайтан итэҕэһэ суох быһыыһы. Күн ортотугар диэри үлэлээтилэр, аһаан баран Мандай сир сигэ талаҕа быһа барда, быыйа бурдугун быһар, сотору мандай синньигэс намчы талахтарынан аҕалан түүтэхтэри баайталаата. Дьон сүбэтинэн үнүр кэлэн күрүө иһигэр аргы мас оҥорбута, баайыллыбыт түүтэхтэрин аргы мас туорайыгар мииннэрэн таҥнары уурталаан кэккэлэттилэр. Дьиэлэригэр баралларыгар мандай түүтэҕи сигэнэн баайан санныгар сүгэн кэбистэ, баран иһэннэр иккиэн кэннилэрин хайыһан бурдуктарын көрөллөр. Күннээҕи үлэ бүппүтүн кэннэ үлэ түмүгүн эргиллэн көрөр үчүгэй да буоллаҕа. Быыйа абаҕата Быһыйа Байбал сүбэтинэн Мандайдаах ыарҕатааҕы кыстык дьиэлэрин Тыһаҕастаах ынахха атыылаан кэбистилэр. Быыйа маҥнай дьиэни атыылыыры сөбүлээбэтэҕэ, кэлин толкуйдаан көрөн баран сөбүлэһэригэр тиийбитэ. Икки эрэ ынахтаахтар, идэһэлэрэ суох, сыл тахсар кыһалҕата кытаанахтык кыһайар. Икки ынахтаах ыал быстар дьадаҥы ыал ахсааныгар киирэр. Үүтэ-аһа айах буолбат, дьиэ атыытыгар кэлэр ынаҕы идэһэ гыныахтара. Тыһаҕаһа тыһы үһү, этэҥҥэ буоллаҕына кэлин ынах буолуо. Онуоха эбии Байбаллаах көмөлөһөн биир оҕус борооскуну сыл таһааран биэриэх буолбуттара. Аны икки тамыйахтара борооскулара баар, олор этэҥҥэ сыл тахсаллара буоллар эһиил сүөһү буолуо этилэр. Аҕыйах сүөһүлээх дьадаҥы ыал сүөһүлэриттэн көҕүрэтиэхтэрин туох эрэ курдук ыардык санааччылар. Туох баар эрэнэр эрэмньилэрэ, инники кэскиллэрэ, аһыыр астара, таҥнар таҥастара диэн сүөһүлэрэ буоллаҕа дии. Хайа уонна быйыл бурдуктара баар. Атамайдаах кыстыктарыгар көтөккө көстүлэр, оттон Мандайдаах сайылыктарыгар кыстыырга хананан, Хатаҕайга көһөн кэллилэр. Көтөккө кыстаатахтарына онтон ходуһалара ыраах буолан отторун тиэйиитэ олус ыраатар, хайа уонна бэйэ дьиэтигэр сиригэр-дойдутугар олорор саныырга үчүгэй. Ыал көһөн кэллэҕинэ алаас иччитэ үөрэр дииллэр. Кыстыкка бэлэмнэнэн балаҕаннарын сыбаатылар, кыһыҥҥы хотон суох, ол иһин аҕыйах сүөһүгэ анаан Мандай дьиэҕэ сыһыары хотон тутта. Быһыйа Байбал кэлэн көмөлөһөн хотон тутуһан барда, хотоҥҥо дьиэттэн быһа киирэргэ анаан оһох таһынан аан оҥордулар. Сүөһү киирэр-тахсар аанын хотон анараа тас өртүнэн оҥордулар. Хаар түһэрин кытта Мандай Сэргэйдээх кыстыкка хаалларбыт малларын тиэйэн аҕалла. Дьиэни атыыласпыт ыал кыстыы кэлбиттэр. Дьиэ-уот, күрүө-хаһаа үчүгэй дьиэни атыылаабыттар эбит. Ампаартан талкы, кэлии, куобах айата, ол-бу иһит-хомус, бэрэмэдэй, хааһах эҥин булаттаан сыарҕатыгар тиэйдэ. Таһаҕас быыһыгар күөх оту ууран атыыга кэлбит тыһаҕастаах ынаҕын сэтиилээн илдьэ барда. Малын ситэ ылбата. Эргэ сыарҕа оҕус бурҕалдьыта туу эҥин хаалла. Мандай сир тоҥуута хас да күн ыарҕаттан от тиэйдэ, тыаттан кураанах оттук мас тиэйдэ, хаар чарааһыгар өрүсүһэн үлэлээтэ. Сылгыһыт Охонооһой хантан эрэ бурдук тардар таас атыылаһан аҕалбыт үһү, быыйа киэһэ ононун кэпсиир. «Ноо, кимтэн иһиттиҥ?» Мандай сэргээн ыйытар. «Сүгүллэр оҕонньор сылдьан ааста, харсын бараҥҥын көрөн кэл. Уонна оҕонньор тугу кэпсиирий? Суох, таарыйа бурдук илдьэҥҥин тардан кэллэххинэ хайдах буолуой? Син, Охонооһойдоох абыраныыһылар. Сарсыныгар Мандай Охонооһойдооххо барда, быыйа ыаҕаска бурдук кутан биэрбитин тутан илтэ. Охонооһойдоох саамай чугас ыаллара. Биир хатыҥ тыаны, алааһы уонна хатыҥ чараҥы туораан тиийэллэр. Мандай ыалга киирэн ыалдьыт сиэринэн кэпсэтэн таҥаһын сыгынньахтанар Охонооһой суох эбит дьахтара Кэтириис эбэлэрин анаҕар эмээхсин уонна уонуттан тахсыбыт уоллара Уоһук баар. Мандай аан ороҥҥо тирии үрдүгэр ууруллубут төгүрүк тааһы кэлэ көрөр, икки төгүрүк таас сыпсары ууруллубут ортотунан хайаҕастаах, үөһээ таас кытыытыгар чоройго сылдьар мас тутаахтаах. Таастара диэн маннык буолар эбит дии. Кэтириис Мандай тааһы көрө таарыйа бурдук тардаары аҕалбытын истэн баран ыаҕастаах бурдуккун туорааҕы ылан ытыран көрдө. Пахай, хатарбатаххыт дии. Күн уотугар хатарбыппыт, Мандай уҥа ороҥҥо кэлэн олорор. Ол кыра, оһох уотугар хатарар баҕайыта. Бу эһиги туорааххытын таас сынан эрэ кэбиһиэ. Кэтириис хаҥас диэки баран үрүмэ астыырга аналлаах нэлэгэр алтан хобордооҕу аҕалар. Мандай аҕалбыт бурдугун хобордооххо кутар. Көр бу курдук хатараҕын. Сөп буола-буола булкуйан биэрэр баҕайыта, Кэтириис туорахтаах хобордооҕу холумтаҥҥа хардаҕас үрдүгэр уот диэки иҥнэри уурар. Ыл хаппыт бурдукта биэр. Ити бурдук хаһан хатарын күүтэн олоруо дуо? Нанаҕар эмээхсин хаҥас диэки куобах хоҥоруутун имитэ олорон дьаһайар. Кэтириис хаппыт бурдугу аҕалан биэрэр. Тааска хайдах тардары көрдөрөн үөрэтэн биэрдэ. Мандай сыҥаһа кытыытыгар лоппоско олорон бурдугун тардар бэрт бытаан үлэ буолсу Таас ортоку дьөлөҕөһүгэр кутуллубут туораах үлтү мэһиллэн төгүрүк тааһы тула мээккэ буолан саккырыы тохтор эбит. Сорох сиригэр хойуутук түһэр, мандай тарда олордоҕуна аны мээккэ бурдугу хайдах астыыры көрдөрдүлэр. Маҥнай ууга, үүккэ былаан тиэстэлииллэр эбит. Тиэстэни мэһэйэн кытаатыннаран баран уһун синньигэс гына хаптаталлар. Быһах төбөтүнэн дьөлүтэ анньан ойуулууллар уонна кэтит үтэһэҕэ үөлэн уокка сырайаллар эбит, балыгы үөлэр курдук. Мандай бурдугун тардан бүтэрдэ, аны тардыллыбыт бурдугу сиидэлээн сыыһын араараллар эбит, мандайга саҥа бурдук аһын тоһутан аһаттылар. Аата лэппиэскэ диэн үһү, арыылаан баран кыыймыт үүтү кытта сииргэ олус минньигэс буолар эбит. Дьиэлээхтэр аҕалбыт бурдугун туорааҕын сыыһын аанньа көтүппэтэххит диэтилэр. Туорааҕы туорааҕы Туораҕы хата илигинэ чабычахха кутан баран, сахсыйан сыыһын көтүтэллэр эбит. Итини барытын Охонооһой куорат таһыгар олорор бурдук ыһынар ыалтан үөрэттэрэн кэлбит. Мандай тиийэн быйаҕа кэпсии, көрдөрө охсоору дьиэтигэр тиэтэлинэн барда. Сиэбигэр лэппиэскэ тооромоһун уктан илтэ. Быйа лэппиэскэтин сатаан оҥорбото. Уутун олус элбэх гыммыт. Мэһийэр бурдуга буоллаҕына бүтэн хаалла. Үтэһэҕэ үөлүллүө суох. Сэмсэ курдук кыра-кыратык төгүрүтэн хаптатан баран чоххо ууран үтэн буһардылар. Сиэн баран хайҕаатылар. Лэппиэскэ ас бэл сыттыын үчүгэй. Күөл мууһа киһини уйар буолуута Мандай оҕуһун миинэн хара сыырга баран баайбыт хомуһун оҕуста, хомус ото сотору үйэтэлиир, охсо-охсо атырдьаҕынан хаһыйан чөмөхтөөн бугуллаан кэбиһэр. Муус үрдэ ыраас, чараас хаарынан сабыллыбыт, үлэлииргэ олус үчүгэй. Киэһэлик төннөрүгэр орооһун отун үллэччи тиэйэн барда. Хаар эбии түһэн тоҥорон, тымныйан, кыһын обургу кэлэн иһэр тыына билиннэ, Мандай бултуу бараары тэринэн хонук маһын мастыыр, кырата уонча хонукка оттор маһы мастаатаҕына табыллар. Мастыы үлэлии үөрэммит дьон сүгэнэн хонук маһы тулуппакка мастыыллар. Туох үлэ барыта ньымалаах, сатабыллаах буолар. Ону билэр, сатыыр киһи үлэни кыайар. Мас мастааһын эмиэ оннук. Маһы үксүн тоһутан мастыыллар. Суон маһы Биллэҕи ууран баран маҥнай эргитэ сылдьан кыратык үс сиринэн бааһырдар, онтон кэнниттэн хайа охсон сүгэнэн аҥар өттүн тосту олуйар. Быыйа булка ыытымаары гынар да, сатаатар уонча хонукка баран бултаан кэллэҕинэ сатанар. Булчут киһи күһүн дьиэтигэр тулуйан тэһийэн олорбот, быйыл саһыл мэнээктээбит дииллэр. Мандай сайын Сайын хаста да саһылы көрбүтэ. Хонууга хорос, сыһыыга сырбас диэн кини буоллаҕа. Оо, арай түөһүгэр үс күннээх хара саһылы көлөрдүн. Эмискэ байа түһүө этилэр, сүүрбэччэ сыллааҕыта ханна эрэ биир киһи түөһүгэр үс күннээх хара саһылы өлөрбүт үһү диэн кэпсииллэр. Ол саһыл тириитигэр куорат бастыҥ баайа бултаабыт киһиэхэ биир оҕус тардар табаарын биэрбитэ үһү. Оннук улахан сыанаҕа турар. Ол баай атыыһыт саһылын тириитин көрдөрүүгэ туруорбут. Ону куорат дьоно харчы төлөөн баран киирэн көрөллөр үһү. Тириитин хаар үрдүгэр уурдахха түүтүн кылаана толбоннурар үһү. Уонна уоттаах кыһыл сыаналанар. Оттон көннөрү саһыл тириитэ дуоннаах сыанаҕа турбат дииллэр. Быыйа киһитэ бултуу баран Сүөдэркэтинээн иккиэйэҕин хааланнар соҕотохсуйда, тэһийбэт буолла. Ордук киэһэ хараҥа буоллаҕына куттанар. Урут хаһан соҕотоҕун олорбута баарай? Киэһээҥҥи ыамын хотон тара хараҥара илигинэ ыыр, сороҕор хайда эрэ дьигиҥнии, иһиллии сылдьар кэм буолар. Сылдьар буолан хаалар. Сатаатар ыттааҕа эбитэ буоллар, кэм доҕор буолуо этэ. Арай оһоҕун уота доҕор буолар. Мандай барбыта 14 хонно. Хонугун ааҕан сылдьар. Уонча хонуом диэбитэ да кэлбэтэ. Аны оһолго түбэстэ. Эһэҕэ баттатта дуу. Бу киэһэ кэлиэ, сарсын кэлиэ диэн кэтэспитэ хас да хонно да киһитэ мэлигир. Кыс маска мастаммыт маһа бүттэ. Хасыада ыам кэнниттэн ынахтарын таһырдьа таһаартаата, ойбонун киирэн алларда, сүүрдээтэ, онтон кыбыыга кэлэн атырдьаҕынан күрүө үрдүнэн далга от чөмөхтүү быраҕаттаата. Кыбыылаах ото кыччаабыт да буоллар чиҥээн кытааппыт, атырдьаҕынан кыайан баһыллыбат, тордуохтаан ырычаахтаста. Ойбонтон уулаан тахсыбыт сүөһүлэр өкчөрүһэн кэлэннэр иҥсэрбит кутуга от үрдүгэр түстүлэр, бэйэ-бэйэлэрин күөнтэһэн кыра мөлтөх сүөһүнү сүгүн аһатааччылара суох. Ол иһин быыйа далга киирэн оту тэлгэтэ тарҕатта, онтон хотонун киирэн ыраастаата, муус түннүгү ылан баран, сүөһүтүн сааҕын аһаҕас түннүгүнэн таһырдьа истэ, балбаахтаата, ыарахан баҕайы баһымньыны ылан тоҥ балбааҕы хоҥнорон ырычаахтаста, кыбыыга киирэн улахан талах иһиккэ от симэн соһон хотоҥҥо киллэрдэ, аны улахан эргэ ыаҕастары ылан ойбонтон уу баһан таһааран тамыйахтарын уулатта, үлэлии сылдьан сөп буола-буола дьиэтигэр киирэн оҕотун көрөн тахсар, уокка хардаҕа сэбэр. Күнүскү аһылык кэнниттэн аны сүгэ ылан мас мастыы таҕыста. Бэҕэһээ икки көтөх маһы эбии мастаан хоммута. Бүгүн барытын саҥа мастаатаҕына бу түүн хонор. Мас синньигэһин талан мастыы сатаата, маһа кытаанаҕа сүрдээх, олох хотуппат. Суон маһы дэлби чаалкайан нэһиилэ ортотунан быста. Сэниэтэ адьас эһиннэ. Быстыбыт маһа ыарахан баҕайы, соһон сыһан дьиэ ааныгар илдьэн бырахта. Аҕылаабыт, сынньанан ылаат маһын аан модьоҕотугар ууран баран анньан иһирдьэ киллэрдэ. Иккис суон маһын эмиэ ити курдук ити ньыматынан дьиэҕэ киллэрдэ. Мастаабыт синньигэс маһын көтөҕөн киллэрэн оһох чанчыгар кыстаата. Суон маһын аҥар өттүн сөҕүөрүйэн эрэр уоттаах оһох чоҕун үрдүгэр сытыары уурда. Уккунньах курдук уһуннук умайдын. Эбии мас ууран уотун күөдьүттэ, ити ыккардыгар күнэ киэһэрдэ. Хотонугар киирэн ынахтарын ыан таҕыста, оҕотун аһатта, киэһэ аһылыгын астаата. Эмиэ биир уһун хараҥа киэһэ кэллэҕэ. Өлбүттээх-быстыбыттаах киһи ордук куттаҕас буолар эбит. Сатаан бардаҕына, араас куһаҕан кэпсээни кэпсээннэр киһини куттаан кэбиһэллэр. Хас да сыллааҕыта Лоһойбо диэн киһи түүн дьиэтиттэн тахсан ыйанан өлбүт, ол иһин өлөн баран үөр буолбут, онно сылдьарын көрбүттэр, итиннэ саҥатын истибиттэр үһү диэн кэпсээн тарҕаммыта. Кэтэстэххэ күн уһунуон, утуйуо билигин да ыраах, эрдэ аһыттахха утуйан биэрбэккэ киһи ордук куттанааччы. Тоҕо чуумпутай куһаҕанай, арай оһох уота тыһыргыыр, бу киэһэ киһитэ эмиэ кэлбэтэ. Кэлэр кэмэ ааста, туох буоллаҕай, Сарсыарда Хонооһойго сүүрэн баран эттэҕинэ табыллыыһы, уолун таҥаска суулаан көтөҕөн илдьэрэ дуу, оҕус сыарҕатыгар тиэйэрэ дуу. Оҕус бытаана бэрт буолуо, арай эрдэ турдаҕына, уол дьиэҕэ хааллаҕына сатаныа дуо, кэбис, ол кэриэтин көтөҕөн илдьиэ. Туран умайан кылгаабыт суон маһы туруору аста, орон атаҕыттан куобах тириитин ылан имитэ олордо. Таах олордоххо чуҥкуга бэрт, киһи ордук куттанар. Уола Сүөдэркэ утуйаары уута кэлбит, туохха да кыһаммат киһи, арай кини баар. Киниэхэ ийэтэ эрэ баар буоллун да сөп, ол сөп. Таптаан араастаан ааттыы-ааттыы оҕотун сыгынньахтаата, сыллаан баран орунугар сытыарда, оҕо утуйуор диэри суорҕанын аргыый аҕай таарыйан табырҕата олордо. Онтон таһырдьа тахсан суол төрдүн одуулаан иһиллээн турбахтаата. Хабыыс хараҥа, арай халлааҥҥа холустар чипчиҥнэһэллэр. Уу чуумпу, тымныы, Куттаммыт курдук сулбу хааман дьиэтигэр киирдэ. Тугу гыныахха, кэлэн куобаҕын тириитин ылан баран төттөрү уурда имитиэх санаата кэлбэт. Оһох уота сөҕүрүйэн күөх төлөнө умулла сыа-сыа быгыахтаан сэниэтэ, сэниэтэ суох умайар. Эркиҥҥэ түспүт өлбөөркөй сырдык эйэҥнии хамсыыр. Муус түннүктэрэ кубарыһаллар. Эмискэ хотон иһэ туох эрэ энэлийдэ, лүһүгүр гына тыаһаата. Быыйа хочох гына түһэн баран, уҥа ороҥҥо үскүрэн кэлэн олоро түстэ, хараҕын быһа симэн кулгааҕын саба тутунна. Бу кэлэн саба кууһан ылыа диэн хараҕын көрөн кэллэ, илиитин түһэрэн иһиллээтэ. Туох эрэ сарбайа диэбиттии хотоҥҥо киирэн киирэр хараҥа ааны одууласта. Аны таһырдьа илэ-чахчы тыас тыаһаата. Быыйа уһуһу дии түһээт ойон кэлэн утуйа сытар оҕотун сулбу тардан ылан хам кууһан ороҥҥо лаххын олоро түстэ, уҥуоҕа халыр босхо баран эт-этэ бүтүннүү титирэстээтэ. Туох эрэ атаҕын тыаһа ааҥҥа кэллэ, биирдэ өйдөммүтэ киһи киирэн турар. Быыйа «Мандаай» диэн ыҥырда да иһиттэн саҥата кыайан тахсыбата, ыстаан сыгынньах ырбаахылаах эрэ оҕотун хам кууһан ибигирии олордо. Саҥа иһиллибитигэр өйдөөн көрбүтэ киһи киирэн сыгынньахтанан эрэр эбит, быыйа өй ылан ситэ уһуктубатах, утуйан төбөтө ыараабыт оҕотун оронугар сытыарда, суорҕанын ылан сапта, илиитэ ип-ибигирэс буолбут. Тугу кэпсээтигит? Ыалдьыт маҥан сылгы тыһа этэрбэһин тэбиэлээн оһоххо кэлэн итиннэ. Быыйа көрбүт хараҕын итэҕэйбэтэхтии саҥата суох ыалдьытын одуулаһан олордо. Тугу кэпсээтигит? Ыалдьыт истибэтилэр дуу диэбиттии саҥатын ыла улаатыннаран иккиһин саҥарар. Һоох, Быйа нэһиилэ саҥа таһаарда. Хайа мандай? Һуу, эн эбиккин дуу, Быйа Хоос Баһылайы билэн арыый уоскуйбут курдук буолла. Туох баарый? Ыалдьыт Быйа куттаммытын уҥуоҕа хамсаабытын дьэ өйдөөн көрдө. Итиннэ туох эрэ саҥарда, Быйа сибигинэйэр хотон диэки ыйар. Саҥарда даа. Туох диэтэ? Туох эрэ энэлийдэ. Оттон Мандай ханна барбытай? Бултуу баран баран мэлийдэ. Оо, хайа Сүөһү ыҥыраммыта буолаары, суох, эмээхсин саҥатын курдук, быыйа дьэ уоскуйан ыалдьытын аһатаары турда. Куттанан олорор эбиккин дии, ону мин эйигин көрөн баран оҕотун тутаары бигии олорор дии санаатым ээ. Хоос Баһылай оһоххо мас ылан уурталыыр. Хата бэркэ кэлэммин доҕор буолбуппун дии. Кырдьык абыраатыҥ, бу ханна бардыҥ? Ээ, соҕуруу нэһилиэккэ сылдьан бараммын иһэбин, хойутаан хааллым. Быыйа ыалдьытыгар сүөгэй кыынньарын иһэртэ Хоос Баһылай ордук төлөһүйбүт тупсубут таҥаһа-саба да ырааһа, мааныта сүрдээх. Аһылык кэнниттэн хонордуу тэринэн атын тахсан аһатта. Быыйа кини кэлэн доҕор буолбутугар иһигэр үөрдэ, ол эрээри туохтан эрэ дьиксинэр, куттанар. Хоноһотун утутаары уҥа ороҥҥо орон оҥордо. Саҥа таптаах куобах тэллэх тэллэҕи тэлгээтэ, кус түүтэ истээх сыттыгы көбүтэн уурда сымнаҕас сылгы тириитэ суорҕанынан сапта. Быыйа, хоноһо ыһытан баран ыҥырар: «Тугуй? Урут үчүгэйдик да оонньуур этибит». «Үчүгэй этэ. Били Куонааскы уол төбөтүн талах олоппоско кыбыппытын өйдүүгүн дуо? Күлүстүбүт да этэ. Өйдүүбүн. Хоноһо кэпсэтиэ эбит да быыйа соччо көх-нэм буолбат, биир-икки тылынан хардарар. Оһох уота умуллан дьиэ иһэ хараҥаран барда, быыйа оронун оҥостон сытта, куттаммыта билигин да ааһа илик. Дьиэлэрэ сибиэннэммит эбит. Аанньа олорумаары гыннахтара дуу? Тыы ити киһи кэлбэтэх эбитэ буоллар хайдах буолуо эбитэ буолла, ити хайдах бачча хойут түбэһэ кэлбитэ буолуой, баҕар иэйэхситэ доҕор гыннараары ыыппыта буолуо. Дьиэ иһэ им балай хараҥа буолла, быыйа уута кэлиэ суох, улаҕа диэки хайыстаах хараҕын быһа симнэ. Суорҕан кытыыта аргыый аһыллыбытын соһуйан өрө мөхсө түстэ, эргиллэн суорҕанын ыга сапта. «Кимҥиний?» быыйа соһуйбучча сибигинэйэн ыйытар. «Ээ, мин!» хоноһо саҥата. «Тоҕо кэллиҥ, бар!» «Сыҕарый!» «Суох, бар!» «Быыйаа!» хоноһо сибигинэйэр тохтоон кэтэһэр им-дьим, онтон эмиэ саҥа иһиллэр. «Быыйаа, аһын, сордоннум, чэ сыҕарый, кыратык!» Барда дуу диэбит кэннэ эмиэ хараҥаҕа саҥа иһиллэр: «Быыйаа, дэлби тоҥнум дии, уччуу, мин бу курдук сарсыардааҥҥы диэри олоруом, баҕардар тоҥон өлүүм». «Бар ороҥҥор, туох буолбут киһигиний?» дьахтар саҥата кытаанах. «Чэ, оччоҕуна мин бардым, эн манна соҕотоҕун хаал, абааһыларгын кытта, сибилигин турдум да таҥнан бардым». Дьахтар саҥарбат, тыынара да иһиллибэт, хоноһо өр олордо, элэ-была тылын эттэ. Хотоҥҥо сүөһү саланара иһилиннэ. Сарсыарда Хоос Баһылай эрдэ туран Быйа сорудаҕынан сылгыһыт Охонооһойу ыҥыра барда, Быйа ынахтарыгар хотон иһэ сырдаабытын кэннэ киирдэ, маҥнай ааҥҥа туран туох эрэ баар буолаарай диэбиттии көрүөлээтэ, хайа биир тамыйаҕа суох дуу, пахай долборугун иһигэр тиэрэ түһэн атаҕа чоройо сытар, кэлэн көрбүтэ тамыйаҕа төбөтүн тиэрэ бырахпыт, өлбүт дуу Быыйа тиэрэ түспүт тамыйаҕын тардыалаан көрдө хамсаабат, өлөн хаалбыт быһыылаах. Илин атаҕыттан ылан тардыалаан ырычаахтаста ыарахан баҕайы. Илин өртүн өрө тардан долборук үрдүгэр биллэҕи уурда, тамыйах өлөн хаалбыт. Этэ тымныйбыт, быата буоллаҕына сөллөн хаалбыт. Хайдах буолан түстэҕэй? Ол иһин хотон абааһыта энэлийбитэ буолуо дуо? Быыйа ынахтарын ыан бүтэн эрдэҕинэ дьиэ иһиттэн сылгыһыт Охонооһой өҥөйдө. Быыйа дьиэҕэ киирэн Охонооһойго хайдах бэҕэһээ киэһэ куттаммытын киһитэ билиҥҥэ диэри киирэ илигин, тамыйаҕа өлбүтүн барытын кэпсээтэ. Ыл маста тэлгээ, Охонооһой хотонтон өлбүт тамыйаҕа атаҕыттан тутан таҥнары көтөҕөн таһаарда. Сүөһү долборукка тиэрэ түстэҕинэ өлөр баҕайыта, Охонооһой тамыйах айаҕын атытан көрдө. Хайдах буолан түстэҕэй Быыйа ыйытар. Сүөһү кэйэн дуу, үтүрүйэн дуу түһэрбитэ буолуо, быатын уһун гына баайбат баҕайыта. Быата сөллөн хаалбыт этэ. Ол иһин даа, ээ, били абааһы диэбитиҥ тамыйах саҥатын истибит эбиккин. Тамыйах саҥата да, атын саҥа этэ, эмээхсин энэлийбитин курдук. Тыына хаайтарбыт, өлөөрү гыммыт тамыйах араастаан саҥарыы буоллаҕа дии, ол иһин туох абааһыта кэлиэ буоллаҕай, тыастарын истибэтэҥ дуо? Көннөрү оттон сүөһү туйаҕын тыаһа ханна барыай? Саҥатын истээт да тымтык уматан киирэн көрбүтүҥ буоллар арааһа өрөһүйүөҥ этэ. Оннук өй кэлиэ дуо куттанан өйүм көттөҕө дии. Оннук буолумуна, Охонооһой аҕыйах көтөх маһы мастаан ойбону тэһэн далга от быраҕаттаан баран Быйа көрдөһүүтүнэн Мандай бултуур үүтээнигэр ыйдаран барда. Быйа хотонун Ыраастаан баран кэккэ хардаҕас үрдүгэр ууруллубут тамыйаҕын сүлэн астаата. Охонооһойго Хоос Баһылай сылдьыбытын туһунан Мандайга этимэ диэн көрдөспүтэ. Охонооһой эрэллээх киһи, кэпсиэ суоҕа, төһөҕө кэлэллэр? Тамыйах эрэйдээх сайын күөххэ мэччийбит буолан, син куҥнаах эбит. Бу эрэйдээх саҥарбытыттан куттаммыт эбит дии, тоҕо судургутай? Дьоно киэһэ хойут кэллилэр, саха булчутун үгэһинэн дьиэҕэ киириэхтэрин иннинэ ааны тоҥсуйан табыгыраттылар, быыйа туран уокка аас биэрдэ, оһоҕор хардаҕа суурталаата. Мандай сыгынньахтанан баран тоҕо эрэ ыалдьыт курдук уҥа-ороҥо баран олордо. Күтүр өстөөх аата сырыттаҕа уһунун, дьонноохпун диэн санаатар кэлэ сатаатар кэлэн көрөн барбат, куттанан өлө сыстым диэн баран быыйа ытаан барда. Мандай буруйдаах киһи быһыытынан саҥата суох олорор. Сарсын киирээри олорор эбит, Оҕонооһой эйэ дэмнээхтик саҥарар. Сарсын, хата киирэр эбит дии, биир тамыйахпыт өллө, маспыт бүппүтэ, кыбыылаах оппут эмиэ бүтэн эрэр. Биһиги хаалааччылар хайдах да буоларбыт ити киһи кыһаныа суох быһыылаах, Быыйа хараҕын соттор. Биир саһылы өлөрөн бараммын иккиһи эккирэтэн хойутаан хааллым, Мандай аргыый саҥарар. Кини саһыл өлөрбүтүн кэпсии охсон быйаны үөрдүөн, санаатын көтөҕүөн баҕарар. Бэртээхэй саһылы өлөрбүт, кэрэмэс саһыл, оҕонооһой көхнөн буолар. Мандай отун-маһын дьаһаммытын кэннэ идэһэлэрин өлөрдүлэр. Син үчүгэй былыт тастаах эбит. Кырдьаҕас ынах буолан этэ кытаанах буолсу бурдуктарын үчүгэйдик астанан аһыы иликтэр. Мандай дьоннор сүбэлээбиттэрин курдук түүтэхтээх бурдугу мууска киллэрэн астаата. Муус хаарын күрдьэн сиппийэн кунда оҥордо. Араас ыраас мууска түүтэхтэрин төгүрүччү чөмөхтүү ууран баран болооччу маһынан охсуолаата. Сынньыллыбыт бурдугу бурдуга сыыстаах баҕайы сыыһын тыалга көтүтээри туора күрдьэҕинэн баһа-баһа өрүтэ ыһыахтаата. Түбүктээх үлэ эбит. Быйыл ыйааһын аҥара боппууда бурдугу маҥхааһайга илдьэн туттарар үһүгүт диэн сорудах кэлбит. Онтукатын илдьэн туттарда. Эһиилги бурдуккут сиэмэтин бэйэҕит бурдуккутуттан ордорун ордорон куттуҥ диэтилэр. Маҥхааһайга кутуллубут бурдук хаһаас бурдук буолар үһү дуо? Сут дьыл буоллаҕына туттуллуо үһү, сөпкө дьаһаналлар эбит. Күһүн бурдук буһа илигинэ эрдэ хаһыҥ түстэҕинэ туораҕа үлүйэн хаалар үһү. Ол иһин тыаны солоон бурдук сирэ оҥостоллор үһү диэн кэпсээтилэр. Мандай Охонооһойдоох таастарын уларсан аҕалан хас да күн бурдук тарта, аны лэппиэскэ сиир буоллулар амтана үчүгэйэ, тотоойута, сымнаҕаһа, сыта-сымара олус үчүгэй ас буолар эбит. Хантан эмэттэн таас булбут киһи. Быыйа эмиэ күннээҕи үлэтэ түбүгэ үгүс, иистэнэ олорон туох да сылтаҕа суох Хоос Баһылайы саныы түһэр. Ол санаатыттан дьиксинэр уонна кыйаханар. Ол санаатыттан дьиксинэр уонна кыйаханар. Ахсынньы ый аар тымныыта түстэ. Киһи тыына бурҕайар. Мандай куобахха ииппит айатын көрө сылдьан, бүүчээн суолун көрөн үтүлүгүн төбөтүнэн анньан-хайан көрдө, бу сарсыарда ааспыт быһыылаах. Суола бөһүөнэх. Бүүчээн чугас эргин быста мэлийэн суола иһэ көстүбэт буолбута ыраатта. Хантан кэллэҕэй? Билигин сүүлэ бүппүтэ буолуо. Бүүчээн сүүлэ сэтинньи ыйыгар буолар дииллэр. Сүүлүн кэмигэр атыыра ыыланар. Ыыта ыарыыга эмп буолар дииллэр. Улахан сыанаҕа турар. Ойуур тумсун эргийэн иһэн айата эстэн кытарымтыйа сытарын ыраахтан көрдө. Булчут киһиэхэ булт сэбэ эстэн сытара көрөргө үчүгэй буолар. Киһи сэк гына түһэр. Булт биэрдэҕинэ куобах айатыгар саһыл түбэһэр дииллэр. Куобах өлөн атаҕа саһара сытар эбит. Мандай айатын хат иитэн хаарынан көмөн баран куобаҕын ылан сүгэһэригэр баайда, иккис айата истибэккэ сытар. Тымныыга куобах сүүрэр, айаҕа кииримтиэ буол куобах сүүрэр, айаҕа кииримтиэ буолар. Үһүс айата эмиэ эстибэтэх, куобах суола айа кылыытын иннигэр кэлэн тэпсэҥнээн баран төннүбүт. Киһи суолун көрбүт быһыылаах, суолун аанньа көппөтөх эбит, сытылла дуу. Айаны иһэн атын ороххо илдьэн хат ииттэ, кыһыҥҥы күн кылгас, үлэ үгүс, ол иһин үс айаттан ордугу ииппэт. Бүтэн дьиэтигэр төнүннэ. Тымныы кыһын ааһан, эмиэ сандал күннээх саас барахсан кэллэ. Ньургуһун быган тахсан, бүөрдээн баран, аҕыйах хоноот атан үрдүк кырдалы киэргэттэ. Быыйа Охонооһойдооххо сылдьан баран дьиэлээн иһэр. Чараҥы туораан ыарха талахтаах хонноххо киирэн иһэн, Хоос Баһылай утары иһэрин көрүстэ көрөөт, эмиэ кини дии санаата. Абааһы көрөн туора хайыста хайдах эрэ ити киһини оҕо эрдэҕиттэн ис-иһиттэн атарахсыта саныыр. Хоос Баһылай атын сиэтэн сатыы хааман иһэр. Быыйаны көрөөт сэгэс гына түстэ, күлэн ымайда. Хайа кэпсээниҥ, Хоос суолга күөнтүү туран кэбиһэр. Һоох, Быыйа былаатын көннөрүнэр. Хайдах олороҕут? Үчүгэй. Мандай ханна кэлэр-барар, ханна да барбат, онно туох баарый? Быыйа саҥата кытаанах. Быыйа инньэ диэмэ, мин эйиэхэ биир этэрдээх этим. Тугу? Өйүүн түөртүр ынах саҕана титиигин кэннигэр тыа саҕатыгар кэлиэм, онно кэлээр, этиэм. Сөп дуо? Олох кэлбэппин, туох буолбут киһигиний, тоҕо миигин эккирэтэҕин? Кэбис инньэ диэмэ, эн миигин билбитиҥ буолбат дуо? Билиим билимиим, эн миэхэ аны чугаһаама, сүгүн олорт, мин эйигин көрүөхпүн да баҕарбаппын. Быыйа туора хайаан турдаҕына Хоос Баһылай чугаһаан илиититтэн тутаары гыммытын төлө садьыйар. Ат чөрбөҥнөөбүтүгэр көрбүттэрэ туора суолунан биир дьахтар иһэр эбит, ону көрөөт Быыйа дьиэтин диэки хаамар. «Кэлиэм, күүтүөм» эр киһи атын миинэн иһэн саҥарар. «Муокастаама!» диэн Быйа хааман иһэн эппитэ иһилиннэ. «Син биир кэлиэм!» Хоос Баһылай атын салайан суолга киллэрэр. Атамайдаах кыстык алаастара хоспох иһигэр уу суһанан чапчыйар тыаһа иһиллэр, дьиэҕэ лааппыйа этэрбэс тигэ олорор, таһыттан маҥан былааттаах дьахтар киирэн кэлэр. «Хайа Хобороос, кэпсээниҥ?» Алааппыйа туран оһоҕор мас ууран биэрэр. «Һоо, хайда олордугут, бу кимиэхэ тиктин?» Хобороос хаҥас диэки кэлэн этэрбэһи ылан көрөр. «Ээ, уолбар Нуһалыга тигэбин. Эһиги хайдах олордугут, бу ханна бардыҥ?» «Үчүгэй, эйиэхэ кэллим, иҥиир көрдөһө. Киһим этэрбэһин абырахтыа эбиппин, сабым суох, мэник уолум буоллаҕына этэрбэһим чалбахха кэһэн эмиэ бүтэрдэ. Бэҕэһээ Соболоох ыалыттан иһэммин ити быардаабыт илин тыатын саҕатыгар талах быыһыгар суолга дьахтардаах эр киһи тардыалаһа туралларын көрдүм ээ. Хобороос аһыы олорон сибигинэйэ былаан сонуну кэпсиир. Эр киһи атыттан түспүт. Дьэ кимнээх буолуо дии саныыгын? Ким билэр доҕор, көрбүт киһи бэйэҥ биллиҥини. Быыйа уонна Хоос Баһылай диэн баран Хобороос ити хонуну хайдах истэр эбитий диэбиттии Алааппыйа сирэйин көрөр. Ама дуу, кырдьык-кырдьык, илэ харахпынан көрдүм, Быыйа кыыс оҕо эрдэҕиттэн күөх оту тосту үктээбэт курдук туттуммут бэйэтэ ити баар. Сыыла сылдьан сыарҕа быатын быһар эбит. Көрө, миигин көрөөт үргэн үрүө-тараа бардылар ээ. Аныгы оҕолор диэн итинниктэр көрүлүүр күнүс. Ким билэр, Быйаны кытта биир сайын сайылаабытым да оннугун билбэтэҕим. Баҕар, көннөрү суолга көрсүспүччэ кэпсэппиттэрэ буолуо. Эр киһи дьахтары кытта туох диэн сэлэһиэ буоллаҕай, биллэр суол буоллаҕа дии, атыттан түспүт буола-буола, Хобороос кэлэйбит курдук туора хайыһар. Эр киһи бэйэтэ эйэргэһэ сатаабыта буолуо, Хоос Баһылай сытыы уол аҕатын курдук. Дьахтарбыт да миигин көрбөтөҕө буоллар налыйан туруох быһыылаах этэ. Эн да си-дьүгээр буолбатыҥ ини, өҥөр киирдэххэ, хе-хе. Эчикийэ суох, Хобороос тоҕо эрэ ымайан баран төбөтүн хамсатан ытарҕата эйэҥниир. Хара буоламмын хаарыаннаахтарым халты хаамаллар. Хара диэхтэрэ суоҕа, оннооҕор итиччэ кырдьаҕас буолан баран солоҥдо ойуун дьүһүлэнэр үһү ээ. Пахыый, ханньыаһытыйан. Сэрэн киниэхэ түбэһээйиккини, дьэ чугаһаан хаанньаҥнаан көрдүҥ эрэ. Тыый хотуйу ойууну үүрбүт дьахтар иирэн, кэлин бэйэтэ эккирэтэр буолар үһү. Сымыйа буолуо. Биир да дьахтар солоҥдону эккирэппитин көрө иликпин. Мин үчүгэй аҕайдык муннун тоҕо охсон биэриэм. Оччоҕо кырыыһы кырыыһа тиийиэ суоҕа. Тыый, олорон хаалаары гынным, күн ыраатта, барах суохха. Хобороос кэпсэтэ олорон бараары туран кэлэр. Алааппыйа ыалдьытыгар икки хаппыт иҥиири аҕалан биэрэр. Хобороос адаар Байбал эдьиийэ сүрдээх тыллаах, сытыы отуччалаах дьахтар. Быыйа туһунан мээнэ кэпсии сылдьыма диэн этэн көрдө да туттуммата, кэпсиирэ буолуо. Кыыһы көрсө сэрэттэххэ табыллыыһы, Алааппый итинник саныы-саныы иһитин хомуйда. Эмиэ биир хонук ааста былыта суох ыраас халлаантан күн чаҕылыччы тыгар, тыала суох сайыҥҥылыы ичигэс киһи дьиэ таһыттан киириэн баҕарбат үчүгэй күнэ буолбут. Күнүскү ыам кэнниттэн дьиэ таһа өссө аһылыйда. Быыйа Мандай күһүн-саас үлэҕэ кэтэргэ кэтэр эргэ сонун абырахтыы олорон иннэтин тоһутта. Хаарын суон иннэ. Абырахтыы олорор сонун быраҕан ампаарыгар тахсан хоппо иһинээҕи малы булкуйан көрөн баран сапта. Чиэс мааска ыйаанан турар ойуулаах ырбааҕатын ылан тэнитэн көрөн баран төттөрү уурда. Хайдах эрэ тугу да гыныан баҕарбат буолбут. Дьиэтигэр киирэн Сүөдэркэҕэ үүт кынньаан иһэрдээри боччуукка үүт кутан оһоххо уурда. Сүөдэркэ хааман дьиэ иһин барыыр буолбут, сотору үүт кыынньан үрүмэтийбит үрдүк хабах курдук үллэн куотаары гынна, быыйа үөһэ тардан үүтүн кытыйаҕа кутан сойутан баран оҕотун аһатта. Мандай чааркаан оҥороору быһан киллэрбит талаҕын кыһар, иэҕэр, түөртүүр ынах буолла. Быыйа хайдах эрэ олус иллэҥсийбит курдук буолан хаалла. Тахсан таҥас тэбээн киирдэ, кэтэҕэриин ороҥҥо олорон түһэн баран таһырдьа таҕыста. Аргыый хааман титиик диэки барда, оҕуруот ааныгар тиийэн тохтоото, дьиэтин эргиллэн көрдө. Онтон тоҕо эрэ аан туорайын мастарын чиҥэтэ сапта, эргиллэ түстэ да тиэтэйбит киһи курдук сулбуччу хааман дьиэтин ааныгар төннөн кэллэ. «Мандай, дьаарбайа барыах эрэ!» быыйа таһыттан саҥарбытынан киирдэ. «Ханна?» Мандай талаҕын кыһа олорон соһуйбут курдук тохтоон быйаны көрөн ылла. «Үөһээ, Ньургуһун бөҕө үүммүт, ону көрө барыахха». Ол хаһан көрбөтөх Ньургуһуммун көрө барабын. Мандай быһаҕын ууран баран талаҕы талаҕын иэҕэр. Эн көрдүҥ ини сорох дьиэтиттэн быкпат, дьиэ түбүгүттэн орпот, саас кэлбитин биирдэ билиим. Чэ-чэ, барыах тур. Чэ, барыах даҕаны. Мандай туран таҥаһыттан мас сыыһын тэбиир, оҕолорун көтөҕөн кэккэлэһэ хааман алаас хоту өртүнээҕи хордоҕой кырдалыгар кэлэн таҕыстылар. Саамай үрдүк көнө сиргэ кэлэннэр Сүөдэркэни түһэрдилэр. Мандай, мин маннык санаалаахпын. Сүгүллэр оҕонньордооҕо дьукаах гыныахха эрэ. Сүгүллэр даа, Мандай соһуйа иһиттэ. Хайдах эрэ бу сылдьаларыгар сөбө суох кэпсэтии курдук. Хараҕар сүгүллэр оҕонньор чарчыстыбыт сүүһэ маҥан бытыга көстөн ааста. Ээ, сүгүллэр, доҕор гыныа этибит. Эмээхсининээн иккиэйэхтэр оҕо-уруу диэн суох дьоно, наар ыалга дьукаах буолаллар, биһиэхэ кэлиэ этилэр, быыйа хайдах эрэ сааһырбыт улахан киһи курдук дуоспуруннаахтык саҥарар. Ким билэр доҕор, эн сөбүлүүр буоллаххына Мандай быһаарта суох саҥарар, кини соһуйа истибитэ ааһа илик. Сөбүлээн Сөбүлээн этэр буоллаҕым дии, мин соҕотоҕун хааллахпына тэһийбэппин, баҕар күһүн эн эмиэ бултуу баран хаалыаҥ, аны соҕотоҕун букатын хаалбаппын, кэһэйдим, билигин да кэллиннэр, эн сарсын баран ыҥыр, сөп диэ Сарсын да, аата дөбөҥүн уот ыстаммытыгар дылы, Мандай эмиэ соһуйа иһиттэ. Адьас ыҥыр, сөп дээ? Сөп. Тула чыычаах саҥарар, чаччыгыныар, чардыргыыр, күөлгэ кус саҥата иһиллэр. Оо, дьэ киһи бөҕөҕүн дии быыйа саҥата суох турбахтаан баран этэр. Эйэ дэмнээхтик эппитин биллэрэн күлэн ымайар. Мандайы ойоҕоһуттан одуулаһар. Хайдах буоллум? Мандай быыйа сирэйин көрөн ылар. Дыҥ курдук киһигин. Ол аата хайдах? Ааспыт сайын биирдэ даҕаны бу курдук сылдьыбатахпыт. Оттон окко сылдьыбыппыт дии, бурдук быспыппыт. Ол үлэ буоллаҕа дии, ол атын. Кулуһун оттоох күөл мууһа көстөр, ол аннараа өртүгэр сүөһүлэр мэччийэ сылдьаллар, антах үрүйэ төрдө оҥойор. Мандай! Тугуй? Мин кыракый эрдэхпинэ ол үрүйэ төрдүн одуулаһарым. Ол үрүйэ анараа өртүгэр туох эрэ баар буолуо, бука дьикти, үчүгэй сир баар буолуо дии саныырым. Ол кэриэтэ билигин мин инники олохпутугар туох эрэ үчүгэй баар буолуо, ол кэлиэ дии саныыбын. Айыыһыт аргыстаһыа, иэйэхсит эҥэрдэһиэ диэ. Оннук курдук, мин сатаан эппэппин, сарсыҥҥы күҥҥэ, эһиилгигэ, чэ быһата инники өртүтүгэр. Кыра буоллун, дуона суох буоллун, үчүгэй, үөрүүлээх эрэ буоллун, бу күн сырдыгын курдук ньургуһун тахсарын курдук, туох эрэ. Сүөдэркэ туохтан эрэ көнньүөрэн күлэн амайар, хааман саллаҥныыр, бөлөх-бөлөх үүммүт ньургуһуннар күн диэки тардыһан нуоҕаспыттар, кырдал үрдэ үрүҥ дьэрэкээн буолан көстөр.